rauðaborðinu á mánudegi miðjan vetur. Það margt í boði í þættinum í kvöld. Hérna aftast að þá ræður þú Oddný Eir Ævarsdóttir við hann Hauk Arnþórsson. Já, hvað eru þið að ræða? Sýslufræðing. Við erum að ræða bara taka stöðuna, taka púlsinn bara í hérna, svo gaman stundum að bara ræða málin svona ekki beinlínis með fyrirfram ákveðið umræðuefni, heldur svona bara þessi staða sem er komin upp í heimsmálunum. Og að því mér finnst alltaf gaman að heyra í Hauki. Sem er þá Trump eða? Já, og við tölum eða hann er að ræða Kísildalinn og vald hans líka og valddreifingunar öfurlega, hvernig við erum að færast alltaf fjær valddreifingunni. Það sem að gaurarnir í kringum Trump koma. Já, hvernig svona valdið þjappast saman á fárra hendur og peningarnir náttúrulega líka en valdið og við erum að tala lýðræðið og bara mjög stóra spurningar. Svo hérna, já. En áður en að því kemur að þá ætlar hún María Lilja að fá til sín 2 konur. Það er Ása Lind Finnbogadóttir sem er kennari og Vala Arnardóttir sem er svo formaður samtaka grænkera á Íslandi. Það er ætla að ræða svona pólitík dagsins, svolítið kannski út frá að var verið að kjósa nýjan formann í Sjálfstæðisflokknum í gær sem er kona. En það er alltaf að tala pólitíkina bara frá hinum á þessum hitt og þetta í pólitíkinni. Áður en að því kemur að þá verður þú hérna með fólki sem að hérna hafði séð Óskarsverðlaunamyndina, Anóra. Hann kemur hérna Árni Sveins, kvikmyndaleikstjóri, og Lóa Björk Björnsdóttir sem er útvarpskona í lestinni. Og við ætlum að ræða þessa mynd, Anóru. Hún er mitt líka, Lóa Björk er að gera þætti á Rás 1 í lestinni Kísildalinn og ég fattaði það, ég hefði átt að vera búin að hlusta á þá þætti áður en ég tók viðtali við Hauk, eða ég ætla bara að hlusta á það núna, í framhaldinu. En þú náður að sjá myndina áður en að við byrjuðum spjallið? Já, ég náði að sjá hana, en hérna, já, það er nokkuð að segja meira það er svona, við vorum ekki alveg sammála hérna þessa mynd í þessu spjalli. Það var athyglisvert. Það er nú bara gaman. En Trump er víða og við höfum verið að fjalla svona áhrif stefnubreytinga ríkisstjórnar hans á öryggismála Evrópu og alls konar hluti svona undanfarið og búin að vera að tala mikið Trump bara í þetta 42 dagar síðan hann tók við. Það er ekki lengra síðan, það er margt gert á þeim tíma. Og hann kemur við sögu hérna við tölum hérna í kvöld og líka næstu daga, því það er ekki hægt að tala heimsmálina þegar að stærsta veldi í heiminum skiptir kúrs, að þá náttúrulega hriktir í öllu. Og ég ætla að fá hann Jón Ólafsson heimspeking sem að bæði bjó í Bandaríkjunum langa tíma og hefur mikil tengst til Rússlands og er eiginlega svona rússnesku sérfræðingur til að ræða svona áhrif Trump á Rússland. Og svona sjálfsmynd Rússland. Alltaf gaman að heyra í Jóni, finnst mér. Hann hefur nú svona virkilega djúpa innsýn í Rússland. Maður fylgdist alltaf með hann þegar hann var fréttarittari í Moskvu í gamla daga. Hann lifði þennan 10. áratug í Rússlandi, það sem að leit út fyrir að Rússland gæti orðið eiginlega hvað sem er. Svo endaði það með svona hálfgerðu upplaust sem að leiti til þess að Pútín komst til valda og hefur haldið þeim völdum ennþá. Áður en að við förum austur að þá fær hann Björn Þorláks, hann Alexander Henrysson sem er heimspekingur líka eins og Jón, en hann er siðfræðingur og þeir ætla að ræða meðal annars hérna biðlaunin sem að Ragnar Þór Ingólfsson fekk frá VR, fekk ykkur svona 10 milljónir þótt að sé í annarri vinnu og það hefur verið svona gagnrýnt. Þetta er eitt af þessum málum sem að verið svona þessu hitamálum í kringum flokkfólksins. En ég held að þeir allir líka að ræða svolítið að því að fylgdustu með hérna landsfundi Sjálfstæðisflokksins og svona aðræði svona fjölmiðlaumfjöllun og það. Aðeins, já. Það var svona Bjarni Ben var að kveðja og það var svona eins og væri svona vilji við fjölmiðla og fleira að gera svona að svona the grand old man eða the grand man væri að yfirgefa sviðið eitthvað svoleiðis sem ég veit ekki hvað var mikil eftirspurning í samfélaginu, en ég held að þeir alltaf aðeins að tala það því að sömuliti var talað Bjarna sem mikinn höfðingja og eins og kannski gerist ef þetta var jarðaför Bjarna þá náttúrulega það er ekki neitt sem að fyrir á skirpir á
kistuna. Nema kannski að Björn og Henry Alexander að gera upp hvort það verði minni spilling á Íslandi að losna við Bjarna Ben. Þeir eru alltaf jafn út aðeins þessa skekkju. Svona. Já, það er svona daginn eftir. Herðu en áður en að því kemur þá er aftur Trump á dagskrá. Og það er náttúrulega Trump er að reka efnaðastefnu. Sömuleyti minnir hún á það sem að forseti Argentínu er að gera í Milei sem að fer með vélsög á ríkiskerfið og brýtur þar niður allt og bramlar og það hefur náttúrulega leitt til þess að það hefur dregið verðbólgu því að það bara ríkisvaldi kippir að sér höndunum. Það er það sem að Elon Musk á að gera. Þetta er náttúrulega ekki bara Trump. Erum við ekki að ræða Trumpismann eiginlega bara og þetta stór og ég myndi að reyna að skilja í hverjir tengjast því sko. Þetta sé ekki bara þessi maður og er ekki líka hvað heldur verum lengi að koma okkur út úr þessi tilfinning núna að það sé svona verið að umpólast eitthvað, þú veist, bara spyrir sig, er kaldastriðinu lokið þá lokið eða er það kannski akkurat núna að byrja aftur eða þú veist að maður veit ekki alveg og þeir töluð hérna helginu voru því að tala að veru þrípólar sko, valdapólar er það annars hægt sko, er ekki inn í orðinu póll, er það ekki bara að það séu tveir pólar, geta verið þrír pólar? Já. Ég veit ekki. Eitthvað þríhjól allavega, valda þríhjól. Það hefur svo sem verið áður og það var ástæðan fyrir því að Nixon fór til Kína, þá var hann að reyna að taka Kína frá Sovétríkjunum. En kannski leit enginn á Kína þá sem eitthvað mögulegt stórveldi en Kína er sannarlega orðið stórveldi á svona eigin mælikvarða með að við hvað færð fyrir penningin í Kína, þá var Kína stærri en Bandaríkin. Töluvert. En það er ekki alveg þetta sem ég ætla að ræða, ég ætla að fá Þorvald Gylfason til þess að tala um hvort það sé einhver efnaðastefna hægt að lesa út úr stefnu Trump og ekki síður hvaða árið það mun hafa því að hann boðar að hann ætlar að byrjar að setja tolla á Kanadamenn og Mexikana, hann ætlar að setja tolla á Kínverja, hann ætlar að setja tolla á Evrópumenn og vanalega þegar það er gert að þá svara aðrir með því að hækka tolla, þannig að við ætlum líka aðeins að spá fyrir hvaða afleiðingar þetta getur haft fyrir heimshagkerfið og kannski sérstaklega fyrir litlar þjóðir sem eru mjög háðar utanríkisviðskiptum. Þannig að Trump er víða. Þannig við ætlum að tala og við munum tala meira Trump. Að morgun kemur til dæmis Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor á Akureyri. Hann er á leiðinni í gegnum Reykjavík til Akureyrar, er að koma eitthvað staðar utan á heimi og ég gríp hann alltaf þannig kemur þar. Og við höfum mikið fjallað Úkraínustríð og öryggismál Evrópu og ég hef stundu sagt það að svona svo staða sem er núna sem að kemur mörgum óvart að þeir sem hafa fylgst til dæmis með spjalli mínu við Hilmar Þór ættu ekki alveg að koma svona, ekki að standa alveg á sama gati. Nei. Þannig að við höfum verið að reyna að fjalla þetta á margan hátt. Þetta er prógrami sem er í kvöld. Ég held að það sé bara spennandi þáttur framöndan með fjölbreyttu efni. Þótt að Trump komi við sögu í 3 af þeim, að þá er það bara þannig. Þetta við höfum að lifa ótrúlega áhugaverða tíma. Já, við verðum að reyna einhvern veginn að stækka og fara út úr þessari polariseringu bara í umræðinu og reyna bara einhvern veginn skilja þessa stöðu út frá svo mörgum sjónarhóttum. Ég held að verðum nú dágóða stund að því sko. Og ég ætla að því að þú varst að tala þetta er ekki bara Trump, að ég segi þetta í öllum þessum samtölum að við erum ekki að reyna að sálgreina Trump, að vandamáli sé Trump. Heldur er Trump náttúrulega afkvæmi ólíkarkisma sem er í Bandaríkjunum og hann er að reka stefnu til þess að þjóna þeim og sem að mun hafa alls konar afleiðingar. Þetta er sett prógramið og náður en að við byrjum, fyrsti gesturinn verður Þorvaldur Gylfason kemur eftir smá stund en áður en að við sendum smá skilaboð út að þá ætla ég að minna á að allt sem ég sjá og heyrir er í boði þeirra áhorfenda og áheyrenda sem hafa gert áskrifundur á samstöðunni. Það er fólki sem að drífur samstöðun áfram, hefur byggt hann upp og við þökkum þeim kærlega fyrir það. Ef að þú vilt slást í hópinn að þá getur þú farið inn á samstöðun.is, það er hnappur sem stendur áskrifta, það getur skráðið fyrir grunnáskriftin sem er 2.500 krónur. Þið sem að kjósið geti borgað meira og þið sem að viljið geti látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. En við ætlum að skjóta hér inn smá skilabóðum og svo kem ég hérna aftur og ræði við Þorvald Gylfason. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu.
Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þarftu að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, heyrðu, við ætlum að halda áfram að tala um Trump. Við höfum talað um áhrif stefnubreytingar ríkisstjórnar Trump á öryggismál í Evrópu. Við höfum talað um áhrif Trump bara á öryggismál Íslands og fleira og alheimspólitíkina og hvernig svona færast úr heimi sem að kannski einpóla yfir í fjölpóla heim og það sem að virðist vera að Trump lítur svo á að hann og fulltrúar annarra stórvelda í að skáka heiminum. En Trump að gera mikla breytingar víða innanlands sambandi við ýmis mannréttindamál og fleira en hann líka stendur fyrir svona efnaðarstefnu. Hann vill auka tolla á milli landa og hann vill skera niður ríkisveldið við trog og til þess að svona aðeins að glögga okkur á þeim breytingum og kannski hvort það séu líkur á því að þær breytingar muni breiðast heiminn hingað kominn Þorvaldur Gylfason, prófessor. Þetta er velkomin. Takk fyrir. Herðu, ef ég myndi spyrja þig, hver er efnahagsstefna Trump? Getur þú svarað því? Nei, því að hún er engin. Sko, leiðum mér að byrja þessu. Sko, ég hef fylgst með Trump sumpart og návi í 50 ár. Og ég gerði mér snemma grein fyrir því að maðurinn er bæði bjáni og bófi. Ég var einu sinni síðan og það var þegar við frú Caritas fórum að gangi á 50 tröð eins og Einar Benediktsson kallaði Fifth Avenue og þá bara gerist það skyndilega að Anna bara rekst á Trump og gengur upp í fangja á honum og þau rakka bæði undan og svo gengur Trump frá og svo lítur hann tilbaka og segir wow, 10 og þau skemmtum okkur vel yfir því en það er einskipti sem ég sá hann ég þekki fullt af fólki sem þekkir hann og sem sagt bján og bófi en svo er hann bara líka gangster sko, big time og svoleiðis menn þurfi ekki að hafa stefnu á neinu sviði. En gangster að geta hafa plan, eða ekki? Já, nei, hann hefur það ekki og hann er með tóma undirmálsmenn í kringum sig á öllum sviðum sko. Það er bara valinn maður í hverju ráðherra sæti hjá honum það er sér valinn neðan frá sko, þetta eru kynferðisafbrotamenn og sadistar og alkoholistar og svo framvegis og það er eina fólkið sem hann telur sig að hafa stjórn á og sem honum líður vel með þetta gengir að breyta heiminu en það er hann þannig sjálfur sko það sem er að gerast núna er bara myndbirting alvarlegs siðrofs sem hefur orðið eiginlega allan heim en höldum okkur bara við okkar nágrenni sem er Norður-Ameríka og Vestur-Evrópa og sko alvarlegasta og gagngerasta myndbirting þess er makalaus ákvörðun Hæstaréttar Bandaríkjamanna þar sem sitja bara stjórnmálamenn sveipaðir skikkjum sko til þess að villa sér heimildir og þeir ákveði það 2010 að það þurfi að aflétta öllum hömlum á fjárframlög til stjórnmálamanna og stjórnmálaflokka og þegar það er gert þá bara opnast flóðgáttir fjár frá auðmönnum sem eru fleiri republikana megin heldur en demokrata megin til stjórnmálamanna og flokka og núna bara hefur það boð verið látið útganga að hvaða republikani í þinginu eða annar staðar sem rís upp gegn Trump eða andmælar honum með minnsta að hann verður rúineraður næstu kosningum bara með fjáraustri sem Elon Musk og Peter Thiel og þessa gæja sem þeir finna ekki fyrir og þetta var bannað eins og það átt að vera til 2010
En þarna bara Hæstarétti á mjög alvarleg mistök, allt með ráðum gert og það leggur grunninn að þessum ósköpum sem við erum núna að upplifa, að maður sem er bara háttsetti menn í ríkisstjórnarnas 2016-10, bara kattan hálfvita Þeir sem hafa kynnst honum enska orðið er móron og sem við segja idiot og bara svona er þetta og hann hefur ekkert sögurskinn, hann hefur enga þekking á einu en einu. Hann svindlaði sér örugglega í gegnum háskólaprófið í Pennsylvania eins og sést á því og nú er ég komin að spurningunni sem hún lagði fyrir mig. Ef það er eitthvað eitt sem nemendur taka með sér heim úr inngáðsnámskeið í hagfræði, þá er það að tolla ber að varast eins og pestina því að það er alltaf til betri leið, hagkvæmari og réttlátari leið að settu marki. En ef þú ert forseti sem mæltir með stíflueyði sem lækningu gegn COVID-bakteríunni, veirunni, að þá ertu forseti sem að mæli með tollum þvert gegn ráðum allra. Það er engin tilviljun að allir hagfræðingar, alveg óháð stjórnmála og skoðunum og svoleiðis, gerir sig grein fyrir því að tollar eru alltaf skaðlegri heldur en aðra leiðir sem eru færar að sama marki. Og þetta er skýringin á því að tollar hafa lækkað konsekvent alveg frá stríðslokum í áföngum, en samt bara í áföngum en ekki bara í einum rykk vegna þess að það eru hagsmunir bundnir við óbreytt ástand í tollamálum. En samt er það þannig að tolla meðaltalið af innflutningi í heiminum, að það hefur lækkað úr hvað þetta 8% niður í 2% á síðustu 20 árum og þá settum við sérstöks stofnun sem breyttist síðan í heimsviðskiptastofnunina til þess að halda utan samningana sem þurfti til þess að gagnkvæma samninga til þess að ná þessum árangri. Ég varst að Trump hafi hugmynd það sem ég var að segja núna og hann segir bara að tollar eru fallegasta orðið í orðabókinni bara gaga og stofnir svo til tollastriðis við bandamenn sína ekki síðan við alla við Mexikana, Kanadamenn, Evrópu, Kína og það er ekki einn maður í hagfræðiteiminni kringum hann sem bregst við þessu. En ef það er þannig að annarkvæmt að þeir vita ekki, af því að þeir eru idjótar líka eða vegna þess að þeir þorað ekki. En ef þetta er þannig að 2010 þá er opnað fyrir það að auðkýfingar geti eiginlega ráðið í hverju lifa og deyja í pólitík, vegna þess að ef það er tekið af þér fjármagni sem þú þarf til þess að halda þér á þingi, þá ertu bara búin að vera. Að þá getur maður spurt, ég meina, en þessir aðilar, Musk og Thiel og fleiri, þetta hlýtur að vera stefna þeirra, þeir hljóta að vera fylgjandi því að vera settið tollar. Drottinn minn dýri, ég meina, þeir eru aldrei upp á hvítum heimilum í Suður-Afríku. Þeir eru aldrei upp sem á farsista-heimilum í Suður-Afríku. En trúir því að þeir telji til dæmis að þessi stefna sem að Trump er að reka, þótt að þú lýsir sig eins og sé tilviljað kenda eitthvað svona, að það sé ekki stefna sem að þeir vilji knýja í gegn? Maður er ekki heitt að tala tollana, maður er heitt að tala alvarlega niðurskurð á ríkis ég hef ekki orðið var við það að þessi menn Musk og Thiel sem þú nefnir og við hafi látið tollamálin til sín taka en þetta eru svona keðjusagargæjar og keðjusægir náttúrulega henda til skógarhöggs á sínum stað en keðjusægir henda ekki vel í mannlegu samskiptum, þetta vita allir og stjórnmál snúast mannleg samskipti og þegar menn þess vegna láta mynda sig með keðjusægir eins og ég held að Musk hafi gert og forseti Argentínu hefur sannarlega gert og þingmenn republikana hafa sannarlega gert að þá ættu menn í siðuðu samfélagi að þar með bara segja sig frá segja sig úr samskiptum við aðra og þetta var til margs villimennskuna sem þarna er uppi. Það sem að þeir eru að gera Musk og Thiel með því að berjast fyrir þessum niðurskurði með því að segja fólki upp og dómstólar segja þessi ólöglegt núna og allt hvað eina. Það er bara það að stefna ríkisfjármálunum í voða til þess að búa í haginn fyrir frekari skattalækkanir handa auðmönnum eins og þeim. Það má ekki gleyma því að einhvern mesta sukkið í ríkisfjármálum Bandaríkjanna á síðustu áratugum var einmitt á fyrsta tímabili Trumps.
Fyrir það eina sem handa á festir sem hann gerði þá var stórfelld skattalækkun handa auðmönnum. Þannig að þriðjungurinn af þeirri ríkiskuld sem að Bandaríkin glíma við núna var til á fyrra kjörtímabili Trumps. En Biden dróði það ekki tilbaka? Nei, það er alveg furðulegt. Margt af því sem að Trump gerði og þótti furðulegt á fyrra tíma að Biden dróði ekki tilbaka. Já, nei, ég vísti því að hann myndi svara því þannig að bara hann hafi svo mörg horn að líta við að rífa sko Bandaríkin upp úr efnahagsafleiðingum heimsfaraldursins og þess áttar. Þá getur verið snjallt að leggja skatta á hinna allra ríkastu. Já, en það gerði Biden ekki. En þú nefndir Milei, forseti Argentínu, hann hefur farið með keðjusög á ríkisreksturinn í Argentínu, komist upp með mikið en það er nú einhver svona, hann hefur ekki jafn sterkan stuðning í þinginu eins og Trump hefur heima við sér. Já. En ég hlusta stundum á svona hægra podcast sem er framleitt óheyrilega mikið af á Íslandi. Hlutir að vera oframleiðsla á svona hægri podcasti. En ég heyrði eitt segja það að árangur Milei væri svo stórkostlur í Argentínu að það veri óhjákvæmilegt annað en að þessi efnahagsstefna myndi breiðast út ekki bara til Bandaríkjanna, heldur til Evrópu. Hverju svarar hagfræðiprófessor þessu? Ég tel það vera algjörlega útiloka. Bara það hann skuli skreita þessi með keðjusög, það segir mér það, hann segja nokkur ef ég komist að dagar hans eru taldir í fórustu fyrir fínu landi eins og Argentína var og er stundum og getur verið. Þá er vísandi þess að síðastli sumar að þá var verðbólgan í Argentínu held í 190%, nú erum komin niður í 100%. Er þetta ekki árangur? Jú, þetta er árangur að sínu leyti, en sko bara hinn hliðin á málinu er svo að þetta bitnar mjög á mörgu fólki, ekki síst láglauna fólki og það er nú þekkt að því að fara út á göturnar þegar að jarðbakkar slegir í Argentínu og það er þegar byrjað að gerast og það getur átt eftir að það gerast, en sko sögulegu bakgrunnir þessara atburða í Argentínu skiptir máli. Sko Argentína var eitt ríkasta land heims fyrir 100 árum og margir spáðu því að Argentína væri framtíðarlandið og ekki Bandaríkin. En síðan lokuðust markaðir í kreppunni fyrir Argentínu og forríkir landeigendur réðu þarna lögum og lofum og smám saman bara breytist Argentína úr hátekjulandi miðað við heimsbyggðina niður í miðlungstekjuland. Og þar var það Perón og Evita sem sátu á valdastóli og þeirra efnahagsstefna var mjög hæpin og leiddi til þess að Argentína breyttist í svona verðbólgubæli eins og Ísland var löngum og Tyrkland og smám saman gengur þetta fram af herforingjónum þannig að þeir taka völdin og Argentína er svívirðilegt gerræðisríki þangað til herforingja stjórninni var stift á miðjum 9. áratugnum og þá vöknuðu vonir að Argentína gæti aftur og endurheimt fyrri tign og svarið sig í ætt við lýðræðisríkin og þess áttar og það virtist vera að ganga eftir Argentína tapaði stríðinu Falklandseyjar við Breta og herforingjarnir voru settir til hliðar en uppgjöri við þá var mjög ófullkomið fæstir þeirra þurftu að sæta ábyrgð á glæpum sínum heldur voru sakirnar fyrirgefnar af einum forsetarna sem að við tók, hét Carlos Menem og síðan hefur stjórnmálabaráttan þarna á lýðræðisgrundvelli snúist átök milli arftaka Peróns, ennþá kallaði perónistar og þeirra sem að telja sig geta búið betri hagstjórn og núna er Milei sem sagt fulltrúi þeirra sem að telja sig geta storka perónistum nema bara að þessi sveiflugangur í stjórnmálalífinu þarna hefur verið þannig að núna er komin alveg afleitur fulltrúi þeirra sem að skilja það að perónismin var misefnaður. En ég bind vonir við það að fólki í Argentínu sjá í gegnum þetta og þessi keðjusögagæi verði settu til hliðar þar sem hann á heima og helst enn lengra og þá geti Argentína aftur náð sér á strik. Þú mér að segja þér persónulega sög. Það hringdi síminn heima hjá mér allir sé ekki 20 ár síðan og það var blá ókunnu kona á miðjum aldri
sem að sagði við mig mér langar að fá að spyrja þau mitt því að ég á barn og tengdabarn í argentinskri borg og þau eru hugsa að koma sér þar fyrir og það óhætt og ég hugsaði og ég sagði við hana að nú erfitt fyrir mig að segja það en ég hef þá trú að það svo mikið af góðu fólki í Argentínu sem einnig inn í stjórnsýslunni og sem að ég treysti til þess að snúa ofan af vandræðagangi peronista í efnahagsmálum. Þannig að ég held að fólki þitt í Argentínu eigi bara að vera þar áfram og það sé nokkurn veginn örugt. En þegar ég horfa að setja tilbaka, þessi ráð mín til bláu ókunnurar konu, að þá sé ég það að ég var eiginlega bara partur af þessari bjartsýnisveiflu sem að reiði yfir heiminn eftir falla kommunismans og þess áttar og brestirnir því öllu byrju ekki að birtast fyrir enn 2008, 10, 12 eitthvað svoleiðis. Þannig ég sé svolítið eftir því að hafa gefið konunni þessi ráð, þannig að orðið fórnarlamb eigin bjartsýni. Og nú veit ég ekki hvað fólkið þannig að hvort að börnin eru þannig ennþá í Argentínu, það veit ég ekki. En ég hef fulla trú á Argentínu sem því framtíðarlandi sem hún einu sinni var. Það er nú mörglönd sem eru þannig sem hafa óteljandi möguleika en þeir eru ekki nýttir. Landgæðin þarna eru stórskostlega og menningarlífið stórskostlega. Hvernig er þetta annað en elska land þar sem fólk dansar tango út á götur? Fjölbreytileg mannflóra frá öllum miðjarðarhafslöndunum sem hafa byggt upp þarna stórkostlega menningu. Segðu. En varðandi ef ég má spyrja þig til þess að reyna að skilja svona efnahagsstefnu mína í og af hverju menn eru og ég býst við að þessu menn í Hvítahúsinu, einhverjir af þessum morons sem að þær eru, sem að vísa einmitt til hans sem að hann sé að gera snjalla hluti og benda meðal annars á það að verðbólgan hafi fallið úr 190 niður í 100 eða 90, mann ekki alveg hvert hlutu það er. Er það þannig að segjum að við vildum væri með verðbólgu hér og við bara hættum að greiða út ellilífeyri og við rekum 20% af öllum kennurum og gerum eitthvað svona, að þá getur vel verið að verðbólgan lækki við það, að bara minni peningar sem fara út í kerfið. En það er náttúrulega, þetta er ekki eðlileg lækning og þá er eiginlega betra að lifa með verðbólgu og sómasamlegt samfélag. Að sjálfsögðu, það er miklu dýrar að sjá gamalt fólk með því að gera það bara svona jafnt og hægt og örugglega, að hleypur kostnaðinum, að setja einhvern hluta þessa fólks út á guð og gaddinn og ætla svo að grípa til björgunar að gera síðar. Þannig að það er... Íta þessu bara yfir á fjölskyldunar, það er fjölskyldur sem að geta séðum... Og það er þess að bara alvarleg eftirköst sem að býða þess þegar það gera þar hreint eftir... Stórkostið svona niðurbrót á samfélaginu sem á eftir að koma eins og sleggja í andlitið á Argentínumönnum. Já, það er mikil eftirköst sem eftir að fylgja því að taka til eftir Milei. En þetta er stefnan sem að Trump er að reka og hann hefur sett Elon Musk yfir sérstaka stofnun sem er eiginlega ekki stofnun en mjög flókimál til þess að raunverulega bara skera niður og berja og brjóta því að allt sem að allt ríkisvaldið sem hafi verið byggt upp á 20. öld til þess að kannski svona sem afleiðingar af því að almenningur náði einhverju völdum í bandarískum stjórnmálum að voru byggður upp stofnanir til þess að tryggja völd, réttindi og kannski bara lífskjör almennings að þau vilja brjóta þetta niður. Já, ég segi þessum Bandaríkin eins og Argentínu að ég vona því að því fylgi alvarleg og dýr eftirköst að taka til eftir að ferli Trumps líkur og megi honum ljúka sem allra fyrst. Svo að náttúrulega getur verið að það er nú svolítið þannig eins og vorum að segja að víða lönd þar sem að löndin hafa mikið að tækifærum en nýta þau ekki vegna þess að völdin er í höndum stjórnvalda sem að hafi ekki endilega almannahag fyrir brjósti eins og nefndir landeigundunar sem að náðu bara að standa við hliðin á náttúruuppsprettunni eða auðlindauppsprettunni og drukku sér satta af því og var alveg hjartanlega sama hvernig Argentína byggðist upp. Við erum með þetta ástand myndi við halda í Rússland í dag. Þetta voru menn sem að höfðu kynnar sínar með sér þegar þeir fóru í vetrarsvíð til Evrópu. Svo að börnin hefðu almennilega mjólk að drekka í ferðarleginu. Það þyrfti ekki að drekka evrópska mjólk. Já, en þessi siður nú lagst af,
og það er meiri jöfnur Argentínu núna heldur en var því að landareignunum var skipt upp sko í smærri einingar svo þetta heitir landreform. En þegar að Trump setur á 25% tolla á evrópska vörur sem að hann mun líklega gera, kannski ekki á allar vörur en þú veist, hann slæðir svolítið í og úr, hann erfitt átt að segja þessu, allavega bíla og eitthvað svona. Viðbröðin eru alltaf svo að Evrópa setur þá tolla á, þannig að alveg sama hvort þetta sé byrjunin sé skynsum eða ekki, að afleiðingin er alveg svo sama. Að sjálfsögðu og bara við höfum reynslu af þessu því að 1929 skella Bandaríkjamenn þingið með staðfestingu forsetans á tollum og þeir sem urðu fyrir barðinu á tolla álagningunni, þeir svöruðu sömu mynd. Og það er eins og mannin mælt að næstu 3,5 árin og eftir að þá minnkaði umfang viðskipta í heiminum frá hverjum mánuði til hins næsta. Og þannig að sumir segja að ein aðal ástæðan til þess hversu heimskreppan var djúp voru þessi hroðalegu mistök Bandaríkjanna að bregðast við upphafi kreppunar með því að leggja á tolla. Þau gerðu illt margfalt verra. Og þetta er skoðun sem hefur verið studd sterkum rökum en auðvitað lagðist fleira á sömu sveif svartsýnisæði sem að reyði yfir hlutabréfamarkaði og þess að bæði í Evrópu og Ameríku en tollalækkunin var alvarleg skýrsa og þetta er bara stendur í öllum kennslubókum að byrjendum í hagfræði og hérna, en svo er annað í þessu sko ástæðan til þess að allir nefendur í hagfræði vita það, jafnvel þóttir viti fáttana er að þegar tollar eru lagðir á að þá valda þeir sumum skaða og þeir hagnast öðrum sko nema það er þetta að sína fram á það með einföldum reikningi sko aðferðum bara sem ná 200 rattur í tíman að skaðinn er ævinlega meiri heldur en ávinningurinn og þetta er bara sko ein af aðal reglum sko hérna hversdagslegrar velferðarhagfræði og það að sko að forseti Bandaríkjanna sem er hagfræðingur að mennta á papírunum skuli kalla tolla fallegasta orðið í orðabókinni. Það sýnir það að hann misti af þessari aðalleksíu og þá er að vendarlega mista af öllum hinum og það er þess vegna sem hans nánustu samtalsmenn sem er kalla hann bara idiot sem hann er. Já, þannig að sumir eru þannig að fólk sem að þekkir viðkomandi ekki kallar það idiot en svo kynnast þeir honum og átt að því hann er ekki algjör idiot en það er eiginlega öfugt með Trump það er algengt að fólk sem að taldi væri eitthvað vit í honum og það er kynnist honum og þá kemst það að hann er idiot það er bara þannig, ég er ekki skoðun þetta er bara, ég er bara að vitna í stærritir þetta er gott þetta er einslan Herðu en það má rekna með að verði tollar í Evrópu og þetta er komið ljós eftir að komið ljós hvernig Íslendingar kom út úr því hvort að við fljótum með Evrópusambandinu eða við getum með þess að klemst á milli einhvern veginn, komið ver út úr þessu heldur en við værum hlutið af Evrópusambandinu þannig að það eftir að komið ljós, þannig við getum ekki spáð fyrir það en það er annað sem hefur áhrif á efnahag Evrópu er raunverulega Úkraína og það að Bandaríkin hafa ekki kannski lýst í yfir að þessu hættirast í Úkraínu en ég held að Evrópumenn séu farnir að gera ráð fyrir því að það geti verið niðurstað og þá þurfum við Evrópumenn að efla sínar eigin varnir og jáfnvel 5% sem hafa verið talað sem var krafa frá Trump til NATO-ríkjana að þau myndu eyða 5% af landsframleiðslu í hernað sem að eru sko geta verið allt upp í af ríkisútgjöldum geta verið bara 15%. Það sem eru 40% ríkisútgjöld og þannig að þetta mun hafa stórkostleg áhrif á efnahag og bara uppbyggingu Evrópu sem er víðar en á Íslandi sem er svona innviðaskuld. Það hefur verið bent á það að Evrópa þyrfti raunverulega að fara út í eitthvað svona átak til þess að efla bara atvinnusköpun og framþróun og rannsóknir og eitthvað fleira ættu að vera í því en ég meina ef að hernaðurinn byrjar að sóga til sín peninga frá slíku og líka frá velferðarkerfunum að þá er bara, og svo eru tollanir þá er margt sem bendir til þess að sko stefna Trump sé að hafa sko gríðarlega efnaðslega áhrif á Evrópu. Já, hún getur gert það ég tók eftir því að í gær að það var haft eftir forseta Þýskalands hann sagði ekki grunaði mig að ég ætti eftir að lifa þann dag að við þyrstum að verja
Úkraínu gegn Bandaríkjunum. Og sko, mér sýnist að Evrópa hafi sofið á verðinum með því að halda áfram fram af áratug að lokinni heimsstyrjöldinni síðari við að reiða sig á varnir Bandaríkjana á kostnað bandarískra skattgreiðenda og til þess að hlífa evrópskum skattgreiðendum. Þannig að meðvitund Evrópumanna sko það að varnir kosta, sérstaklega maður á sko ofbeldisfullan nágranna eins og Rússar hafa sýnt sig vera aftur núna síðustu 10-12 ár, að þá sko er Evrópa í erfiðri stöðu núna þegar nú stendur frammi fyrir þessum hugsanlega raunveruleika. Við erum nú eftir að spyrja að leikslokum. En eins og þú segir, Evrópa stendur frammi fyrir því að leiðtogar stjórnmálaflokkana þar þurfi að finna leiðir til þess að sannfæra almenning og skattgreiðendur nauðsyn þess að leysa Bandaríkin á hólmi og kosta því til sem þarf til þess að halda upp í hliðstæðum vörnum þeim sem að við höfum gengið út frá sem gefnum hlut sumpart að kosta Bandaríkjana alveg frá 1945. Og eitt af því sem að gæti gerst er það að skattgreiðendur segi nei, sko velferðarmálin og heilbrigðismálin og menntamálin og samgöngumálin og svoleiðis eru bara mikilvægar en svo að við getum leyft okkur að leysa kanan af hólmi í varnarmálum og þá náttúrulega eru varnir Evrópu ekki eins tryggar og þær voru og þá er bara spurning það hvort Rússar telji sig þá eins og margir segja að þeir vilji gera að ráðast á fleiri lönd heldur en Úkraínu. Sko, það eru nefnilega sko, tilskrifaðu texti eftir rússneska ráðamenn, til dæmis Medvedev, fyrrverandi forseta, og Lavrov, núverandi utanríkisráðherra, sem eru til á rússnesku. Það sem þeir lýsa þessu hvernig þeir telji að ekki bara Eystrasaltslöndin heldur Pólland bara tilheyri Rússlandi. Þannig að þetta er hérna bara næsti bær við að lýsa því yfir að það þurfi að endurreisa gömlu Sovétríkin. Og Pólland er núna sko eitt mikilvægast og fínasta landið í Evrópusambandinu og í NATO. Og við stöndum frammi fyrir hættun á því að skattgreiðendur í Frakklandi og Þýskalandi og Bretlandi segir svo já, sko, Pólland er ekki okkar mál. Og sjáðu bara hvernig þetta rímar við atburðina á fjórða áratugnum. Og þetta er ókvæmlegasta ástand sem að ég man eftir að hafa lifað á minni tíð, sko. Og það er allsendis útilokað að spá fyrir hvernig þetta þróast á næstu vikum og mánuðum. Það er þannig að löndin eru með ólíka hagsmuni og ólíka öryggishagsmuni og það er bara þannig að sá sem er í Portúgal, svo fyrir bara lengst í burtu, að hann telur ekki sé mikil hætta á innrás Rússlands inn í sitt land, en sá sem að býr í Póllandi telur það vera bara mikilvægstu hagsmuni og allt annað verða víkja, velferðarkerfið okkar, atvinnuuppbygging, við glemt í að tala þessa hluti nema við verjum okkur. Svona talar Kaja Kallas, fyrrverandi forsætisráðherra Íslands. Hún talar reyndar að verði ekki friður í Evrópu fyrir að verði tekist að brjóta Rússland upp í smærri einingar. Nei, og það gæti gerst innanfrá. Það er mikil órói núna í Síberíu og í suðurhlutum Rússlands vegna þess. Hver er heldur að síðu sem að Rússar senda í grjótmöllinsvélina í Úkraínu? Að það eru fólk sem á ekkert undir sér í Síberíu og Suðuríkjónum. Næstum engin ungir menn í Pétursborg eða Moskvu þurfa að berjast í Úkraínu. Já. En þetta er staða sem er í Evrópu og einhver leiti þá, ég ætla nú kannski aðeins að skjóta þegar við nefndu Pólland að á þessum blaðamannafundi sem var á skrifstofu Trump, að þá tók hann sérstaklega fram að hann var mjög ánægð með Pólverja og myndi verja þá. Það var af því að þeir höfðu aukið svo mikið framlög til hermála sem að sömuleyti þýðir náttúrulega er keypt meira dót af Bandaríkjunum. Og einhver leiti kannski lítur Trump á þessa kröfu og Evrópumenn sem efnahagsaðgerð innanlands að auka framleiðslu í Bandaríkjunum, að
segjum að 5% af landsframleiðslunni fari í hernað í Evrópu, að þá vel líklega 2/3 af því til kaupa á bandarísku dóti. Þú manst hvað Greenspan, seðlabankastjóri Bandaríkjanna, sagði í sjálfsæfisögu sinni. Hann sagði það er vandræðilegt að það skuli þykja orka tvímælis en ég verð að viðurkenna það að Íraksstríðið snerist auðvitað bara olíu. Sagði seðlabankastjóri Bandaríkjanna bara skömmu eftir stríðinu lauk. Og hann er eini hátsettu opinberi embættismaðurinn, stofnmálamaðurinn í Bandaríkjónum sem hefur viðurkennt það sem við vitum öll. Og sjáðu nú, en akkur heldur að Trump hafa áhuga á Grænlandi. Og það kemur að berlega í ljós að hann vill sölsa undir sig helmingin af öllum náttúruauði í Úkraínu. Og það undir þessum... Það er áhuga hans á Úkraínu. Já, og nákvæmlega. Þannig í þeim skilningi... Hann hefur engan áhuga á því að verja úkraínsku þjóðina eða lýðræði eða frelsi eða svo kallu okkar gildi. Nei, að sjálfsögðu ekki. Og þetta er bara ein myndbirting þess hvað náttúruauðlindir geta verið svakalega hættulegar, bara velferð almennings. Ef að stríðið í Úkraínu er að þróast upp í átök milli Bandaríkjamanna og Rússa yfirráði yfir verðmætum náttúruauðlindum Úkraínu sem eru þjóðareign Úkraínumanna samkvæmt alþjóðalögum. Ég man það ekki, var ekki einhver í Afríku sem sagði það að þjóð mín hefur verið blessuð með því að við eigum enga olíu. Einmitt. Það er getur verið hættulegt að verða að fá áhuga stórveldana. Já, mjög. Og við erum lausið það að við ekki náum á fiskinum okkar. Nema Trump telji að Ísland sé bara botlangi á Grænlandi. Já, ef maður held því fram að þá er enginn í kringum henni Hvítahúsinu sem til að benda honum á að svo er ekki, Ég hef pröfað að segja það við fólk að Bandaríkin skilgreina Ísland sem sitt áhrifasvæði. Og við þurfum enga varnarsamning til þess að Bandaríkjaman komi hingað ef eitthvað seilist hér til áhrifa. Þeir munu gera það hvort sem er til að verja sín eigin öryggishagsmuni. Kannski. Það er svona, ég hef verið að pröfa að segja þetta að því að eins og þú bendir á að það er svona óljóst, það er augljóst að hann lítur svona þannig á Grænland. En við vitum ekki alveg hvort að Ísland sé grátt eða hvítt eða svart á þessu topborðið hans. Já. En við höfum ekki sambærilega auðlindir eins og hann er að sækjast eftir í Grænlandi og í Úkraínu. Nei, ég held að ef við ættum góðmálma í jörðu þá hefði hann meiri áhuga á því heldur en bara á fiski og vindorku en það hendur við vindmyllur. En ef fer sem horfir að verði settir þessir tollar á og síðan svara með því bæði í Evrópu og í Kína og það dregur úr heimsviðskiptum. Og heimsviðskipti eru bara einn helsti aflvaki batnandi lífskjara í heiminum undangengina áratugi í krafti tollalækkana. Það var trúið að ég verið forseta friðar. Nákvæmlega, peace and prosperity eins og sagt á ensku go hand in hand að þá er bara stór hætt á ferðum. Og hvernig ef ég á þess að ég ætla að ringi þið eftir 5 ár og rukka þig spáina. Bara ég spyrði hvað gæti gerst? Segjum að verði 25% tollar á milli Evrópu og Bandaríkjanna og leið og Evrópa sittur á tollana, þá gefur líklega Trump aftur í og sama verður með Bandaríkin og Kína. Þá bara þrótturinn dregin úr hluta alþjóðaviðskipta sem hafa verið aflvæki lífskjarabóta á síðustu árum. Þannig að kjör fólks munu skerðast eða minnstakosti batna minna en þau hafa gert að jafnaði og fólk mun bara finna það á eigin skinni og vonandi rísa upp í krafti lýðræðisins. En varnarstaða fólksins er veikar en áður var vegna þess að lýðræðið haltrar mjög í Bandaríkjunum aðalega. Já, er það þá að því að við erum fámenn þjóð sem er mjög háð utanríkisviðskiptum að við kemum illa út úr þessu, en svo kannski lönd eins og Kína sem að hafa kannski stærri innanlandsmarkað heldur en nokkur annar og
sömuleyti hefur manni stundum heyrst að svona þeirra næsta stóra skref væri eiginlega bara að rækta innanlandsmarkaðinn, að þeir myndu ekki leggja sömu áherslu á uppbyggingu alþjóðaviðskipta þeir hafa haft hingað til, þó þeir sé ekki að yfirgefa það, en þá lítið þeir á að sko þessi stóri innanlandsmarkaður sé ákveðið verðmæti eða ákveðið svona jafnvægistæki. Já, það. Já, og það væri þá þessi stóru lönd að það er þið minni afleiðingar þar inni, miklu minni, heldur en hjá okkur miklu minni, smálöndur miklu háðari alþjóðaviðskiptum heldur en stærri lönd. Til dæmis geta Íslendingar ekki framleitt bíla, það er óhugsandi. En Kínverjar og Bandaríkjamenn með framleiða bíla í stórum stíl, þannig að stóru löndin eru í betri aðstöðu til þess að skjóta sér undan og skaðlegum afleiðingum minni viðskipta í kjölfar tollastriðis. En það er samt ekki, Bandaríkjamönnum enga rétt til þess af því að þeir eru stórir að þeir megi þá hefja tollastríð, sko. Það spyrir ekki heldur ekki að því hvort það hafi rétt á ykkur eða ekki, sko. Við lifum náttúrulega í slæmum heimi, sko. Það sem að þeir sem hafa mestu völdin komast ansi upp með margt. Já, við síðan stjórnmálamenn eiga að forðast slíkar hugsanir, en það á bara ekki við núverandi Bandaríkjaforseta. Þú dregur upp mjög dökka mynd af Hvíta húsinu. Það er samt ekki að sjá að í Bandaríkjunum sé að verða til einhver sko vakning. Það er ekki að sjá að Trump hafi gengið fram að þjóðsinni eða... Ekki enn. En sko meirihluti republikana í bandaríska þinginu í báðum deildum, hann var svo naumur að þeir getur mist hann bara með aukakostningum vegna þingmanna sem að falla frá eða þess aftar, sko. Þannig að það er óvíst að við þurfum að bíða í 2 ár eftir því að demokratar nái meirihluta í annarri minnstakosti eða báðum deildum þingsins og hafi þess svona sterkari stöðu til þess að koma í veg fyrir að það séu enn fleiri vitleysingar skipaðir dómarar í Bandaríkjunum bara með því að neita slíkum tilnefningum staðfestingar í þinginu og eins bara standa upp í hárinu á forsetanum. En líka þetta er bara svo yfirgengilegt sem er að gerast núna að ég myndi ekki skjóta lokum fyrir það að þingi gerði það sem að gerði við Nixon en tókst ekki að gera með Trump að setja hann af áður en hans 4 eru liðin á valdastóli. Vegna þess að þetta er bara svo yfirgengilegt. Það er svo ofboðslegt og þetta sjá næstum allir í Evrópu, samt ekki alveg allir og það hljóta fleiri augu bandarískra kjósenda að opnast þegar menn sjá hvað þetta er grótest. Svo það bara byrjunum fyrsti mánuðurinn eða 6 vikurnar á nýjum forsetaferli Trumps, það er miklu svakalegra heldur en eiginlega bara allt kjörtímabilið fyrsta frá 2017 til 20 var hjá hann. Og ég er samt að tala um mann sko sem mælti með stífluveiði sem lækningu við heimsfaraldri. Og hann er bara búið með 42 daga af hvað allir það segja 1480, ég kann ekki alveg 365 töfluna, en hann er kannski búið, hann er ekki búið með 3% af sínu tíma. Ég veit. Ef þú vilt efla kvíða, já, ég veit það. Þá er það bara þannig. Já, og svo virðist varaforseti vera að sama Sauðahúsi, sko. Já, enda valinn af Trump. Já. Það var í skrítið af að þar færi mikill mannkostamaður. Já, mikil óskap. Herðu, ég segi gaman að fá þig, en við erum ofta að tala. Ég segi að við ættum að taka upp slagorðið á samstöðunni létt spjall heimsendi. En við erum í alvörunni að reyna að halda upp í svona eðlilegu samtali þótt að við séum að tala sko þung alvarlega hluti. Já. Bara takk fyrir að bjóða mér, gaman að koma. Alltaf. Herðu, ég ætla að sitja hérna áfram og við sem erum með viturinn hérna, við erum alltaf að skilja hennar heim sem við lifum í og höfum alla undan vegna þess að hann er alltaf að breytast. Næsti kafli er eftir augnablik. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89. Já, komið í sæl og blessuð og velkomin að mínu innleggi á þessu mánudagskvöldi við rauða borðið. Siðferðisleg álitaefni er það sem að ég ætla að bjóða ykkur upp á. Það eru umskipti í íslenskum stjórnmálum. Ný forysta hefur tekið við hjá Sjálfstæðisflokknum
og við getum velt því fyrir okkur hvort það breytir einhverju. Fráfarandi formaður Sjálfstæðisflokksins nú sennilega sá einstaklingur sem að Íslendingar hafa talið og mælt spilltastan langt árabil og vinsæll. Breytir ný fórista einhverju í íslenskum stjórnmálum ein spurningin. Önnur spurning varðar afhjúpun í síðustu viku þegar í ljós kom að Ragnar Þór Ingólfsson hafði þegið biðlaun frá VR, nam minni mig rétt 10 milljónum og fór af stað mikil umræðum það hvort hann hefði átt að afþakka þau. Þetta svona meðal þess sem við ætlum að reyna að brjóta til merkjar í einhverju mynd og fleira verður sennilega á dagskrá hjá okkur og til að hjálpa mér að finna viðleitni, skulum við segja, að svörum við þessum stóru spurningum komin hingað doktor í heimspeki og háskólakennari sem hefur verið hérna áður við Rauðaborðið, Henry Alexander Henriksson. Vertu velkomin til okkar. Já, takk, góðan dag. Sko, ég rifjaði það upp þarna í inngangnum að einn af okkar svona stærstu mönnum í pólitík og umdeildustu, hann vék að velli í gær og þá var kosin nýr formaður Sjálfstæðisflokksins. Þú hefur stundum verið kallaður að borðinu þegar fjölmiðlar hafa stundum hringtið og beðið þig að tjá þig einhverja stöður sem hafa tengst umdeildri stjórnsýslu Bjarna Benediktssonar á umliðnum árum. Heldur þú að nýr formaður Sjálfstæðisflokksins Guðrún Hafsteinsdóttir verður meiri sátt hana í samfélaginu eða er ómögulegt að spá fyrir það? Önnur spurning snúa svona spurningar að minna leiti fólk heldur en bara eitthvað annað? Já, það snúast klárlega fólki tilviki Bjarna. Já. Þá var svona persónan og sagan orðin rosalega umfangsmikil. Bara dominerandi myndi ég segja og það alveg rétt, ég veit ekki persónulega hef ég ekki töl á þeim skiptum sem ég hef kallaður í fjölmiðla til þess að þarna síðan svona 2013 til að ræða hans sögu og það sem hefur verið gerst í kringum hann. Já. Þannig að það bara og náttúrulega kannski uppskorið eins og maður sé manni einhvern veginn á heilunum sem náttúrulega bara alls ekki þannig en náttúrulega maður mætir þegar maður kallaði til stundum segir maður nei reyndar. En hérna oft þetta hafi verið ansi mörg skipti og margir rætti þetta meir ítalega heldur en ég. Það var gefið bara alltaf bækur fjölskyldu hans og síðan fjölskyldu tengsl og fleiri bækur, ég meina þú þekkir það nú bara mjög vel að það erfitt að ræða ýmsa hluti í íslensku samfélagi, að ræða hann og hans fjölskyldu og hans langa stjórnmálaferil og svo framvegis. Það er bara nákvæmlega þannig, hann er búin að vera svo fyrirferðarmikil. Já, hann er rosalega fyrirferðarmikil. Hins vegar á sama tíma, og ég held að sé ágætt að hann sé hætta núna, það ég held að bara sé fínt fyrir íslenska stjórnmálaumræðu og þá svona þetta hefur snúið svo mikið hann persónulega og þetta hefur sem aður marga góða kosti og frambærilegur margan hátt og leiðilegt að hvernig þessi umræðan oft föst og verður oft óþarflega rætir sem kemur málun ekkert við stundum og fínt að losna við þá umræðu sko. En að samanskapið finnst mér stundum stjórnmálumræða snúast alltaf mikið persónur og við höfum rætt það saman áður sko. Og mér fannst mér hefur fundist ný samfélking eins og hún kölluð dálítið snúast persónu nýs formans og hennar svona mikið talað hana og bara traust til hennar sem kannski ágætt en það mér finnst það alltaf efinsum stjórnmálaflokkar eru stór fyrirbæri sem betur fer og mikilvæg fyrirbæri fólk þetta vannmetur stjórnmálaflokkar sem hreyfingar og félagsstarf og málefnastarf og svona og ég held að svona í raun og veru sko, menning innan flokks breytist ekkert með einni persónu sko. Baki hverja persónu eru stórar áhrifablokkir þetta svo marglaga það eru þræðir víða það eru hagsmunir víða þannig að ég myndi svona segja ljómandi að hans Bjarni stígur til hliðar að mörgu leiti fyrir íslenska stjórnmálumræðu og íslensk stjórnmál 9 tímar að mörgu leiti en allt og snemmt að segja hvert er þetta fara, ég myndi ég segja og það er kannski ekki sama saga hjá
í nýjum formanni, hún hefur margt jákvætt í svona, og mjög jákvæð ára myndi ég segja að mörgu leiti. Já. Fólk bara... Hún er vamlaus. Hún er svona vamlaus myndi ég segja og kemur vel fyrir. Ég bara veit ekki til hann að þetta sé mjög svona heilsteypt manneskja og virðist vera með svona margt með sér. En þetta er spurning um menningu. Já. Ég held að pólitík er spurning um menningu, hvað menning er í flokknum og hvert hefur hann að vera að stefna, hvaða hagsmunum er verið að þjóna. Það er bara dálítið svona, held ég næft að horfa ekki á það. Já. Þannig að við munum bara fylgjast með að hún er líka meira óskrifað blað. Ég held að Áslaug hefði verið meira svona dálítið framhald af Bjarna. Já. Og kannski mikið tala um það hvernig hún var svona nátengt honum að mörgu leiti. Þannig að við munum bara sjá hvernig það þróast. En ég myndi til dæmis segja að mörgu leiti er svona nýrformaður. Mér fannst mikið af svona kannski íhaldsamari öflum í flokknum vera á bakvið. Mér finnst mikið af svona miklir Evrópu andstæðingar sem voru að fylgja sér bakvið hana. Ég veit ekki hvort það sé svona kannski svona einhver svona einangrunnar hyggja sem blasi við núna svona sterkari. Mér fannst mjög áhugaverð. Ég fylgdist bara, ég setti mig inn í samsagt, ég fylgdist ekki með í beinútsendingu en passaði mig að fylgja skoða það og hlusta á það. Þarna erindi fráfarandi varaformans sem gengur bara einfallega dálítið mikið gegn stórun hluta málflutningi í kringum sjálfstæðisflokkin og í flokknum núna. Ég er mjög svona áhugasamur hvert það fer, hvernig gerir flokkurinn það upp. Mér fannst ótrúlega þögn í kringum þegar varaformaðurinn að kveðja mörgu leiti í svona stórt hlutverk í flokknum. Já. Mér fannst bara alveg dauða þögn í kringum þetta. Já. Hvernig hún talaði um Bandaríkin og talaði til Evrópu til dæmis. Önnur manneskja sem satt lengi hérna og búin að vera lengi tengjast þessu en þú notar orðið vamleysi. Mér finnst hún hafa komist ótrúlega vel frá þessu tímabili. Já. Og svona áhugavert hvað verður hvert hún er að fara. Einmitt. Og hvernig verður gert upp, hvort að þessi ræða hennar verður gerð upp í flokknum og hvert nýr formaður er að fara með hann. Þetta verður bara rosalega áhugavert að fylgjast með þessu og ég er áhugasamur en þetta er kannski ósnefnt að vera með einhverja sleggjutómum. Ég sé að það hefur stuðað suma sem jafnvel segjast kjósa sjálfstæðisflokkin að á landsfundinum þá var dálitlu púðri eitt í það á þeim viðkvæmu tímum sem nú eru uppi að tala mjög illa um Evrópusambandið og sumum finnst það eiginlega bara smekklaust með að við þá viðsjá sem eru uppi akkurat núna og hérna ég var í leikhúsi í gærkvöld og þar var fólk sem kom til mín og ókunnugt fólk og sagði hérna hefur ekki bara getað þagað um Evrópusambandið af því að sko þetta er svo hlutirnir virðast vera að gera svo hratt núna. Er það eitthvað sem að þú hefur skoðun á? Já, það er bara raunveru þetta sem ég verið að tala um sko. Mér finnst fráfarandi varaformaður verið að tala inn í svona umræðu samtímans. Já, hún sé betur tengt. Já, og ég svona, mér finnst sérstakt hvað var lítið, sem sagt, voru lítið viðbrögð við þessu, lítið uppgjör. Og reynd svona bara að láta eins og þetta hafi ekki gerst af því að við verðum að fá það hjá nýjum formanni. Ég meina, hver er hennar afstæða til þessara stöðu? Og mér fannst aldrei smekklaust til dæmis að formanni, eða sem sagt, frambjóðanda til varaformans að tala þetta aldrei svona inn í bandari stjórnmálum, vókismi, hvað skoðun svo sem hefur á honum. Mér fannst þessi síðastliðin helgi ekki... Var það ekki Dilljá sem ekki náði kjöri sem var en svona fara að tala eitthvað sem var ekki, fannst mér umræðu efni fyrir okkur hér á Íslandi síðastliðina helgi, sko. Nei. Með ekki stef sem við verðum að draga fram sem áttu bara ekkert erindi og tónn sem áttu ekkert erindi. Þannig að það er svona bara sjá hvert, þess vegna er ég að tala um þessa menningu sko. Meina, getur fólk slitið sér frá einhverju menningu og menningar átökum, það er alltaf menningar átök líka innan flokka og það er það sem við þurfum að fylgjast með svo við skulum kannski ekki alveg einblína á þessa persónur sko. Nei. En sem sagt, ef leitin að breiðfylkingunni átt að standa yfir helgina þá fjallu svona frekar óheppileg ummæli sem er ekki líka til þess að ná því markmiði, fannst manni. Já, ég myndi segja það, nú er ég farin að kannski að tala alltaf
út fyrir það sem ég finnst þægilega að tala en ég minna að það er verið að tala að fá flokknum í gamalt fylgi saminar, ég minna þau hljóta að vera að horfa á til fólk sem núna í viðreisn og fylgi að kjósa viðreisn, ég minna það stærsta flokksbrotið hérna frá flokknum en mér fannst ekkert það sem ég fylgst með síðastliðna helgi, mér fannst bara bókstaflega ekkert gert til þess miklu frekar verið að steita nefan í áttaviðreisn og fylgismönnum þess flokks og mér finnst það bara skrítið og það þess vegna að segja sko, það eru hérna einhver menning sem erfitt að slíta sig frá verið verða í flokknum Sko ég sammála með að það kannski þjónar einhver tilgangi frekar að tala mikið meira Bjarna en ég ætla samt aðeins að ræða það nú á þessum tímamótum að ég og margir í kringum mig við höfum upplifað það bara mjög þreytandi að vera með fólk í brúnni sem hefur augljóslega lent í eins mörgum álitamálum, hneykslismálum og málum sem að við skulum segja að daðra mjög við spillingu ef þau eru ekki bara hrein spillingamál að það er bara öðruvísi tilfinning að vera hluta af þessu mengi sem íslenska þjóðin þegar það er í brúnni ráðamenn æðstu ráðamenn jafnvel, forsætisráðherra eða aðrir ráðherrar, fólk sem að maður sjálfur treystir ekki og með langan hala af hneykslismálum á bakvið sig Er þetta nokkuð óeðlileg tilfinning? Nei Ef þú ert að tala þessa tilfinningu sem þreyta sem hellist yfir fólk Já, ég held að það sé ekkert óeðlilegt og þetta er náttúrulega rannsakað mikið sko, við vitum þetta alls saman við vitum alveg að heilbrigt lýðræðislega þjóðfélag þrífst á trausti það er bara, þetta hefur skoðað svo vel og við vitum allt þetta ef við berum trausti stjórnvalda þá bara gengur samfélagi betur til þess að orða þetta á einfaldan hátt og við vitum hvað þarf til þess að trausti til staðar og við vitum að traust ekki sama og fylgi Nei Þú getur ekki sko, það er svona tvö hugtök, þú getur reytið á einhvern fundist einhver áreiðanlegu til að koma þínum hagsmunum áfram en þú treystir henni ekki öðru leyti og Bjarni var í þessari stöðu árum saman að það voru öfl sem treystu á í þeim skilningi að þeir gátu reytt sig á hann og við sjáum bara hvernig hann kveður með einu hneykslismálun í viðbót bara núna í sem sagt í nóvember, desember Þannig hvalinn það er þannig kveður hann og er alveg í stíl við allt annað en öll þessi mál benda til þess og við sjáum það bara eins og þú nefndir hérna áðan eftir mælingu að traust til hans var alltaf alveg bara örlítið samfélagslegt traust en það þýðir ekki eins og hann gæti alltaf vísað í að hann fengi ekki atkvæði og hafa með gríðalegt mikið fjölda atkvæða bak við sig en það er náttúrulega bara þannig í lýðræðis samfélagi að fólk getur hugsa sem svo mínum atkvæði best borgið hjá þessum af því að hann mun líklega koma sem sagt mínum hagsmunum áfram en þetta er ekki traust en ef við ætlum að keyra samfélag og lýðræðislega samfélag á þessum forsendum og þetta er alveg vitað þá munum við mun molna úr þessari samfélagsgerð og þetta er bara sama með sjáum við þetta í Bandaríkjunum með Trump hvarlar ekki að mér að mikið eða þessum kristnu atkvæðum eða hvað sem við köllum það í Bandaríkjunum sem koma til Trump það hvarlar ekki að mér að þetta fólk treysti þessu manni það er ekki traust sem þetta til staðar en þau vita að hann mun koma ýmsum þeirra hjartansmálum áfram ef þau gefa honum atkvæðið sitt og þegar lýðræði byggist á þessu, ekki trausti að þú sem sagt hugsar þetta er einstaklingur sem er með góðan vilja til samfélagsins ég þarf ekki að við heldur þú hugsar þetta bara út frá ákveðnum hagsmunum ákveðnum atriðum, hann mun koma þessu áfram ég þarf ekki að ágjöra þessu af því þessi mínir hagsmunum er best borgið á þessum lýðræði virkar ekki svona lýðræði sko, við vitum ekki hvaða áskorunum samfélagi með standa hvers konar ákvarðanir forseti eða forsetisráðherra eða fjármálaráðherra þurfa að taka og þá þurfum við ekki að treysta viðkomandi að vera með hæfni, góðan vilja og allt þetta sem er hluti af því að við treystum einhverjum að viðkomandi hafa þetta til að bera af því að
og svo gerast einhverju hluti til dæmis og þá finnum við virkilega fyrir þessu, við sjáum til dæmis í COVID, af hverju var Trump ekki kosin aftur af því að það var ný áskorun sem fólk vissi ekkert, fólk átti að segja þessi maður ekki traustins verður og þá skólaðist aðeins fylgi tilbaka en núna aftur var svona að fólk að finna já, við þurfum að lost, hann þarf að koma þessu áfram við tristum ekki demókratum til þess að gera þetta og ég vil að þessu sé breytt í samfélaginu þannig að, en við vitum alveg að heilbrigt samfélag lýðræðissamfélag byggir á því að við berum traust til stjórnvalda og við berum traustið þeirra vegna þess að þau eru trúverðu í hlutverkinu og ég held að það sé ansi langt síðan, við bara segja eins og þess að Bjarni Benediktsson hafi verið trúverðugur í sínu hlutverki fyrir almenning en það þýðir ekki náttúrulega eins og hann gæti alltaf bent á að það var enginn hann að þingmaður með fleiri atkvæða bakvið og svo framvegis. Það var annað sem ég varst mjög merkilegt hann hætti að ávarpa okkur í fréttaviðtölum sem þjóðina hann var bara ávarpa sjálfstæðismenn hann talaði bara sérstaklega til þeirra þegar hann var að útskýra sína stefnu í fréttaviðtölum. Já, ég meina ég held að þetta var eins og hann væri bara forsætisráður og bara ráðherra sjálfstæðismanna en ekki. Það það sem gerist. Hann var það sem einkenndi hans í stjórnmálavar myndi ég segja var að hann horfði á þau atkvæði sem voru á baku við hann í hans stöðu. Sem hann vísaði stöðut í og að trausti skipti ekki máli en ég hugsa að innstinni hafi þetta nú bara sviðið og hann hafi átt að segja á því ég meina þetta ekki góð aðstæða þegar þú finnur að þú ert ekki trúverður í hlutverkinu ég meina við höfum mann sem fjármálar á þar árum saman og traustmælingar sína að bara þjóðin treystir honum ekki en hann samt með ríkiskassan sem kannski mikilvægast í það hluti samfélagsins það sjá þetta allir þetta passar ekki saman Nei og það sko innan við ár síðan undirskriftarlistar fóru hér fram eða réttum ár með það sem 40.000 íslendingar vildu afþakka þjónustu Bjarna Benediktsson sem náttúrulega rosalega mikill fjöldi og maður var ekkert var við þessa umræðu helgina fréttaskýrendur, fjölmiðlar það var ekki imbrað á þessu Nei en þetta líka það sem svo bara við verðum og að verða náttúrulega og þessu umræðum skautun og polarisering og allt þetta náttúrulega þreytt af sumu leyti en það orðið allt og algengt og orðið alger regla að fólk þrífst á því að þessari afsökun að vera undilt að maður sé undildur og það sé bara gott ég meina það getur ekki verið að samfélagi virka þannig að það séu alltaf undilt fólk í stafni þá kasta menn eigin ábyrgð varpa henni út í samfélagi en náttúrulega Bjarni komst upp með þetta lengi að mörgu leiti að komst upp með að hann naut þess að Katrín Jakobsdóttir var svona eins og skjöldur fyrir hann Akkurat að trausti var á henni og þá horfði fólk að hann getur ef hún svona, hvað maður að segja hún skildi honum og svo náttúrulega sá maður hvað gerðist til leið og hún fór að þetta bara hrundi svo spilaborg sko. Og sem sýnit aldrei held ég líka að þarna hvort náttúrulega hún hlaut ekki kjör sem forseti en það var svo margar ástöður bak við það þetta var bara ekki rétt í tíminn og það fór bara ekki vel í þjóðin einhvern veginn það breyti því ekki samt að við verðum til við horfum tilbaka að það traust sem hún naut frá þjóðinni eitthvað sem ég held að til dæmis að Kristrún verði sem núna forsætisráðherra verði að hugsa býtu hvernig gerði Katrín þetta og þetta eina leiðin til þess að láta svona lýðræðislega samfélag ganga að forsætisráðherra hugi að trúverðuleika sínum en það sér maður það ég meina sko, þetta alveg ótrúlegt og þetta verður náttúrulega að tala þetta eins og þú segir, þetta var ekki talað þetta núna helgina en það horfum tilbaka, hversu lengi gekk það að hafa Bjarna sem forsætisráðherra það hrundi alltaf leið sko trúverðuleikin var engin sko sem sýni hvað þetta traust mikilvægt og ég vona að fólk bara læri af þessari sögu En hvað verður samfélag þar sem að hagsmunirnir fljóta ofan á siðferðinu og prinsippunum við minnumst orða Styrmis í rannsóknarskýrslunni sem sagði að samfélagi hérna væri ógeðslegt að snerist aðeins hagsmuni og hérna þú ert að tala það að við höfum umborið Bjarna fólki kringum hann, mjög margir umborið hann út frá öllum hagsmununum ég var hér með Jóhann Hauksson blaðamann
sem var að ræða munin á Danmörku og Íslandi. Hann sagði að þar væru stjórnmálin, Danmörk eru minnst spillta land heimsins samkvæmt nýrri mælingu, og hann sagði að það sem væri gjörólíkt með Ísland og Danmörku væri að þar væri mjög skörp skil á milli atvinnurekendavalds og stjórnmálavaldsins í Danmörku. Það væri, stjórnmálavaldið væri sjálfstætt frá atvinnurekendavaldinu. En hér hefur verið talað að Bjarni Benediktsson hafi náttúrulega bara fyrst og fremst verið að vinna vinnuna fyrir ákveðin öfl og fyrir ákveði fólk. Og hvað kostar það samfélag til lengri tíma þegar við svona berum ekki fullt traust til þeirra sem standa í brúnni og við sjáum einmitt bara hagsmuni og förum að mappa sjálf okkar eigin gjörðir og annara út frá hagsmunum í stað þess að svona að okkar samviska kannski fái að blómstra. Já, ég er náttúrulega augljóst hvernig ég svara þessu. Ég meina, ég held að þessi samfélag bara gangi ekkit upp, sko. Ég sko, lýðræði gengur ekkit upp. Þetta verði ekki lýðræði samfélag, sko. Hagsmunni minna bara stjórna. Og þú nefnir stjórnmálavaldið, eins og þú kallaðir það, og valda atvinnulífsins, en það er náttúrulega líka annað vald í samfélagin sem betur fer, sem er aldrei mikið verið að tala um liður, við sjáum heldur betur í Bandaríkjörnum núna, sem er kannski mikilvægasta valdið, sem lætur þetta allt saman ganga upp, og það er stofnanavaldið. Það eru stofnanir samfélagsins sem við erum með, sem láta þessa lýðræði samfélag ganga upp í raun og veru. Hvort sko sem af því að traust til þeirra sem er í brúnni, það fer upp og niður og svona, það þarf að vera einhvers konar kjölfesta. Og af hverju er landið svo Danmörk í efsta seti? Af hverju er Noregur ofalega, af hverju er Finnland ofalega, af hverju þessi lönd? Það er stofnana umhverfi sem er svo rosalega sterkt þarna. Og hvað er verið að gera núna? Það er stöðugt verið að tala þeir sem eru með hagsmunina, það er verið að tala niður þetta stofnanavald. Það er verið að tala niður, hvort sem þetta eru litla stofnanir sem eru bara einfallega að sjá eitthvað einföld afmörkuð verksviðina eins samfélags eða alþjóðlegt samstarf til þess að þarna sjáum þetta bara núna til dæmis í sambandi við alla nýja tækniþróun og eitthvað svona, til dæmis gervigreind Evrópa reyna að standa saman gegn einhvern tæknirísum og krafturinn sem er settur í þá umræðu til að tala niður þetta samstarf við erum að tala um umhverfismálin þegar það hefur verið að reyna að þarna koma sér saman um eitthvað alþjóðlegt samstarf krafturinn sem er settur í að tala niður þetta samstarf allt þetta stofnana umhverfi er svo nauðsynlegt til þess að standa í vegi fyrir þessu sko. Sem sagt standi í vegi fyrir þessum hagsmunum af því við vitum alveg að við getum ekki bara treyst á stjórnmálalífið en til þess að stofnanavaldið sé til staðar og virki þá þarf náttúrulega almenningur að treysta sem sagt stjórnmálalífinu og það sem gerist þegar það er stendur veikt traustlega séð stjórnmálalífi lengi það náttúrulega mólast úr krafti stofnanana og það er verið veikar og veikari og endunum þá endar, ég meina, hvernig getur heimurinn endað eftir nokkur ár rússneskt módel það sem eru miljardamæringarnir stjórna Bandaríkjunum getur farið þá leið bara mjög fljótlega. Þeir verðast bara að vera á flegi og þeir eru byrjað að hugsa hverju skiptu við sem panthafa þennan heimsluta ég meina, á hverju Trump að panta Grænland, á hverju hann að panta lönd í Miðar-Ameríku það er bara að panta og svo verður þetta bara þannig að það er ekki tekið tillit til neinna svona alþjóðlegra stofnana eða alþjóðlegra samningaréttinda, hvort sem er mannréttinda eða þjóðarétt og þetta er allt bara þessu öllu sópað í burtu og sko og aftur, þetta er ekki gert í ljósi þess að við almenningu treysti þessum mönnum þetta er bara hagsmunirnir og þetta mikla peningavald er bara að vinna En sko talandi checks and balances, ertu bjartsýnn á að strúktúrun í Bandaríkjunum sé slíkur að hann geti varist sko Bandaríkjaforseti er bara að leggja niður stofnanir, hann er að skera niður 1000 starfa hjá þeim sem að ættu að vera til aðhalds og eftirlits því að forsetavaldið verði ekki of mikið. Erum við með einhver úrræði? Ég veit að nú erum við komin aðeins út frá svona því sem við ætluðum að ræða en þetta er bara svo spennandi umræða. Munu Bandaríkin hrista þetta af sér einhvern veginn? Sko, byrjum á Íslandi. Já. Því að við vorum að tala um þetta með sem sagt þennan
þú veist að vitni í styrmi og allt verður ógeðslegt og hér verður bara af hverju erum við samt land sem að mörkuleiti samt gengur upp það út af því að við höfum haft mjög sterkar stofnanir hérna sem hafa fengið að þrífast og við höfðum sem betur fyrir lengi daldi fjölbreytta fjölmiðla og annað sem þarf líka sterkt mörkuleiti menntakerfi. Það má ekki, við megum ekki við að mólist úr neinu af þessu og ennþá erum við með viðspyrnu gagnvart þessu ógeðslega þjóðfélagi sem til staðar. Við vitum það alveg. Það sem fólki klæjar í fingurnar að hafa hlutin eftir sínu höfði. Og hvert vorum við að horfa þegar við erum að byggja upp svona stofnanir? Við hefum hort til Bandaríkjanna. Og alveg sama hvað skoðanir maður hefur á Bandaríkjunum og bandarískri menning og svo framvegis, þá getum við ekki neitað því að við hefum hort þangað, þú veist að tala checks and balances. Að kerfið þar býsna magnað. Og maður hélt raunverulega að það væri óbrjótanlegt, að það væri og maður hefur séð bandaríkjaforstið gegnum alveg saman þú hefur gert alls konar hluti sem náttúrulega hefur verið gagnrýni verðir og allt þetta. Þetta hefur samt og alveg sama hvað náttúrulega lobbyismin samt hræðilegt eyðingarafl í stjórnmálum þar og allt sem að. Hvernig þetta hefur samt virkað? Það hefur maður heldur geta ímyndað sér að það veri hægt að fara í svona allserjar árás á kerfið eins og stendur núna yfir. Þetta bara svona leiftursók sko. Það hefði einhvern dottið í hug að einhverjum þetta í hug, við skulum bara eyðileggja þetta allt saman í einu og þá þetta sko, þá náttúrulega varnarkerfið ekkert hannað fyrir svona árás á innan eða ofan eða hvernig sem við lýsum þessu. Varnarmúrarnir ekkert hannaði fyrir þetta. Það dómstólar eru núna drukna í alls konar málsóknum, þetta tekur tíma að verjast þessu, það ekki nokkuð leið að verjast svona árás og ég ekki bjartsýnn, nei ég bjartsýnn á að kerfi munni veita þessa viðspyrnu af því ég held að það hafi engin hugsað að hanna það á þennan hátt að árásin gæti gerst á þennan, bara á svona þetta gæti orðið svona leiftursókn og svona viðfem á sama tíma og alla ríkistofnanir og eina sko, þú spyrum bjartsýnni að því við höfum að tala mikið traust og svona við vitum hvað svona stærsta svona innihaldsefnið í trausti að því við treystum einhverju og einhver sem berskjaldaður finnst einhver trúverðugur og það hæfni, það einhver sem hæfur í sínu hlutverki eina sem gerir mig örlítið bjartsýnan að þetta sé svo óhæft fólk að þau klúður þessari árásinni. Sama ber föstudagsfundin með Zelenski. Að einhvern hátt að sem sagt að það náttúrulega það sem eitt sem fylgir fólki sem oft ótrúverðugt. Það hroki. Fólk getur verið svo óhæft og hrokafullt og vaðið áfram að það keirist sko, þú ert varnarlaus en sem betur fyrir keirir þetta fólk sig út í skurð sko. Já. Það bara hringi allar vekjara klukkurnar í einu. Já, sko, ég bara, eina von bara Bandaríkjanna núna að þetta sé, og sem gerðs betur fyrir að fyrra kjörtíðanbili Trumps að sumuleyti. Sem óttast að það sé búið að læra á reynslunni, ég vona ekki að þetta sé svo óhæft fólk sem hann að setja í þessi verkefni. Já. Að þau hafi bara ekki getuna til þess að láta eyðileggingastarfi ganga upp. Nei. Og það það sem kannski oft af hverju mörgu okkur ég veit ekki alveg hvernig að lýsa þessu en kannski komið til langt út fyrir umræðefni en af hverju þessi samfélög á Vesturlöndum sem við svona viljum byrja okkur saman við og hverju nefndi Danmörk af hverju þetta minnst spiltarland í heimi Jú, einhverju leiti stjórnmálavaldið svona einangrað frá peningavaldinu en það sem líka í mörgum þessum löndum inn í kringum okkur og maður sér þetta bara því að maður að vinna með í alþjóðlegu samstarfi maður hitta fólk sem betur fyrir hæfnin oft meira hjá stofnunum heldur en hjá stjórnmálavaldinu það kannski að það bara miklu öflugra fólk sem setur sig betur í mál getur aðstoðað við að stýra hennum kjörnu fulltrúum oft í réttar áttir og þá sagt að þetta ókjörni fulltrúar og þetta fólk ber enga pólitíska ábyrgð og þetta sé eitthvað vandamál. Ég held nefnilega að þetta sé ekkert vandamál. Ég held að þetta sé sem betur fer það sem ger það verkum að blautustu draumar þeirra sem eru með svona í helstu hagsmunagæslunni get ekki ræst.
að það sem betur fyrr hæfnin í stjórnkerfinu sem hún liggur oft þar og kjörti fulltrúar eru bara fólk með alls konar bakgrunn og oft bara þurfa á þessari svona smá stýringu að halda sko. Og ég veit alveg að það mikil umræði með þetta er það sem bara byggt á núna í bandarísku stjórnmálum, það að tala niður stjórnkerfið. Við höfum þetta inn á Íslandi, ég meina við erum með sjáum Sigmund Gunnlaugsson sem tala mikið ókjörnu fulltrú almenning sem ber ekki pólitíska ábyrgð og eigi ekki að hlusta á og svona framvegis, en fyrir einhvern veginn svo mig sem svona búin og ég tók nú þátt í svona rannsóknarverkefni og kom bók íslensk lýðræði 2016 sem ég var annar ritstjóra. Ég veit alveg að fólki finnst þetta mjög svona ósexy sín á lýðræði og stjórnmál og eins og einhver sagði við mig, hver þetta bara eitthvað svona endurist teknikrata sko. Já, þetta ekki hluti af frjálsíkjunni. Nei, þetta ansvar, ég sé þetta sem besta ansvari sko. Það ekki beint einhvers sko, ég veit að mörgum finnst þurfa einhvers anarkí gegn frjálsíkjunni. Ég skil það alveg mörgum leiti. Ég held að svari liggi einfallega bara í faglegri hæfni. Og ég held að þarna og eins og vorum að tala áðan að þegar hæfnin ekki til staðar, þessi faglega hæfni, að fólk sem ætlar að gera einhver stórkostlegt af sér, að því takist því ekki. Takist ekki ætlunarverkið sko. Og þetta svona, eins og ég segi, þú spurðið hvort þau væri bjartsýni, menn að það eina bjartsýni sem ég ber í brjósti að þetta sé bara svo að hæfnin í bandarísku stjórnkerfi, hún muni að lokum fljóta ofan á og þetta sé þó að árásin gangi vel í upphafi og þessi eyðileggingarstarf og maður sjá kannski ofsjónum yfir því þá muni þetta ekki takast að lokum en það maður sér alveg hvert ætlunarverkið það sé alveg ljóst. En áður en við yfirgefum Bandaríkin sem útúr í rauninni í þessari umræðu en tengist nú samt því að við byrjum að tala landsfund Sjálfstæðisflokksins og formanskipti þar og ræðu varaformans að við þurfum íslensk stjórnmála sem sagt líf þarf að taka afstöðu í þessu máli sko. Við þurfum að fá þeirra skoðun fram hvar standið í varðandi þetta ætlið að fara að flýta inn einhver orðræði frá Bandaríkjunum hingað eins og eitt frambjóðandi til varaformans reyndi sko, ég meina hvar ætlið að standa í sambandi við þetta og hérna, já, eins og ég segi þetta er náttúrulega bara alveg það er vanta hérna á þessu landsfundi sko. Rétt bara í lokin varandi það sem að gerast fyrir vestan það sko það var augljóslega ekki markmiðið að lýðræðislega kjörin forseti sæti með auðvaldið sér á hægri og vinstri hönd. Forseti Bandaríkjanna hugsaður sem einhvers konar ansvar gegn auðræði en nú hann bara með ólíkarkana, hann bara með ríkustu menn heims þarna allstaðar í kringu sig. Þetta bara módel sem flutt inn fyrir Rússlandi sko. Já, ég segi það eins og þú varst að benda á þetta sko þetta svakaleg staða hún sko ég verð 60 eftir í næsta mánuði ég man ekki annað eins Nei. Er það ekki bara þannig? Þetta bara þannig, sko. Þess vegna ég að segja þetta. Það ekki hægt að sleppa kjörnum fulltrúum á Íslandi til þess að tjá sig þetta og hver afstæð þeirra sko. Akkurat. Við þurfum að vita hvað standið í þessu máli, af því að nú þetta er orðið alveg grímulust. Á rúmlega, hvað við komin núna á einhverjum 7. eða 7. viku frá því 7 vikur síðan Trump tók við. Að þetta er orðið alveg grímulust. Við sjáum alveg skína í nákvæmlega það er ekki lengur það er engar reykvélar eða reykbombur eða grímur á nokkru manni þetta er bara alveg liggur fyrir hvað stóð til sko. Og eins og þú segir sko, við getum þá mappað skref íslensks stjórnarfars út frá því sem hefur gerst þarna líka og séð hluti koma sem að ekki mega verða þannig að við þurfum að halda vöku okkar heldur betur ég nefndi þannig inngangnum aðeins mál sem var mjög mikið fréttamál í síðustu viku það var allt honum toga heldur það sem við höfum verið að ræða hér það er mál Ragnars Þórs
Ingólfssonar. Hann kemur inn í stjórnmálin með svona kannski ákveðna pólitíska inneign, getur maður sagt. Hann hafði verið maður fólksins og fer fram sem þingmaður flokks fólksins. Hann hafði lækkað sín laun og talaði oft það og svo upplýsir Moggin kannski ekki tilviljun hvað fjölmiðl sagði frá því fyrst. En það voru kannski ekki skjóta alltaf sendi búið. Alls ekki. En svo upplýsir Moggin hann í síðustu viku að Ragnar hafi þegið 10 milljónir, rétt það af biðlauna fé sem honum bauðst frá AFR en það var ekkert tekið rof hjá honum, hann fer bara beint inn á laun sem þingmaður og heilmikill hiti í kringum þetta, viðbröðin allt frá því að honum hefur lýst sem einu svínana í Animal Farm Orwell hann Sigurður G. Guðjónsson lögmaður sem að lýst honum þannig jafnari en önnur svín frá því að Egill Helgason segir stormur í vasklasi þannig að skoðanir fólks eru á nokkuð breiðu bili, getur maður sagt. Mér langaði til þess að ræða þetta aðeins við þig sem siðferðislegt álitamál. Já, þetta það. Hvað átti Ragnar að afþakka þessi biðlaun? Þegar þú segir tala pólitíska inneign. Já. Við getum það annað hugtak sem við varum að nota áðan þetta er ekki alveg að öðrum meiði heldur sem við erum að ræða Þetta er spurning trúverðuleika. Já, akkurat. Já. Hvað sem fólki fannst Ragnar þá var hann að vinna í ákveðnum svona sínum trúverðuleika að vera traustsverður á ákveðin hátt. Hann líka samt dildur að mörgu leyti en fólk svona held ég að vita fyrir hvað hann stóð. Hann vann mjög markvisst að því. Já. Þannig að það er mjög eðlilegt held ég og þetta er ekki alveg stormur í vasklasi að því leyti og hann var líka búin að bara tjá sig áður svona mál þannig að þetta er spurningum að þú verður að vera samkvæmur sjálfum þér til þess að vinna í þínu trúverðuleika. Ef þú leið að þú byrjar að fara svona eins og dálítið það er mjög auðvelt að tapa trúverðuleika í svona málum. Það sem það er augljóst að þú ert með svona ólík prinsip. Ég vil samt vera með hann alltaf þegar maður tjáir sig svona, þegar maður verður svona álitsgjafi hvers siðferðilega álitamál. Maður verður líka að passa sig í sambandi við ýmislegt eins og til dæmis oft persónuleg fjármál og fleira. Maður má ekki setja sig of háan hest, horfa niður, horfa fólk og segja, þú áttir ekki að gera þetta. Ég get ekki sett mig í þá stöðu að vera yfir það hafin hvort að ég hefði gert þetta líka, þegar þetta snýst svona þetta snýst ekki einhvers konar þannig fjármála hann hefði verið gerspiltur að þetta eru hvar liggja mörkin og þannig að ég setja hann fyrir að þarna sumir leiti má maður bara vera að passa sig þegar maður tala svona mál en mér fannst ýmislegt þarna ekki alveg gangu upp hjá hann mér fannst hann ekki alveg eiga að fara í þessa svona þegar hann tala þessa pólitísku inneign eða trúverðuleika þessi svör svona alveg komin í hlutverk stjórnmálamannsins hjálpuð honum ekki í þessu koma með eitthvað svona orðgripi eins og neyðasjóð fjölskyldunar það fór ekki held ég held bara að fyrir almenning sem hann er búin að vera mikið að tala til þá er hver einasta króna í kassan neyðasjóður okkar það eru allir bara, vita allir hvernig mánaðamótin bara marsmánuðin ílega gengin í garð hver einustu mánaðamót eru við erum allar leiti neyðasjóði hver einustu mánaðamót þannig að hver einasta króna er nauðsynleg þannig að tala einhvern svona neyðarsjóð fjölskyldunar vegna þess að hann sé svo umdeildur en hann er samt kominn á þing það er þessi mál öll munu alltaf fylgjónum og sýnir að hann hugsaði þetta ekki alveg til enda hann er ekki að hugsa býtu, nú er ég búin að byggja upp hérna pólitísku inneign út af mínu trúverðuleika fólk veit hvar ég stend þetta augljóslega alveg sama hvernig maður horfir á þetta það er ekki að neita því þetta passar ekki við þessa ímynd sem hann er búin að vera að vinna í Nei það er bara ekki hægt en hefði ég sagt nei persónulega ég vona ég bara, þetta er svo erfitt að setja mig á háan hest og horfa niður og segja segðu bara nei við
10 milljónum sko, eða hvað sem þetta var í eingreifslu. Þannig en ég ætla bara að hafa hana fyrirvara að þegar maður talar sem mál, maður verður að passa sig sko, en sko bara svona til að gefa stuttasvarið, þetta augljóslega skadaði trúveruleika hans mikið. Ég held að það hafi gert það réttu. Hann hefði getað séð þetta fyrir. Hann hlýtur að hvarla á honum, er þetta það sem ég ætti að vera að gera. Og þannig þetta sýnir bara enn og aftur, og þetta mál sýnir það alveg klárlega, hversu viðkvæmt það er að byggja upp svona trúveruleika. Að maður þarf að hugsa betur, ég þarf að vera samkvæmur sjálfum mér núna, og þetta er það sem ég er að segja, þetta er stefna mín, þetta er það sem ég er að boða og ég mun þá breyta í samræmi við það núna í framtíðinni og hugsa hvað ég hef sagt áður. Þetta er eiginlega bara eins erfitt mál fyrir hann og maður geti ímyndað sér svona mál geti verið sko. Og það er enda ekki gott mál fyrir flokk fólksins, kemur ofan í fleiri mál sem að hafa svona aðeins verið að... Nei, þetta er ansið þungt fyrir flokkin vegna þess að þau hafa talað á svona náttúrulega skilgreint sig á hvernig hátt sem öðruvísi heldur en svona, hvað maður segja, kjörmynd hins kjörna fulltrúa sem er svona nettspiltur, við spyrjum hvernig orðræðan er í samfélaginu að þetta fólk er alltaf að bara hugsa um eiginhagsmuni og notfæra sér valdið og allt þetta. Þessi mörg mál núna sem hafa bara gengið mjög mikið gegn sko því hvernig flokku fólksins og fulltrúar hans hafa staðsett sig. Og svo er þetta bara með eins og allt annað í lífinu. Það getur verið svona ágjöf en maður bara vinna traust tilbaka. Og það er bara ein leið til að gera það. Það er að vera þá, þess vegna hef ég oft talað með þetta í fjölmiðlum, það er hvernig maður biðst afsökunar. Já. Hvernig maður viðurkennir mistök. Hvernig maður... Hann sagði engin mistök hafa verið gerð, ég gerði engin mistök. Nei, og fór kannski í þessa, eins og sem var ég að nefna þetta, mér leiðir svo í samvændi við pólitík, sko. Það er þessi, hvernig vera að ná tökum og orðræðinni, búa eins og þess að kalla eitthvað orðskrýpi, að vera með eitthvað hugtak neyðarsjóð fjölskyldunar. Við breytum hugtak yfir það að það fengi þessi eingreiðslu. Ég meina, allt þetta mun bara fylgjónum. Þetta hjálpar ekki til þess að vinna trúleikan. Hefðan bara komið hreint, sko, segja strax mistök. Hugsa hvernig þú ætlar að vinna úr þessi, bara núna, hver er næstu skref og hvernig mun ég vinna traust tilbaka, sko. Og það er þetta sem hefur alltaf truflað mig og ég hef bara ótal sinnum talað með íslensku fjölmiðlum. Það eru þessar svona lélegar, illa unnar afsökunarbeiðnir sem eru ekki til þess, er ekki líklega til þess að fólk svona vinni trúveruleika tilbaka, sko. Við erum nefnilega þjóð sem fyrirgefum og við erum breysk og mannleg og þú átt alveg, þú færð annan séns þótt þú biðist afsökunar. Já, Guði sé lof, það er bara algjörlega og það er ekki bara við, ég finnst bara sem sagt svona heilbrigð samfélög taka við, það að biðja einhvern afsökunar er bara svona einfaldasta svona siðferðilega athöfn sem maður getur framkvæmt, sko. Þú rekst utan í einhvern og þú biðist afsökunar. Sá sem biðist ekki afsökunar, hann eða hún er bara ádaldið langt í land. Þetta er einfaldast að þá vera sjálfsbrotnasta, þú veist að viðurkenna eitthvað átti sér stað og ef viðkomandi þarf eitthvað að ræða meira við þig, hversuna spyrði þá átti að svara viðkomandi og svona. Þetta er það sem að kenni börnunum sínum og vonar að þau sem fullorðnir einstaklingar sem sagt til ekki sér. Já. Og þetta er bara alveg það sama í sambandi við hvort sem það eru stórfyrirtæki eins og Samherji að biðjast afsökunar eða kjörni fulltrúar. Gangtu alla leið með þessu afsökunar, ekki eins og þú þarft ekki eins og að biðjast fyrirgefninga er alltaf stærri hlutur, ég meina þá þarf fólk að fyrirgefa þér einhvað, bara biðjast afsökunar og viðurkenna einhvað átt sér stað, viðurkenna upplifun annara og vera tilbúin í umræðum hvernig maður getur haldið áfram. En þessar endalaus afsökunarbeiðni þar sem er reynda að kalla hluti öðrum nöfnum, afsökunarbeiðni með ef sem kemur eftir. Já, ef-sökunarbeiðni stundum. Alveg nákvæmlega sem er svona orðin dálítið þreytandi, bara satt að segja.
og það er þetta sem og þannig séð maður séð fjölda kjörna fulltrúa bara aldrei að eiga sér sko svona þeim ná sér aldrei á strik aftur sko og þú ert búin að þræta fyrir eitthvað og samt einhvern með eftir staðin að þessu og þetta verður alltaf svona einhver millu steinn hálsinn að þið frekar en að losa þið út úr aðstæðum strax í upphafi og nú vil ég ekki segja að þessi tiltekni þingmaður flokks fólksins sko, þetta var ekki stærsta mál í heimi og eiginlega alveg rétt fyrir sig með það að hann eigi sér ekki viðreisna von, bara alls ekki en mér finnst fyrstu skrefin ekki vera þau réttu og mér finnst bara einfallega og ég hef oft talaði með þetta umbreyðlega mér finnst stundum bara stjórnmálafólk eða kjörni fulltrúar í Íslandi þurfa bara að fá aðeins annars konar ráðgjöf þetta stundum verið að finna hver er stysta leiðin til þess að loka einhverju máli í stæðin fyrir bara einfallega aðeins að taka þau skref sem þarf að taka ef maður gerir einhvað af sér af því að það er alveg rétt sem þú segir við erum ekki þjóð sem tökum ekki við afsökunarbeðnum eða við erum til í að bara að gefa fólki tækifæri aftur við höfum alltaf gert sko. Mér dettur líka í hug að það var fyrsta frétt á Stöð 2 2005 sennilega sem að ég skrifaði á sínum tíma þegar Kristján Þór Júlíusson ákvað að taka sér biðlaun, hafði verið bæjarstjóri á Akureyri og fór svo beintin á þing. Það var fyrsta frétt þá. Þannig að sko þetta mál snýst ekki einhver högg gegn tilteknum stjórnmálaöflum þótt að þetta sé kannski enn erfiðara fyrir mann sem að höfðar mest til kjósenda sem eru með minni tekjur. Hann hafði nú tjáð sig biðlaun áður, var það ekki? Jú, plús það sko. Plús það sem skadar svo mikið núna sko. Og já, þannig að það hefur áður orðið frétta umræða umdeilanleika þess að menn sé á tvöföldum launum. Og ég bara margoft sko. Já. Og það þykir aldrei neitt sérstaklega gott sko. Nei, menn geta alveg búist við þessar umræðu sko. Það er alveg það sem sko, maður þarf að hugsa hans fram í tíman, er þetta eitthvað sem ég ætti að íhuga sko. Einmitt. En Henry, það er búið að vera mjög gaman að spjalla við þig siðferðisleg álitamál dagsins í dag. Dagsins í dag, já. Og ég vona að þú haldir áfram að finna tíma til þess að koma hér að rauða borðinu. Við höfum haft hann síð núna í nokkra vikur á mánudögum og miðvikudögum að fjalla mál svona keimlík þessari umræðu okkar. Og að umræðan skildi fara út fyrir landsteinana og svolítið til Bandaríkjanna, það náttúrulega bæði segir sitt það sem að þú nefndir að sitt hvað er jú keimlíkt og við getum hort til það sem er að gerast þar meðal annars sem vítist til að varast og en hugur okkar flestra sem að svona fylgjast með þjóðmálum hann er maður er eiginlega sko eins og ég aðeins kom inn á áðan maður færi eiginlega ekki annað hugsað og eins og þú segir sjálfur það verður mjög áhugavert að rukka skoðun íslensku ríkisstjórnarinnar og þingmanna Íslands á því sem nú er að gerast því við þurfum á því að halda. Já, og einmitt ekki bara ríkisstjórnarinnar sem hefur nú reyndið aðeins sjá sig heldur ég er mjög áhugasamur að sjá í hvaða átt ný forysta sjálfstæðisflokksins er að fara. Það verður mjög spennandi. Já, maður þarf að átta sig á býtu hvaða menning hefur orðið ofan á, ekki hvaða einstaklingar hefur orðið ofan á, heldur hvaða orður eða hvaða menning hefur orðið ofan á við þessi formanskipti. Horfa fram í einstaklingunum, heldur bara hverjir eru núna að hvað hugmyndum hefur búast við einfallega núna næstunni. Kæra þakkir fyrir komuna, Henry Alexander. Ég heiti Björn Þorláksson, við höldum áfram með þáttinn, ekki fara langt. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki borgar- og bæjarstofnana með 25 til 49 starfsmenn, í fyrsta sæti leikskólinn Lyngheimar, í öðru sæti leikskólinn Gullborg og í þriðja sæti Rafræn miðstöð. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði.
leyendasamtökin.is. Herðu, við erum alltaf að ræða Trump og það bara því það áhugavert og það bara mjög mikilvægt. Það eins og margir viðmælendur okkar hafa verið að benda á að það er heimsmynd að hrynja og ný ekki orðin til og það svona staða í umræðinu sem hentar vel svona þessum umræðu vettvangi sem við erum að reyna að búa hér til á Rauða borðinu, þar sem við erum eiginlega á svona algjörum núllpunkti. Og gestur minn núna er Jón Ólafsson, heimspekingur, lærðir bjóst í Bandaríkjunum og í Rússlandi. Jú. Já. Ég bjó 7 ár í Bandaríkjunum, ég bjó nú aldrei lengi í einu í Rússlandi, en ég var þar mjög mikið á löngu tímabili. Já, og mikil tengsl við það land. Það sem að mér langaði til þess að ræða við þig, að ég hef verið að ræða við fólk svona hver eru áhrif Trumps á öryggismál í Evrópu og fyrir í þættinum að þá ræði ég við Þorvald Gylfason áhrif Trump á bara heimsefnahaginn og fleira og við sjáum náttúrulega það sem að gerast bara í fréttunum að Evrópa bara í einhverju dauðans ofboði að reyna að finna einhverja stefnu sem á að taka við eftir og sem viðbröð við því sem að Trump að gera kannski áður en að fólk almennilega búið að lesa í það hvað hann raunverulega að hugsa. En þetta náttúrulega líka mikil áhrif á stöðu Rússlands. Og hvað þetta bara það sem að Putin helst hefði viljað að fá eiginlega viðurkenningu á sinni stöðu, viðurkenningu á Rússland væri heimsveldi sem að hinn heimsveldin verði að taka tillit til? Já, sko, ég held að það eru heimsveldis eða stórríkis hugmyndirnar eru náttúrulega mjög ofarlega hjá Putin og rússneskum stjórnvöldum. Ég held samt sko að hugmyndin að Rússland geti verið heimsveldi sem að stendur á einhvern nátt jafnfætis Bandaríkjunum, menn ekki svo óraunsæir það engin svona krúsjófísk retorik í gangi í Moskvu í dag og Putin hefur náttúrulega lagt mikla áherslu á það opinberlega á svona hugmyndir eitthvað sem hann kallar fjölpóla heim, það sem ekki eitt stórveldi sem vomir yfir öllum og ég meina þetta í sjálfu sér ekki neitt sem að Bandaríkin hafa á nokkurn hátt tekið upp eða hefur orðið á einhvern hátt ríkjandi orðræða. En það segir samt sína sögu sko hvernig Putin fyrst og fremst á höttunum eftir sko viðurkenningu Bandaríkjanna og ég held að þetta sé sko þetta dálítið flókið og atriði sem á sér langa sögu og ég meina það vissulega alveg hægt að sjá hvað sem mann finnst Putin sko og hvort svo sem menn telja hvað markmið sem menn telja hann hafi að þá þessi viðkvæmi blettur á rússneski sjálfsmynd og svona ég má kannski bara tala þjóðarstolt líka sem að kemur til að því að á 10. áratugnum þá hrynur ríkið og mér finnst fólk oft vera svo mikið að sko sleppa sér í einhverjum svona bendingarleik sko að það sem að gerast í það sé Vesturlöndum að kenna, það sé NATO að kenna, það hefur sannlega verið gefin lofvörð sem ekki var staðið við og svo framvegis, en ég held að fólk verði bara að horfa á þetta nákvæmlega eins og það að Sovétríkin þau hrundu og það voru ástæður fyrir því sem að voru fyrst og fremst efnahagslegar, getur maður sagt, en aðal ástæðan var samt svo að sovjerska elitan, þeir sem að stjórnuðu ríkinu, þeir mistu trú á Sovétríkin. Þeim fannst betra að gera eitthvað annað. Þeir sáu það fyrir sig sem betri kost fyrir sig að þetta liðaðist í sundur, þetta yrðu 15 sjálfstæð ríki og Rússland héldi bara sinni stöðu sem svona dálítill ægis hjálmur yfir þessu. Afleiðingin var hins vegar svo að Rússar og þá ég kannski þegar ég segi það, þá ég kannski fyrst og fremst bara að tala
það fólk sem býr í Rússlandi, ekki endilega etníska rússa, heldur þá sem að tengja sitt líf og sjálfsmynd við þetta land, þetta risavaxna land, og ég meina það eru tugir eða 100 þjóða, þó að þessu flestar eru þetta miklu minna rússar. Það fellur, það er kipt öllum undirstöðum undir bara hvað hver tilgangur lífsins sé, hvað erum við, hver staða okkar rússa, þetta er rússinn, sko, hinn rússnesku mælandi dæmigerði rússi, daldið svona í miðpunti þar, en upp til hópa að þá auðvitað upplifðu rússar eða þeir sem íbúar Rússlands upplifðu mikla niðurlægingu heimsins gagnvart sér og þjóðarsagan gekk ekki upp. Það gekk ekki upp og við náðum saman og rísum upp og við sendum menn út fyrir gufuhvolfið og við gerðum hitt og þetta og svo hrundið allt í okkur. Þetta er sama og við Íslendingar voru svona í nokkuð korter eftir hrun, að allir gekk ekki Íslandssagan upp. Svo við leystum það svo sem ekki, við bara gleymdu því. Ekki alveg ofleitt, og ég meina þessi gargandi snilld sem átti að vera ríkjandi fyrir hrunið, hún var bara ekkert nema eitthvað ámátlegt vein, sko. Allavega, þá held ég að sko þetta sem að er að gerast á 10. áratugnum, það sem að það er verið sko árangurslaust einhvern veginn að leita að nýrri sjálfsmynd og nýrri bara svona nýjum tilgangi, þetta tekst ekki og þess vegna er Jeltsin sko að mörguleiti mjög fyrirlitin leiðtogi. Auðvitað Gorbatsjov er ennþá meira hataður en Jeltsin er það líka. Gorbatsjov er hataður í Rússlandi en elskar á Vesturlöndum. Jú, og auðvitað er það miklu blendnari hlutur, sko, en síðan stígur Pútín inn í þetta og það eru nokkri hlutir sem að Pútín skilur mjög vel frá upphafi. Þannig að þessi uppbygging sjálfsmyndar sem að fer síðan saman við vaxandi þjóðernishyggju og það sem við erum að sjá í dag, þetta ásér þetta rætur þarna og ég held að maður með ekki gleyma því og það er algjör óþarfi að tala um þetta út frá því að einhverjir aðrir hafi gert mistök eða gert eitthvað rangt. Þetta er bara tráma rússnesku þjóðarinnar, rússnesk samfélags. Það skiptir ekki máli að Vesturlönd hefðu getað byggt upp eitthvað svona marsjalaðstóð við Rússa á 10. áratugnum og þá hefði Rússland mögulega getað þróast í átt í lýðræðis. Þetta er svona sjónarmið sem maður heyrir. Ég held að Jeffrey Sachs er meðal annars með þetta. Já, sko, Jeffrey Sachs hann lék nú ekki besta hlutverki á þessum tíma. Hann var að bjóða eiginlega til þetta sjokktreatment nákvæmlega, sem að var það misheppnaðast á það versta sem nokkrum datt í hug að mínum mati. En það sem að 10. áratugurinn er áratugur nýfrjálshyggjunnar í algleymingi og þess vegna voru margar lausnir einfaldlega ekki í boði. Það var ekkit inn í myndinni að það kæmi þessi massífa aðstoð frá Vesturlöndum til að byggja upp Rússland. Það var allir á því að þetta myndi bara gerast sjálft. Eða varðveita eina félagslegu eignir sem samfélagi átti. Það var allt bara meira og minna í selt og gefið. Það voru menn voru á því að það væri bara frábært að einhverjir auðmenn næðu eignum undir sig því að þá yrðu til kapitalistar og síðan myndi þetta allt gerast að sjálfu sér. Og við erum eins og kannski sambærilegt vanda í pólitík í Austur-Þýskalandi af sömu ástæðum. Þar eru ríkin saminuð á hátindi nýfrjálshyggjunnar og það þýddi bara að það voru auðhringir sem tóku yfir allar félagslegar eignir Austur-Þýskalands og þar er mikil tilfinning fyrir vonbrigði eins og okkur hefur verið rænt eða við höfum ekki fengið neitt, við höfum skilin eftir. Já, og þar er það líka þessi niðurlæging sem ég held að sé skiptir líka mjög miklu máli, sko. Ég meina, vestur-þýska elitan, hún fer bara inn í Austur-Þýskaland og hún reynsar til. Það er litið svo að meira og minna allt háskólafólk í Austur-Þýskalandi sé inkompetent og það er bara sett á eftirlaun eða eitthvað svoleiðis og það kemur fullt af ungu fólki úr vesturinu kemur inn og ætlar aldeilis að gera það gott. Þannig að auðvitað er þessi sem sagt þessi niðurlægandi staða Austur-Evrópa þjóða í mismundi mæli og Rússa sérstaklega sem og það sem að upplifunin hún er á svo mörgum stigum.
hún er hún varðar sko efnahagsmál og hugsunarhátt, hún varðar líka kúltúr, að til dæmis bara stereotýpa Rússans sko, sem á kaldarstríðsárunum er mjög skýr sko, það er sá sem að kasta rússneskum sígarettum allstaðar og tala með þykkum hreim og svona þessi, og er sennilega glæpamaður sko. Hún kemur aftur svona í lok 10. áratugarins sko, og þannig að sko að Rússum finnst að mörguleiti að þeir séu í svona stöðu þar sem að þeir geta einhvern veginn ekkert gert, þeir eru alltaf í einhvers konar lægri stöðu gagnvart þeim vestrænu sko. Þannig að sem er kannski fyrst og fremst amerísku, þú vísa bara í það hvernig Rússin birtist í amerísku bíómyndum til dæmis og sérstaklega samviskulaus hrotti, algjörlega samviskulaus, búin að vera það í 20 ár nákvæmlega og ég meina það er hægt að nefna mörg svona dæmi þar sem að Rússar finna alltaf fyrir þessu, svo er kannski innan Rússlands, ég meina ég segi til dæmis ef ég bara tala svona mína vinu og kunningja sem ég hef kynst í gegnum tíðina, og þess að mitt tímabil í Rússlandi er akkurat þetta, ég meina kemur fyrst 89 og svo er maður þar næstu 30 ár eins og grár köttur, og fólki sem ég þekki sem er á mínum aldri naut mestu gæðana af þessum breytingum, bæði svona menningarlega og menntunarlega og svo framvegis, og þannig að þetta er fullt af fólki líka sem að hefur sko fótað sig mjög vel í þessu nýja heimi og er laust við þessa minnumáttarkennd og allt það, en ég meina þetta er þetta lítill hluti af allir þjóðinni og ekki sá hópur sem að skiptir máli þegar er að ræða kosningar og annað slíkt sko. Þannig að þegar það er farið að leggja meiri áherslu á ýmsa þætti fortíðarinnar sem hafi verið sterkir, hernað, þjóðerni, og það kemur, Pútín kemur sko alls ekki strax, það er svona sko að mínum hætti þá verður þetta aldrei breyting í kringum 2008. Nú fóru Rússar í sjálfs ekki dúðalega illa út úr hruninu, en það sem að gerist er eiginlega að stjórnvöld, og þá sérstaklega Pútín og þeir sem eru nánastir honum, þeir missa svo litið trúna á frjálsan markað og kapitalisma, og þeir sjá það við Evrópu. Já, og þeir sjá það frá 2000 til 2008 að þá hafi eiginlega hugmyndin að Rússland yrði Evrópuríki. Já, hún er alveg í góðu gildi og Pútín er dálítið þar sko, en síðan breytist þetta og þannig að áherslan verður miklu meira bara á að halda völdum og að halda sem sagt, að sá hópur sem er komin til valda, hann muni ráða ferðinni áfram og þannig að þess vegna frá því ef við tökum sko Pútín er fórseti 2000 til 2008, það er hans fyrra tímabil, síðan samkvæmt stjórnarskrá átti hann að hætta þá og gerði það en er þá forsætisráðherra í 4 ár til 2012 og Dmitri Medvedev fyrir forsæti, svo kemur hann aftur 2012, þetta er alltaf eins og Trump sko, og er þá alltaf breyttur. Það er miklu skipulaðari og einbeittari Pútín sem að mætir 2012, hann byrjar strax að ráðast á svona frjálslyndari hópa og svona láta fólk finna til þess að það getur nú ekki bara gert og sagt hvað sem er. Það eru til dæmis 2012, 2011, 2012 og þá hafðu verið, og það er nú svona held ég nokkuð ljóst að það var mikið til í því, þá voru kosningasvik í þingkosningum 2011, dálítið umfangsmikil, sem að breyttu töluverðum úrslit að því að talið er og það eitthvað það líka í forsetakosningum voru 2012 sem að veldur því að það er mikil mótmælarhreyfing í Rússlandi í veturinn 2011 til 2012. Næri eiginlega hápunkti þegar að Pútín er að taka við embætti aftur í maí 2012 og þá er ráðist mjög harkalega gegn mótmælendum. Fjöldi mann sóttu til saka og svo framvegis og þetta er eiginlega byrjunin á því sem að við sjáum í dag þegar sko í dag eru sko það eru svona nokkri tugir manna sem eru settir í fangelsi og dæmdir á hverjum einasta degi fyrir eitthvað sem við myndum kalla pólitísk afbrot. Hafa sagt eitthvað vitlaust eða reynst vera mótfallir einhverju eða eitthvað svoleiðis. Þannig að sem sagt þessi, ef við horfum á þetta 13 ára tímabil sko, að þá er línan búin að vera alveg skýr í þessa átt frá þeim tíma. En ég meina, ef ég fer aftur til þess að maður spyrjum sko í upphafi þú veist, Rússlandsins stórveldi og svo framvegis, að þá er
þessi uppbygging sko þessa svona hvað maður segja, nýja eða endurnýjaða þessar endurnýjuðu rússnesku sjálfsmyndar, hún dálítið aðalatriði og þá myndi ég segja Make Russia great again. Já, en sko samt myndi ég vilja aðeins sko dempað með því að segja Putin fyrst og fremst að hugsa heim þar sem að Rússland nýtur sko mjög skýrar viðurkenningar. Það þessi veiki sálfræðilegi punktur sem að þarna. Það sé ekki lengur þessi tilfinning að Vesturlönd séu að níðast á Rússlandi og það líka þegar Putin sko talar nú hefur verið sem sagt alveg frá sérstaklega frá 2022 og það var alltaf þessi umræðum fullveldi sem að hljómar svo fáránlega þegar að stærsta land í heimi hefur ægilegar áhyggjur af því að það sé einhver að taka af því fullveldið. Ég meina, þetta hvernig smáðu litið eitt öflugasta land heimsins. En það er þessi undirliggjandi undirliggjandi sárindi og ótti gagnvart Vesturlöndum, ég meina þetta orðið dálítið sálfræðilegt sko en þetta skiptir samt máli. Við leifum okkur að tala svona til dæmis Pólland og Úkraínu og Eystrasaltslöndin að það bara innbyggt í sögu þessara þjóða ótti við Rússa en það að sama hátt það líklega innbyggt inn í sögu Rússa ótti við Vesturlönd og ekki ástæðulausu. Já og þú segir ótti, ég myndi kannski nota orðið minnumáttakjönd líka og þessi tilfinning. Þú myndir ekki segja það við Pólverjana að þetta væri minnumáttakjönd, þetta bara raunverulegur ótti. Já, það náttúrulega. Af því að það eru þarna innrásir en við höfum fleiri dæmi innrásir vesturveldana Vesturlanda inn í Rússland heldur en öfugt. Líklega? Já, það fer eftir í hvernig maður telur hugsa ég sko. Það náttúrulega sko ég myndi fyrst og fremst segja sko að sko ef við ættum að halda áfram með þetta þá skýrir það ákveðin skýring á því að Trump og Putin ná svona afskaplega vel saman og það það að Trump skilur Putin hann skilur Putin vegna þess að hann telur sjálfan sig hafa orðið fyrir svipuðu aðkasti heima fyrir og Putin hefur orðið frá Vestur-Evrópuríkjunum og hann upplifir evrósku elítuna sem dálítið þessa liberal svona, hvað maður segja sjálfsánægðu yfirstétt sko. Við vitnum aftur í bandaríska bíómyndir að þá Evrópumaðurinn, hann birtist oft í bandarísku bíómyndir sem siðfáður, mjög vel klæddur og smekklugur, en algjör skepna. Hannibal Lecter eiginlega svona dæmi sko siðaðan mann í bandarískum bíómyndum. Þannig að kannski upplifa þetta báðir að þeir séu sviknir af þessari menningu. Ég held að þessu jafn óánæðir með Hollywood. Já, nú Trump reyndar var hann svo ánæður með Lecter á tímabili, hann var stöðugt að vitna Hannibal Lecter. Ég bara tekst dæmi þetta og við þekkjum þetta í sögunni að það oft samhengi á milli þess að vera fáaður og það oft svona Evrópu að því að bandaríkjamenn gangast svolítið upp í því að vera svolítið casual og klæði sér niður og berast ekki á og allt þetta. Það yfirleitt það sem að sést í Evrópu, þess klassísk músík og ýmislegt. Það yfirleitt ekki tengt góða manninum í bandarísku bíómyndum. Nei, hámenningin. Nei, hún okkur standi ógn af henni. Og eitthvað tortryggilegt. Já, hún vil niðurlægja okkur. Já. Alltaf vísi það að Trump upplifir sér þannig í sinni eigin menningu að hann sé hæðst af honum af einhverju elítu sem að telur sig geta ráðið í hvernig við að standa eða sitja. Já, ég held að það blas við. Það er kannski ekki ráðandi þáttur í því hvað ákvarðan hann tekur en ég meina það mjög skýrt af svona hvernig hann talar og líka hvaða bandalög hann slær og ég meina og þetta kemur fram með þetta hvað eftir annar líka í þessum fræga fundi þeirra á föstudaginn var Zelenskís, Trumps og Vance og fleiri sko að ég meina þar kemur svona ræða Putin sko, þar sem að það eru Russiagate og svo framins og svo sér hann sko, hann tengir við hann á margan hátt, meðal annars líka í þessum þegar verið að sem sagt saka hann og hans lið að vera of tengdir Rússum að hann sér að þarna sé árásin á sig og Putin samtímis. Þannig að sko í sjálfu sér sko þá það að hann sko hvernig hann umgengst Putinavirðingu og Putin
sko þetta það sem Putin þráir að sjá hjá hinu vestræna leiðtoga að vestræna leiðtoginn skilji sjónamiðin, skilji líka styrkin og sé tilbúin til þess að gera við hans samninga sem eru í hans þá. Ég meina, þessi kemja á milli þeirra, hún algjörlega ósvikin og hún á sér algjörlega lógiska skýringar að mínum mati. Og ekki bara í sálarlífi þessara tveggja manna, heldur eins og þú ert að lýsa Putin, þá ert eiginlega að lýsa Rússlandi og Putin, hann kemur með svona svarin í rússnesk stjórnmál, hittir bara fyrir hnípna þjóð í vanda og býður henni upp í leiðangur þar sem að við reisum við sjálfstyrst okkar og hann kemur í upphafi að það kannski óhefni rússa að fyrst þessi 8 ár fyrstu og jáfnvel alveg til 2012 eru mikil efnaðslega uppgangsár sem að þú sérði líklega bara, þú sérði það þegar þú kemur til Rússlands eða ekki, þú sérði það bara svipað og þú kemur til víða, þá sér maður bara uppgang byggingakrana og það verður að breyta borginni og auðsjóðlega eru þarna einhver gríðarleg auðæfi sem að flæðum þó þau kannski rati ekki niður til almennings. Sko, ég held að ef ég ætti að tala út frá eigin reynslu sem að byggist aðalega á því að á milli 1989 og 2019 þá var ég örugglega árlega stundum 2 og jafnvel 3 á ári í Rússlandi. En staðirnir sem ég fór á voru borgirnar að mestu leyti fyrir með kannski nokkrum undantekningum þar sem maður sá uppgang, þar sem maður sá hlutina færast í betra horf svona í öllum svona skilningi lífsþæginda en Rússlandi miklu meira en þetta og það annað sem hefur verið að gerast í Rússlandi á dögum Putin sem honum hefur aldrei, að stjórnvöldum hefur aldrei tekist að ná nokkrum tökum á og það að byggja upp innviði þessa lands á þann hátt að það geti virkað. Þetta loforð sem hefur verið í gangi í 20 ár og sko þegar Putin að koma halda sínar ræður sko bæði þegar hann tekur við embætti aftur enn eitt skipti 2018 2024 að vísa aðeins öðruvísi en 2018-2012 þá alltaf þessi það eru loforð alltaf miklu betri kjör ekki síst kjör aldraðra og svona barnmargra fjölskyldna og annað slíkt og þeirra hópa sem að þurfa mest á einhver svona velferðarkerfið að halda sem að geti ekki bergað sér sjálf og mikið lagt í þetta svona mælskulega séð og hitt síðan loforðin uppbyggingu sérstaklega í hinu fjarlægari héruðum sem að síðustu 10 árin hafa öll átt að vera í samstarfi við Kínverja nánast ekkert af þessu hefur orðið að veruleika. Þú veist, þegar við erum að tala uppbyggingu í samgöngukerfi, uppbyggingu á út fjarlægum stöðum og svo framvegis þá sjáum við ekkert gerast og það sem miklu frekar að gerast það að rússneska sveitin að tæmast. Það að segja, ég man ekki einu svona töluna á sko þeim þorpum sem að hafa verið yfirgefin á síðustu 30 árum. Þau sko það skiptir tugum þúsunda og við erum að sjá breytingar á mannfjöldadreifingu sem eru ógnvænlegar og eitt af því til dæmis eitt af því sem að Putin heldur að gera og það verið að maður orðar þetta aldrei gróft og honum finnst sniðu hugmynd að gefa fólki peninga eða borga fólki fyrir eftir í hvernig hún lítur á það. Hann svolítið svona Sigmundur Davíð í sér. Það kannski hægt að orða það en það til dæmis, það kemur fram í því að eitt af því sem að gríðarlega áhersla lögð á í sambandi við stríðsreksturinn í dag að halda þeim sem að koma tilbaka úr stríðinu og ekki síst fjölskyldum þeirra ánægðum eða sáttum, skulum við segja og þetta gert með peningagreiðslum það tiltölulega vel borgað að berjast á vígstöðunum það kann fólk kannski að fá 3-4.000 krónur á mánuði stundum fólk að fá einhverja svona daldi vænar greiðslur við samningsundirritun þetta aðeins misjafnt ef fólk fellur í stríðinu þá fá fjölskyldurnar greiðslu sem að getur verið nálega 10 milljónum íslenskum jafnvel eitthvað meira en það hermenn sem að koma á stríðinu aftur eftir að hafa barist og tala nú ekki að þeir hafa fengið orði fyrir eitthvað þeir hafa aðgang að fjármagni og lánsfé og eins og fleiri og hugmyndin að þessar stríðsetjur sem að Putin mærir mjög þær munu síðan fara aftur á heimaslóðir og verða þar
góðgjarnir kapitalistar sem að muni byggja upp sín heima samfélag. Og líka með tryggð við Pútín í gegnum þetta kerfi. Og síðan semst hefur hann líka talað mjög fjálglega um það hvernig semst hann tala beinleins það sem hérna nýju elítu, það að segja þeir sem að hafa barist fyrir Rússland í Úkraínu og koma síðan inn sem kjörnir fulltrúar eða í stjórnsýslunni og svo framvegis. Þannig að sko þetta að dreifa fé hefur alltaf verið mjög sterkur þáttur í hans svona pólitík og hans vinsældum. Það hefur alveg virkað, ég meina það er ríkið stórt og olían mikil og gasið mikil og það mikið af auðlindum sem að gerir að verkum að tekjur Rússa, það velta svo lítið á mannaflinu en það þetta ríkisvaldið getur dreift þeim hvernig sem því sýnist og síðan en hitt sem er miklu stærra mál til lengri tíma að byggja upp innviði og sko skipulag þessa samfélags þannig að það virki og haldi áfram að blómstra, það hefur alltaf verið í miklu meiri mólum. Nú það víðum heim það sem að þorpin að tæmast og fólk að flytja til borgarinnar. Við þekkjum náttúrulega ótrúlegar samfélagsbreytingar í Kína og þá upplifum við að það sé frekar þannig að borgirna sé að soga til sín fólkið vegna uppbyggingar í borgunum. Víða í Afríku sér maður að fólk að flýja sveitirnar og verður þá síðan lifir einhverju sultarlífi í borgunum og jafnvel í einhverjum hreysum sem eru svo kragar í kringum borgir í Afríku og sumuleyti mætti halda því fram að Bandaríkin væru sumuleyti bara eiginlega fara þá leiðina. En eins og þú lýsir þessu, þá það þannig að fólk frekar að flosna upp af sveitinni vegna þess að það gera eitthvað og hann að lofa því að endurreisa þetta, en hann hefur umverulega ekkert þjóðskipulag til þess að svara því, þetta bara klíkuveldi sem stendur við hliðina og uppsprettu náttúru auðlindana sem að tekur það inn og eina sem hann getur gert að bara dreifa einhverjum peningum vegna þess að hann umverulega ekki að byggja upp neitt sko samfélag sem að getur sko rúllað áfram. Nei, það nákvæmlega máli. Já. Það ekki það sem að gerast í Rússlandi í dag, jafnvel þó að við sjáum einhvers konar hagvöxt sem að þetta byggist á bara auknum ríkisútgjöldum fyrst og fremst og við sjáum opinbera umræðu sem að svona lætur í ljós viðhorf sem að eru jákvæði garð samfélagsins sko, það til dæmis talað það núna að jöfnuður hafi aukist mikið á þessum 3 stríðsárum og það sé meiri skilningur og það sem þú veist, þetta allt sérmaður allt en ég held að ef þú horfir bara til lengri tíma þá sjálfbærnin sem að þetta samfélag hefur engin, þetta blindgata sem að Rússland í að mínu mati og ekki bara mínu mati. Menn sem eins og við uppsprettunum, þeir geta haldið völdum sko æði lengi. Ef við tökum svona dæmi, ég held að sé í Angóla sko, að þar eiginlega bara þeir sem hafa náð þessari stöðu, eiginlega búa bara í víkirtri borg og svo bara bara 1850 þar fyrir utan. Ég meina, þú veist, þannig að við höfum dæmi, ég meina Sádi-Arabía, við höfum endurist dæmi að þú getur haldið völdum bara æði lengi með svona. Algjörlega og ég meina Sovjetríkin eru þetta líka dæmi það, Stalin heldur þar völdum í 30 ár með harðstjórn sem í aðrar sumstað, eða bara sumstað meiri heldur en nokkur dæmur og ég meina við erum að sjá það líka það sem ég að segja með 2012, við erum að sjá breytingin eins og ég sé hana frá því að það sé svona raunveruleg hugsun samfélagsþróun og hún þá þetta í kapitalíski eðli sínu, Pútín var með mjög mikið af þessum rússnesku vestrænt mentuðu neoliberal hagfræðingum inn í kerfinu til að byrja með, þeir hafa síðan horfið næstum allir en þannig að trúin á samfélagið, ef við orðum það svo, samfélagið og uppbyggingu þess, hún víkur fyrir trúnni á völdin, þar sem að menn átt að sjá því að það eina sem að gengur að passa bara upp á það að völdin ekki tekin og ég meina að það hefur verið gert með
mörguleiti sniddalegum hætti vegna þess að manni finnst ótrúlegt hvað, sko, þrátt fyrir að hafa auðvitað völdin yfir fjölmiðlum og svona opinberri umræðu og allt það, hvað, sko, Pútín tekst alltaf aftur og aftur að ná einhvers konar trú á sig og ég held að, ég meina, margir myndu segja, já, það ekki takt að vita almenningsskoðanir í Rússlandi því allir eru svo hræddir og eitthvað svona. Ég held að þetta sé ekki alveg réttur skilningur á samfélaginu. Það ekki þannig að fólk lifi í einhverju ofsahræðslu og þori bara ekkert að segja og haldi að þá verður þeir tekið fast strax. Ég meina, það er miklu frekar þannig að það er hort á stjórnvöld og það er hort á það sem er í gangi og fólk sættir sig við það sem stjórnvöld gera og þess vegna þá getur Pútín alltaf komið aftur og aftur inn í með lausnir og með hugmyndir og látið einhvern veginn kerfið þjóna þeirri hugmynd að hann sé þrátt fyrir allt það eina sem að getur bjarga þessu landi. Og það er engin ástæð til þess að efast annað en að Pútín njóti almenns stuðnings í Rússlandi. Sko, þú veist, ef við myndum labba á milli og spurja fólk, þá myndum við fljótt átt okkur á því að hann nýtur svona meira og minna stuðnings og auðvitað er þannig í mörgur löndum að sérstaklega það sem er hægt að vísa í eitthvað svona efnaðslegan ávinning, við getum tekið bara nálægt okkur, Erdogan í Tyrklandi sem hefur naut á sínum tíma, þessi minna svona undanferð, afgerandi stuðnings þrátt fyrir hann var að þrengja, þú nefndir hann háskóla og eitthvað fleira, en það var engin ástæð til þess að efast það að mikill meirihluti Tyrkja leit svo á að Tyrkland sé á réttri leið þó svo að við hefðum getað bent á að við erum ekki sammála því en þessi efnaðslegur uppgangur, þetta verður sagt kínverska kommunistaflokkin, að það er enginn sem að efast sko afgerandi stuðning kínversku þjóðurinnar við hann, en þess að hann hefur bara fært okkur gríðarlega efnaðslegan uppgang. Sko, ég held að mig segja að andófið eins og okkur finnst það eðlilegt og rökrétt og svo framvegis, það hefur alltaf verið í mjög litlum hópi. Svona félagu þínum. Til dæmis. Og svona, ég meina, mentafólk, fólk sem að, svona þessi vaxandi miðstétt, árið 2012, þá var þessi hópur að stækka. Hugsandi miðstétt, fólk með menntun og væntingar og mátaði sig við fólk í sambarlegri stöðu á Vesturlöndum og taldi sig eiga rétt á sambarlegu samfélagi. Já, því fór fjölgandi. En það var bara niður og það hefur náttúrulega, það sem hefur þurft að gera er að berja þetta niður og það verður að passa það líka að þó að það með kannski alveg segja já, sennilega mynduru ef að þú bara spyrði fólk svona almennt inn í eldhúsum og svona á göttum og í leigubílum og svo leiðis hvað þið finnist, þá mynduru örgulega komast þeirri niðurstöðu að flestir eru bara nokkuð jákvæðir sko, eða bara telja Pútín bara helviti fína. Og í alvörunni það er ekki bara leik þetta fyrir þig. Já, en það sem ég held að maður verða samt að tvennt sem maður þarf á huga og það er eitt er að Pútín er harðstjóri og þessi harðstjórn sem að ríkir, hún leggst ekkert endilega sérstaklega vel í fólk og það eru þetta, fólk hefur áhyggjur og ég meina það er alveg, maður nú farin að heyra það sko 2018-2019 líka að sko, ég meina fólk upplýði að það ætti svo litla möguleika í lífinu, þeir sem voru að mennta sig þeir sá ekki fram á það að verða með tekjur sem að gætu duga nema rétt til þess að egnast kannski litla íbúð og eitthvað svona. Eins og var á Sovétárunum? Já, í rauninni þegar náttúrulega þá var þetta frambóðið. Háskóla prófessorar sem byggu saman eða voru gift, byggu í 3 herbergja íbúð með 3 börnum sínum í úthverfi Moskvu? Jú, það gæti alveg verið. En sko, það er harðstjórnin eitt sko og hitt er síðan að þetta getur snúist í lofti mjög snögglega. Og þegar ég segi það, þá er það kannski vissuleiti er ég ekki að teka það fram, ég er ekki að lýsa einhverjum rannsóknar niðurstöðu, heldur meira að tala af því sem ég held að sé innsæi og ég held ég hafið það vegna þess að maður sá þetta gerast. Ég kom til Moskvu 1989 þegar komið svona ákveðið los á kerfið. Árið 1989 þetta er engum í huga Sovétríkin sé að fara að hreinja, ekki nokkrum manni. Það er ekki það að það er svona dálítið nýtt að það sé í lagi að fárast yfir heimsku og skilningsleysi leiðtogana, skilur þetta er allt nýtt og það er svona þessi opnun og þessi gleði í loftinu sko
og þannig að þú sér það ekki 89, 90 sko jafnvel 91 að þetta samfélag það sé að fara að liðast í sundur, bara alls ekki og svo gerist það í kannski nokkrum skrifum að þetta bara mjög hratt, ég meina ágúst 1991 það er þessi misheppnaða valdaránstilraun áttmenningahópsins þarna neyðarnefndarinnar svo kalluðu það er svona máttleysi Gorbatsjovs þegar hann snýr tilbaka það er harkan í Jeltsin og svo framvegis og þannig að maður sér á 3 mánuðum frá því byrjun september 1991 og þangað til í desember sama ár að viðhorfana breytast algjörlega og af því að fólk sér að það er eitthvað allt annað sem er að virka og ég held að þetta sé veruleiki sem að núverandi stjórnvöldum er mjög ljós þeim er mjög ljóst að þetta gæti gerst og það þarf ekki mikið til. Þetta er svolítið mikilvægt að ræða þetta nú verið ein líkingi sem hefur verið tekið á þessu er að ísinn hann þynnist neðanfrá, þú sérð hann ekki svo allt í henni gerist að þá brotnar hann 91 og hann var bara svo þunnur hann gæti ekki haldið upp í kerfinu. Önnur lýsing var einhvern veginn að kannski löngu áður bara upp úr 1980 var eiginlega öllum ljóst að þetta kerfi gekk ekki en ég og þú við höfðum ekki hag af því að ræða það vegna þess að við vorum inn í þessu kerfi og það var kannski ekki annar valkostur sem var í boði og svo allt í einu þegar valkosturum verður til sem er kannski í allri einföldun, ég held sinn þegar það stekkur upp á skriðverkan að þá getur orðið svifting að þá allt innu höfum við hagað því að tala illa um ráðamenn og þá opnast eitthvað sem að við kannski án þess að hafa kannski talað það saman að við vorum þá báðir gátum við viðra það að við höfum mist trú á kerfinu en hættan er svo að menn eins og þú sem varst á staðnum þegar ísinn brast að þú horfir alltaf á ís og telur hann hlýtur að vera, getur verið bara þunnur en þú veist það aldrei sko. Þannig þá er að spurningi hversu þunnur er ísinn undir. Já, þetta er ein túlkun og ég er ekki endilega sé þetta ekki endilega svona sko. Mér finnst það líka vera vel hægt að ég held að Sovétríkin hefði ekki þurft að hrynja, ég held að þau alveg geta haldið áfram vera til en þau gerðu það og ég meina það á sér skýringar sem eru í ákvörðunum, atburðum, viðhorfum og bara mjög flóknum veruleika þessa ára. Og nógu margir sem stukku á tiltekið tækifæri til þess að færa sögu þjóðarinnar tiltekin átt. Já og ég meina það ég held að ef maður horfið dálítið á í staðan fyrir að hugsa sko hvernig kerfið getur molnað innanfrá eða ísinn þynnst að neðan að þá er sko að því að fólk skiptir ekki gildismat bara 1, 2 og 3 og það er nú við á Vesturlöndum svona ég meina það var svona hinn borgaralega frjálslynda hugmynd Sovétríkin sem var ríkjandi allavega þegar ég var alast upp var svo að þar væri fólki haldið niðri og undir niðri hötuðu allir ríkisvaldið og undir niðri væru allir í rauninni bara frjálslyndir og borgaralegir eins og við og þetta er auðvitað alveg svakalega gróf einföldun sem að hefur verið mjög svona flókið mál að vinda ofanaf í bara svona pólitískri og fræðilegri umræðu Sovétríkin, mannfræðilegri til dæmis. Og fleiri, bara Mið-Austurlöndum og svona stórkostlegur harmur sem hefur fyllt þessari hugmynd Vesturlanda að það séu allir eins og við og vilji vera eins og við og þau séu bara, þetta séu gölluð við sem eru þarna og við verðum að opna fyrir við svo að þau geti tekið yfir svo löndi geti orðið eins og við. Þetta er náttúrulega valdið stórkostlegum skaða út allan heim. Já, og sko á þessum tíma eins og í það sem maður stundum talaði sem svona síðsovjasku árin þetta tímabil svona milli 85 og 91, 2 eitthvað svoleiðis að þá sko ég meina til dæmis ef þú spyrð aftur ég meina ef þú spyrð fólk í dag hvað finnst þér Putin og þú býst við einhvern svörum ef þú spyrð fólk á þessum tíma og það er reyndar einn maður sem hefur skrifað aldrei skemmtilega þetta og mjög skemmtileg bók sem heitir allt var að eilífu þangað til það var ekki lengur til
og það þetta að það hefur verið að spyrja ungt fólk 1989, 1990 út á götu í Rússlandi, ertu sósíalisti? Fólk hefði hort á það eins og verið hálfvit, auðvitað er ég sósíalisti, hvað annað? Og þannig að það þýðir sko, það þýðir ekki að þú veist, elskar Gorbachev eða eitthvað svoleiðis, það þýðir það var svo ríkjandi skoðun að samfélagið snerist jöfnuð og að jafna kjör og nú er ég ekki að reyna að mæla Sovétríkjunum bót, alls ekki, ég er bara að segja að þarna er gildismat í gangi sem að er raunverulegt. Þú heyrir það stundum í fólki, þetta virkar eins og nostalgía gagnvart Sovétinu, að ykkur orða þetta svona við mig sem við það einhvern veginn á þeim tímum að þá hafðu við kannski ekki mikið en við vorum sko einhvern veginn saman í félagi og við vorum sko vinir fólksins í blokkinni og í vinnunni en núna eru við að klóra augum hvort við öðru í samkeppnum að komast yfir einhverja íbúð eða komast í einhvert starf. Þú veist, þarna er ekki verið að tala kannski um svona einhverja pólitík, heldur eitthvað svona einhver gildi sem að voru til bara í samfélaginu sem að eru horfin og þetta hljómar kannski furðulega að heyra þetta því þú varst að minnast á Gulag og eitthvað fleira að innan úr því samfélagi hafi verið tilfinningum að það hafi þó verið þó meiri mannúð. En þetta er voðalega erfitt alltaf eins og gamla daga þegar maður var að tala um Sovétríkin sko, þá fekk maður alltaf ákveðna ákveði fólk upp á móti sér sem hélt í fram að maður vera að verja Sovétríkin eða verja sósíalisman og það er ekki málið, ég meina Sovétríkin voru hryllilegt samfélag, það bara hafa þá á hreinu og hvernig var farið með fólk þar og svo framins, ég meina það er ólýsanlegt sko. Næstum því sama hvaða tímabil við tökum sko, en auðvitað er stalinismin vestur og allt það. En það er samt þetta að þú ert með mótern samfélag, þar sem fólk lifir sínu venjulega lífi, þar sem að langflestir telja sig bara að vera ok og fólk sér hvernig það er að berjast fyrir hlutunum, það fær áhuga á að mennta svo einhvern nátt, það getur einhver leiti ráðu lífi sínu sjálft og svo framvegis og það er sósíalistar og það er ekki þessi tvískipting sem að við erum alltaf einhvern veginn með í huga vestamegin að á milli og ég held að sko þetta skiptir máli líka í dag af því að það er margt sem að hefur farið tilbaka, það er Putin hefur að mörguleiti þurft að endurreisa ákveðna ímynd Sovétríkjanna til þess að halda uppi sínu valdakerfi og ég held ef maður heldur áfram að vera svona með annan fótinn í hvað ef sögunni sko þá ég held að Sovétríkin hefðu alveg geta haldið áfram sko, það var ekkert sem að það voru ofboðslegir tímabundnir erfiðleikar sem höfðu að gera með olíuverð ekki síst og annað sko og þannig að sko að Putin, hann er alltaf að reyna að brúa þetta bil og að vissum skilningi þá er hann sko, það er svona þessi ímyndaði heimur, þessi hugarheimur Sovétríkjanna sem hann vill gjarnan færa inn sko og endurreisa en það þýðir ekki og það er líka það gleymist undan oft verið að vísa hann alltaf farin að verja Putin endalist, það var ekki meiningin sko en það er oft verið að vísa í að Putin hafi sagt sko mesta geopolítíska katastrófa 20. aldarinnar voru hrun Sovétríkjanna en hann sagði líka sá sem óskar endurreisnar Sovétríkjanna hefur kannski stórt hjarta en mjög lítinn heila ég maður ekki hvernig orðið þetta nákvæmlega merkingin er nákvæmlega þessi þú veist, það er ekki málið að endurreisa Sovétríkin en endurreisa þessi stórríkisvöld Rússlands og endurheimta einhverjum skilningi þar sem honum finnst verða henn glataða virðing Rússa og Rússlands, það er málið og nú held ég að sé samt mjög mikilvægt að hann er árangursríkur í sínum stjórnmálum vegna þess að hann er að spila inn á þetta og þetta sé raunverulegur þráður í rússneskri þjóðarsál eða pólitísku hugsun. Þangað til það skrefa stíið að gera innrás í Úkraínu sem eru þetta ofmetnaður, bara hýbris af versta tagi
og hefði aldrei gerst ef hérna menn hefðu haft raunverulegan skilning á því hvað þetta myndi kosta. Rússar töldu í raun og veru, þessir sem að taka ákvarðanirnar, fyrst og fremst Putin, að þetta yrði lítið mál, það yrði lítil fyrirstaða og fyrst og fremst að Vesturlönd myndu ekkit bregða sérstaklega við. Og þess vegna er þetta skrefstíð og ég meina, og það er örlaga skrefið sem að sko breytir öllu og hérna og hefur orðið til þess að sko, menna, ég held að sé alveg rétt sem við vorum að tala áðan, sko, að fólk lifir ekki í einhverjum svona yfirþyrmandi ótta við yfirvöld frá degi til dags, en það breytir ekki því að á síðustu 3 árum hefur samfélagið verið gírað inn á hervæðingu. Og það veldur því á Vesturlöndum þegar er verið að horfa á það sem er að gerast í uppbyggingu hergagnaframleiðslu og uppbyggingu bara og hervæðingun í öllu landinu, að þá sér fólk þetta, hvað er í gangi? Eftir 5 ár þá verða Rússarnir algjörlega tilbúnir til þess að bara flæða yfir Evrópu, ef þá skildi langa til þess. Og það veldur því að Evrópa þarf að herfaðast. Eitt er sem líka að pólitísk áhrif í Evrópu að sjálfsögðu, það er bara getur umbreytt álfunni og svo kemur Trump í Hvíta húsið og það verður sko í staðinn fyrir að við fáum forseta sem að segir bara Evrópa, við stöndum með ykkur, við skiljum að það verður að halda aftur af þessari hervæðingu Rússlands, við þurfum að stöðva Rússana, að þá færðu stjórnvöld í Hvíta húsinu sem að segja nei, sko, það er nú bara ýmislegt til í því sem að Rússarnir eru að segja og það getur bara vel verið að þeir eigi rétt til meir og minna sko allrar Úkraínu og hvaða máli skiptir Úkraínu okkur þegar upp í staðið og svo framvegis. Þannig að sko þetta spila saman og Evrópa í stórkostlegu tjóni. Já, og það er ekki sko, nú er alltaf verið að tala að sko að það sé vegna þess að Trump sé að heimta frekari framlög til NATO sem að þau eru að aukast. Aukningin er auðvitað fyrst og næst vegna þess að Evrópa þrátt fyrir allt með sínu máttuga njósnakerfi sem auðvitað vinnur með því bandaríska sér alveg hvað er að gerast í Rússlandi og sér alveg hvert stefnir og það er, á endanum í dag er það sem við stöndum frammi fyrir sko. Og við stöðum það ekki með því að Putin og Trump nái samkomulagi vopnahlé í Úkraínu. Nú eru Evrópuþjóðirnar að leggja til vopnahlé sem að enginn lagði til, þannig að þetta er mánaða vopnahlé. Það er orðið svo mikill sko rót í þessu og þú varst að tala að kannski hefðu Sovétríkin ekki þurft að leysast upp. Þetta gerðu það í einhverju svona ákvarðanir sem eru teknar á ögur stundum og við erum á ögur stund og það er náttúrulega mikil hætta á því að það veri teknar alls konar ákvarðanir bara næstu dögum sem getur haft bara svakalegar afleiðingar og eru kannski leið okkur ekki endilega á óska niðurstöðuna sem við hefðum ef við hefðum haft tíman og ráðrúmið til þess að reyna að rata réttar leið. Ég held að þessi ótrúlega dagar sem við erum að lifa. Það er eitt sem maður fær mjög sterkt í æð af því að vera bæði í Rússlandi og svona í miklum tengslum við þessi gamlu Sovétríki. Og það er þessi spurning viðhorfi gagnvart Rússum og þú varst nú að segja það sem er alveg rétt að óttinn við þá er allstaðar. Það er sama hvort þú ert í Eystrasaltsríkjunum eða Pólandi, þar er ótti af því að þessi lönd þau telja sig geta verið sjálfstæð og ætla sér að vera það. Við höfum kannski ekki neina sögulegar ástæður til þess að óttast Rússa. Nei, ég held líka það er ástæður sem að menn töldu sig hafa voru á fölskum forsendum. Ég held að okkar ástæður fyrir óttast Rússa var fyrst og fremst ótti við hvernig glóbal hernaðarátök myndu þróast ef að þau hæfust, frekar en að það þurfti að óttast einhvers konar ásælni Rússa gagnvart Íslandi. En ef við förum bara í kringum Sovétríkin, af því að það sem að Rússarnir hafa áhuga á eru þau lönd sem að tilheyrðu fyrirhandi Sovétríkjunum og kannski örfá í viðbót. Í rauninni
það skilgreina það sem sitt svona áhrifasvæði. Og það sem auðvitað var aldrei samkomulega eftir stríðið að það sem að Trump opnar eiginlega á núna er áhrifasvæði. Raunverulega heimur bara þannig að það eru 2 stórveldi fyrst og fremst og svo Rússland þarna og það má alls ekki gerast að Rússland fari í fangið á Kínverjum, þannig að þess vegna verði að semja við Rússanna og trýta þá bara eins og þessi stórveldi sem þeir eru með stærsta kjarnorku vopni kjarnorkuvopnum í heiminum. Ég vil hafa mín áhrifasvæði, ég vil að Grænland segja á mínu áhrifasvæði og líklega Ísland líka og svona og þannig að ég sætti mig bara við það að Úkraína er bara áhrifasvæði þínu, já og þessi lönd þarna sem voru. Þetta er bara kallandi sem eru að bara búa til nýja heimskipa og þá inn í þessu þá verður það svo sérstakt að það er svo Evrópa sé bara mjóróma inn í þessu og sé allt inn orðið bara þið er ekki að taka ákvarðanir og þróun heimsins. Já, ég meina hún þarf að búa sér til sína rödd þegar Bandaríkin eru gengin og skaftur. En er á svo veikri stöðu af því að þeir hafa falið alla sína pólitík, heimspólitík, verið að temja sig við það að vera svona frekar að draga úr viðskiptengslum við Kína, eiginlega stutt þjóðarmorði í Gaza, bara af því að Bandaríkjamenn vilja það til þess að styggja þá ekki, af því þeir eru bara háðir þessum skúlbulli á skólanóðinni og allt í einu er Evrópa bara á okkurum furðulegum núlbúndi Evrópa hefur náttúrulega bara hvílt í amerískri hegemóníu og verið hæst ánað með hana. Það eru leppríki sem að húsbóti sleppir. Ég myndi nú ekki ganga svona langt, ég myndi ekki segja leppríki en ég meina þetta hefur verið hinn þægilega tilvist Evrópu að þessi varnarmál væru í þessu örugga skipulagi sem að nú er ekki lengur hægt að treysta á og ég meina það þýðir að Evrópuríki, hvort sem að það er ekki NATO, það er ekki Evrópusambandið, það er einhvers konar blanda af þeim ríkjum sem að eru í Evrópu, bandala hérna viljugu eins og kom nú upp helgina. Heldur óeppilegt að þetta var í Íraksstríðinu. Jú, það er svona skemmtileg hliðstæða en ég meina klárlega þá þurfa þessi ríki sem að standa saman og skilja ógnin að gera það. En mér langar að klára þess þetta með Rússana vegna þess að mér finnst aldrei vera í umræðun í dag að þessi rússagríla sé bara gríla og það sé algjörlega ástæðulaust að halda að rússar muni gera nokkuð annað heldur bara slaka á þegar að búið að ná þeim samningum sem þeir eru sáttir við. Þú vilt að þeir eru að vera andmæla þessari svona dóminókenningu eða ef Úkraína fellur og þá takaði Eystrasaltslöndin og svo Pólland og svo endan munu þau takaði París. Ég held að dóminókenningin sé of einföld. Ég held hins vegar að það sem við stöndum frammi fyrir ef að Rússland heldur sínum styrk og nær svona vopnum sínum almennt í alþjóðamálunum nær því að geta miðlað til dæmis eitthvað milli Kína og Bandaríkjanna sem að þeir vilja mjög gjarnan gera hljómar óraunhæft í dag en það er í samræmi við þeirra markmið og þannig að það sé svona meira öxullin Bandaríkin, Rússland, Kína sem að séu saman í þessu. Og svo næst kannski Indland en mjög langt í Evrópu. Já, og þá, það er það sem að ég held að Evrópa þurfi að óttast og það er raunverulega ógn. Það er bæði þessi lönd sem að eru næst Rússlandi sem að þeir vilja ráða öllu í. Það þarf ekki að vera þannig að þeir hafi yfirráð. Ég meina það má vera eins og í Hvíta-Rússlandi. Eða ef þú tekur Úsbekistan, Kirgistan, Tadjikistan og Kazakstan að einhverju leiti. Moldóvu. Úkraínu? Já, þarna er hægt að ná svona bara tangarhaldi og það dugir í sjálfu sér og síðan er bara þessi stöðuga það sem er kallað svona hýbrid ógn við Vesturlönd vegna þess að þó að Rússar séu ólíklegir til þess beinlínis að fara að ráðast inn í NATO-löndin eða Evrópusambandslöndin eða eitthvað svoleiðis að þá er bara þessi stöðuga afskipti og þessi stöðugi svona hýbrid hernaður sem að mun bara aukast meira og meira og það írónískasta sem að sér er náttúrulega þegar að Bandaríkin fara að slaka á gagnvart Rússum að það er stór hættulegt þegar Hegseth til dæmis hann er að draga úr öllum svona hvað heitir þetta nú cyber warfare á ensku þar að segja öllum nethernaði öllum nethernaði gagnvart Rússum sem að
menn ráða sér þetta ekki fyrir gleði á ákveðnum stöðum í heiminum þegar Bandaríkin slaka svona á öllu gagnvart Rússlandi. Pútín sagði eftir fundin í Sádi-Arabíu að núna snerist þetta það að koma á eðlilegum diplómatískum tengslum og það bara mjög mikilvægt að hafa það alltaf í huga að Pútín engin asni, hann ekki að setja fram of stórar hugmyndir strax, við byrjum á þessu, svo gerum við þetta svo gerum við þetta, svo gerum við þetta og endanum höfum við eðlileg tengsl. Hann líka að segja heima fyrir þegar allt í einu heima fyrir fara að spyrja, eiga þá amerísku fyrirtækin að koma aftur og taka við öllu sem við erum búin að taka af þeim, sko. Og þá segir hann, nei, þau munu þetta, þessi fyrirtæki, engin verður verðlaunaður fyrir að hafa yfirgefið okkur á höfustundi, en við viljum að þau komi inn aftur, við þurfum á þeim að halda. Og svo líka, viðskipta þvinganirnar, sko, það augljóst að það hafi ekki haft nálægt í þau áhrif sem að menn vonuðu eða héldu og fullyrtu en Leifi ég mér að segja þegar við lifum náttúrulega inn í vestrænu stjórnmálum og mér finnst að maður haldaði til haga því sem að var haldið fram við okkur hvernig stríðið myndi þróast út af stuðni viðskiptaþvingunum og stuðningi vesturveldana, það hefur ekkert að þið gengið eftir. Ég meina margt hefur ekki gengið eftir en við búum í samfélagi sem ólíkt Rússlandi, ólíkt Kína, ólíkt mörgum öðrum samfélögum að því leyti að hér gríðarlega mikil áhersla á sjálfstæða og gagnrýna hugsun. Þannig að við erum í miklu betri stöðu til þess að mótmæla og gagnrýna það sem að stjórnvöld segja okkur að trúa og átta okkur á því síðar þegar reynist rangt. Við höfum fjölmiðla sem að benda á það. Skilur, það þetta sem að málið. Það veikja svolítið hjá okkur. Þetta sem, þetta veist, en það samt grundallar munur á þessu og því sem við sjáum í Rússlandi og víðar. En ég það getur gagnrýnt ástand á Vesturlöndum á þess að vera að hefja upp ástandi í Rússlandi, sko. Jú, vissulega, algjörlega, en ég held að maður þurfa alltaf að hafa samanburðin í huga og ég held bara að sko vandinni sá að skilningur á því sem að gerast í Rússlandi langmestur í dag í Evrópu og ógnin þar. Það þýðir ekki að við séum að fá rússneska hermenn inn í París. Það ekki máli. Það þýðir bara að ef þessi þróun heldur áfram þá erum við að horfa fram á ára og áratuga ástand í Evrópu, því að Rússland jú að stórum hluta í Evrópu, sem að getur ekki verið ásættanlegt fyrir fólk sem að vill lifa eðlilegu lífi. En nú það kannski erfitt að spá, sko. En segjum að nú líklegt að verði vopnahlé í stríðinu einhvern tímann á næstu vikum eða mánuðum. Evrópuþjóðurnar byrjað að leggja til og Trump sagðist fyrir að vinna að því og Pútín hefði fallist á það og eftir satt bara Zelenski og það var það sem við horfðum á í Hvíta húsinu, að hann var ósáttur við það sem átti að þröngu á hann. Svo að ég býst við að Trump og félagar hafi haldið að hann væri búin að samþykja samningi sem átti að vera að skrifa undir, sko. Þeir töluðu þannig. Þeir töluðu þannig, en svo bara allt kemur í ljós á fundunum að það bara ekki, ekki samkomulag. Já, nú það líklegt. Allavega, við skulum ekki fara til það. Og það augljóst að Bandaríkin eru að fara að slaka á svona að halda Rússland út í kuldunum. Samkomulagið í Sádi-Arabíu var meðal annars að ræsa upp sendiráðin í Moskvu og Washington. Og Pútín sagði eftir fundin að þetta eins og þú ert að vísa í að bandarísk fyrirtæki geti komið aftur til Rússlands og hann meira segja sagði að bandarísk fyrirtæki getu hjálpa þeim við að vinna málma úr jörðu á hernumdu svæðum í Úkraínu. Þannig að og miðað við svona hvernig alltaf erfitt að ráða í það hvernig þessi ríkisstjórn Trump hugsar, en ég meina þetta hljómar ábyggilega dásamlega í þeirra eyrum að það sé búið til business í Rússlandi. En það sem ég ætlaði líka að segja áðan, sko, að það þó að þessar efnahagsþvinganir hafi ekki virkað eins og það áttu að gera, þá það skiptir rosalega miklu máli fyrir Rússana að losna við þær
Og ég meina, maður heyrði það í einhverju viðtali við Pútín, hvað hann taldi þetta að vera mikilvægt að fá, og hann sagði einfallega að við höfum okkur vantar fjármagnið til þess að vinna þessa málma. Og það er líka, ég meina, það er fjármagn, en það er líka, og fyrst og fremst, það er tækni og það er kunnátta og svo framvegis og það er til dæmis, það sem er oft talað í þessu sambandi er flugflotinn, vegna þess að flugi er jú stjórnað af heimskerfi þar sem allt er standardiserað og það eru mjög flókið hvernig þú heldur flugflota gangandi og fleira þessu tagi. Ég meina, ef Rússar þurfa að standa frammi fyrir þessum þvingunum áfram í einhver tíma, það mun ekki velta samfélaginu á hliðina, en það mun hafa hrikalegar afleiðingar á mörgum sviðum, hvort sem að það eru samgöngur eða allskyns iðnaður og tæknimál. Pútín hefur lagt alveg frá 2014 þegar þvinganirnar byrjuðu eftir innlimunina á Krímskaga. Það var búið til meira segja alveg nýtt orð fyrir þetta rússnesku sem að þýðir innflutningsstaðgengils eitthvað mjög langt og tæknilegt orð sem allir nota og það er endalaust talað að geitaosturinn í Rússlandi, hann sé ekki bara jafngóður og svo í Frakklandi heldur hann betri, þú veist, þetta er svona sovjaskdöldi retórik, en allir vita auðvitað að það er ekki þannig og það sem að Rússar eru að búa við í síeknum mæli í sérstaklega með þess að segja í tæknigeranum er lélegt drasl í staðin fyrir almennlega hlutir. Það er komin þýða í samskipti Bandaríkjanna og Rússlands. Þú veist, þú myndir spá því að við myndir sjá eitthvað slíkt fara að gerast bara á... Veistu að ég ætla bara ekki að spá nokkrum sköpum hlut. Okay. Ég held að við... Ok, þá kem ég með svona ef að skilja og ef að myndi. Segjum að það gerist og þá mun Rússland að sömuleyti eflast og ef að vilji rússneska stjórnvalda er eins og þú segir að þá munu þau ekki að slökkva á hergagnaframleiðslunni, heldur munu þau vígbúast til þess að líklega skilgrina það að verjast ógn í vestri og hinum megin þá munum við sjá Vestur-Evrópuríkin fara að herfaðast af ótrúlegum krafti vegna þess að þau skulda mikið í því. Það eru allar geymslur tómar og þeir þurfa eiginlega bara að byggja sig frá grunni, búa til hergagnaframleiðslu og efla herina sína og það rofnar á milli Evrópu og Bandaríkjanna, þannig að Evrópa skilgrinni það að þau þurfa að gera þetta sjálf og þá eru við komin í einhverju svona vígbúnaðar kapplöp þar sem að línan liggur Hvíta-Rússland og miðja Úkraínu. Mér sýnist að það sem að þess að þó ég hafi nú ekkert sagst alltaf að fara að spá, mér sýnist að það sem við erum að horfa upp á sé þróun sem er hafin, sem að snýst mjög aukna áherslu á landvarnir í Evrópu. Og ég held að hliðstæðan sem við getum tekið er Finnland og Finnland er með þetta er nú svona cirka báttölur hjá mér. Finnland er með sem sagt, getur mobiliserað í hvelli, herkvatt í hvelli það bil 250.000 manns eitthvað svoleiðis, sem er 5% af Finnum og það eru 20 milljónir í Evrópu sambandinu. Já, þeir gætu farið upp í 1 milljón með varaliði. Það er að segja mjög skömmum tíma geta Finnar haft 1 milljón undir vopnum Sambærilegt væri að það væru 20 milljónir undir vopnum eða væri sem sagt herkvæðanlegir og sem sagt 80 milljón manns væru auð herkvættir. Þannig við erum bara rétt slopnu við að fara í herskildu. Ég meina, ef nýjustu hugmyndir íslenskan her ná fram að ganga, þá náttúrulega verður það ekki professional her, heldur verður við öruglega með herskildu. Finnar eru með herskildu, það eru fáeinir ríki Evrópu með herskildu, Norðurlöndin eru flest búin að gefa upp bátinn. Það geti breyst, það með þess að tala það í Danmörku og ég held að þessi þróun, ég held að óvissan og óöryggið sé orðið svo mikið í Evrópu að þetta muni halda áfram alveg sama hvað gerist á næstu vikum eða mánuðum í sambandi við Úkraínu. Þá getur maður sagt þeim svona og gleymum Pútín og svona og reynum að horfa til lengri tíma og þú hefur dreigið upp að Pútín er að sömuleyti svona afkvæmi eitthvað svona ástands í Rússlandi. Þetta mun náttúrulega endanum mögulega leiða til ófriðar
því að þú byggir bara upp spennu báðum einn og það bara þekkt svona einhverju frasar að þú smíða vopna þá með einhverju líkunar að vera notuð. Er engin leið fyrir Evrópu að friðmælast við Rússland? Ég held að það þurfi að verða draga Rússland inn í Evrópu, svo ég orðið það. Ég held að þurfi að verða pólitíska breytingar í Rússlandi til þess. Vladimir Kara-Murzaev sem var var sleppt í þessum fangaskiptum í fyrra haust sem að Biden skipulaði, var að skrifa einmitt grein núna daginn 15. febrúar, þá voru liðin 10 ár frá því að Boris Nemtsov var ráðinn á dögum, sem að var að mörgum talin svona andlit þess Rússlands sem að væri miklu líkara Vesturlöndum á mörguleiti, og hann var svona að draga upp þessa mynd Rússland eins og það hefði verið ef að Nemtsov hefði nú komið í stað Pútins. Og sko ég held þrátt fyrir allt, þá held ég að þetta sé fjarri því að vera einhver ómöguleiki. Þó að við höfum þessa löngu sögu harðstjórnar og kúunar í Rússlandi og það hvernig rússnesk stjórnvöld, sovjísk stjórnvöld hafa þjösnast og níðst á sínu eigin fólki. Og þá verðum við ekki að bara vísa því Sovétríkin heldur bara langt aftur í aldir. Já, í rauninni sko, en ég við höfum okkar skammir réttindaleysi vinnuhjúa hér, en þau voru ennþá verri í Rússlandi. Jú, vissulega getum við sagt það. Ég nú kannski samt fyrst og fremst með 20. öldinni. Rússneska leynilögreglan var til, bolsjevikandi tóku hana upp og Pútín síðan. Jú, en ef við svona kannski förum ekki ódjúpt í söguna samt, en það sem ég bara segja það að í mínum augum er sko nýtt Rússland þar sem að frjálslynd sjónamið og svona jafnaðarsjónamið, eðlileg jafnaðarsjónamið ráðaríkjum, þar sem að stjórnvöld raunverulega reyna að þróast frá þessari ofur áherslu á auðlindirnar sem að þetta alltaf í aftur og aftur, þú veist, það gerist á Brezhnev-tímanum, það er það sem að hefur áhrif á hvernig Sovétríkin liðast á sundur, það er það sem að Pútín og hans stjórn treysta algjörlega í dag. Ef að við sjáum þróun sem að er svona í þessa átt með því fólki í fórustunni sem að heldur þeirri sín sko, og stofnana uppbyggingu sem að heldur utanum slíka þróun, þá er ekkert í sem að segir að það geti ekki gerst í Rússlandi, en til þess þarf þetta land aftur að ganga í gegnum tímabil eins og var í kringu 1990, niðurlægingar, upplausnar ástand sem að þetta gerist líka reglulega í rússneskri sögu út í það farið. En til þess að verði til eitthvað svona stjórnmála fórusta, þá væri nú gott að hafa virka stjórnaraðstöðu, það væri gott að hafa öfluga verkefnishreyfingu, það væri gott að hafa einhverja almanna samtök þar sem að fólk stundar einhverja pólitík. Því miður þá bara er það ekki til í Rússlandi. Nei, það er svo sannlega ekki og bara sem sagt minnstu tilraunir fólks til þess að fara út fyrir ákveðin ramma, hvort sem það er í tjáningu eða félagsformum, er bara refsiverð. Og þegar fólk er spurt í dag og valkostur við Pútín, þá kannski horfir fólk til þess að 10. áratugur sem þú ert að vísa til, þar sem allt var mögulegt. Ef fólk horfir á þann tíma sem niðurlægingartíma, algjör upplusttíma, og segir bara við því, nei, Guð almáttugur, fyrir ekki ekki Pútín og það er helvíti. Jú, það er. Þó að þú sért eiginlega að segja að eina leiðin fyrir Rússland áfram er að gangi gegnum eitthvað svona tíma og koma þá sem eitthvað svona með öflugt lýðræði og mannréttindi og ég held að eins og ég segi, ég held að það sem er að gerast í Rússlandi í dag, það er ekki sjálfbært, það er samfélag sem að mun þróast áfram í þessa átt í einhvern ákveðin tíma, en þetta mun enda, þetta tímabil mun enda, þessi harðstjórnartími Pútins mun taka enda og sko Pútín er ekki hann hefur ekki kommunistaflokkinn á bakvið sig, þrátt fyrir allt, þá var, þegar Stalin deyr 1953, það eru þetta margir sem héldu að nú myndi allt kerfi liðast í sundur, en það gerði það alls ekki og það var vegna þess að flokkurinn þrátt fyrir allt
var nægilega sterkt afl félagslega til þess að halda þessu saman og menn gerði ákveðnar hreinsanir á toppnum og eftir nokkur ár var það orðið stabilt og þetta hefur Putin ekki. Ég meina sameina Rússland sem hans flokkur bara svona kjaftasamkoma og þingið skiptir engu máli þannig að sko það mjög erfitt að sjá annað heldur en mjög svona flókna valdabaráttu þegar þessi núverandi valdaelíta þegar hún breytist eða þegar að menn fara að týna tölunni sem að líður nú því að þeir eru flestir orðnir aldraðir. Jón, við getum talað endalaust áfram Rússland og margt sem að við höfum ekki komið inn á eins og bara svo staðreynd að þetta öflugt kjarnorkuveldi og hefur þar allt aðra stöðu í heimsmálunum heldur en kannski efnahagurinn og styrku þess segi til þetta kannski þú kemur bara seinna, við höldum árum til Rússland, ég hef grunum að Rússland verði hér á borðum lengi ennum sinn. Það ekki ólíklegt. Stórfurðulegi tíma sem við erum að lifa, finnst það ekki? Jú. Berðu ugg í brjósti til þessa tíma? Stundum fæ ég þegar ég er að labba heim á kvöldin, þá fæ ég svona ugg að það geti þróunin orðið farið eiginlega á versta veg, sko. Ég hef ekki þessa tilfinningu, ekki svona óttatilfinningu. Ég hafði miklu meiri óttatilfinningu þegar ég var krakki, þegar að mann dreymdi, þegar maður fekk martraður á nóttunni. Ég er svo benskur. Ég er nú kannski ekki að tala endilega það, heldur bara tíman, þegar maður var á 8. áratugnum, þegar að bæði kjarnorkuógnin og hugmyndirnar sovjerska innrás voru bara stóðu mjög nálægt maður fekk martraðir þetta og svona, ég er ekki komin þangað ennþá. Þá var mikið meira talað möguleika á endalok heimsins út af kjarnorku. Einmitt. En líklega hefur við aldrei verið nær einhverju slíkum stöðu í dag, miklu nær í dag heldur ef við vorum 82, 83 þegar það var. Það má kannski segja, ég meina það fríðarhreyfingarna voru öflugastar Jú, og svo þetta svo sem lengi búið að vera að benda á að kjarnorkuógnin sé ekkit minni í dag heldur hún var á sínum tíma, það bara núna það frekar slysin og svona tilviljanirnar heldur en eitthvað eða, svo stigmögnunin, það þetta annað atriði vegna þess að við höfum, það sem við erum aldrei upp við er óttin við allsherjar kjarnorkustríð og það var aldrei talað á þessum tíma taktísk vopn af neinum við, það var alltaf stóra myndin meðan að núna þá eitt af því sem að Úkraínustríðið hefur dregið fram hættan á því að kjarnorkuvopnum sé beitt á smæri skala og það kannski að mörguleiti ekki það að endalok heimsins sé ekki hryllileg en það sú hugsun að við munum upplifa það sem að ennþá fjarlægt en ég meina það samt miklu síður fjarlægt en það var að það detti einhverjum í hug að nota litla kjarnorkusprengju, til dæmis 0,5 megatonn eða eitthvað svoleiðis á einhvern stað. Kænugarð, kannski? Já, eða ég held að væri nú ef þetta þróaðist svo langt, þá held ég að væri nú miklu líklegra að það væri Vestur-Evrópa, einhver staður þar, ég meina menn ekki að sprengja svona kjarnorkusprengjur í bakgarðinum heima hjá sér, En ég meina þessi umræða, hún komin núna og ég meina ég held að það finnst mér vera miklu ókvænlegra ekki af því að það sé verra sem það augljóslega ekki heldur vegna þess að það einhvern veginn raunverulegra, það áþreifanlegra að við sjáum eitthvað slíkt gerast. Jón, takk fyrir að koma hingað og ég fæði einhvern tímann aftur að ræða nánar Rússland, þá viðmælandur betur til þess. Takk, samleiðis. Við sittum áfram við rauðaborðinu að skilja hana heim sem alltaf að breytast, þannig að við höfum alla í við breytingunum, en næsti kafli hér eftir augnablik. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki borgar- og bæjarstofnana með 50 starfsmenn eða fleiri. Í fyrsta sæti Hitthúsið, í öðru sæti leikskólinn Rauðhóll og í þriðja sæti Háteigskóli. Sameiki
stéttarfélag í almannaþjónustu. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Í gær voru veitt Óskarsverðlaun sem einhvern tíma þóttu vera stór tíðindi og það var bíómynd sem að sópaði þessu verðlaunum eins og alltaf er sagt á Óskarnum. Hún heitir Anora og kannski merkileg bíómynd, ég veit ekki. Hún allavega merkileg fyrir það að hún kostaði ekki mikið á amerískan mælikvarða. Ég slóði upp að hún kostaði svona 840 milljónir íslenskar sem þetta gerir vera ódýrt í Ameríku. Verða bara low budget mynd eins og sagt er. En til þess að ræða þessa mynda því að þetta svona eina af þessum myndu sem gaman að tala svona leiðinni heim úr bíóinu. Að það við fengi hingað ágætis fólk. Árni Sveinsson sem grindaleikstjóri, Lóa Björk Björnsdóttir sem útvarpskona og Oddný Eir Ævarsdóttir sem rithöfundur. Og útvarpskona hér. Ég var nú eiginlega að segja þetta við áhorfendur að nú værið við að tala við rithöfundur. Já, einmitt. Herðu, Lóa Björk, þú varst að mæra þessa mynd bara í lestin í dag og mér finnst þess að ég hafi heyrt mærana áður í lestinni. Jú, þetta örglega svona þriðja skipti sem ég mærana í lestinni, mér líði þannig, sko. Ég bara var mjög hrifin af þessari mynd. Af hverju? Sko, af hverju? Það þetta hraðaspurning og maður komið langt svar. Sko, mér fannst þetta ótrúlega skemmtileg mynd. Ég fór út af henni og hugsaði þetta mynd, besta mynd áratugarins. Áratugarins? Já. Sko, sagan stórkostleg og svo hún bara hún svo fersk, hún svo óvænt allan tíman. Maður veit aldrei hvað að fara að gerast næst og ég var bara þakklátt fyrir það, sko. Að sögumaður leiðir þig eitthvað staðar þar sem þú veist ekki alveg fyrirfram nákvæmlega hvert sagan að fara. Já, og það það, sko, ég veit ekkert hvað gerist næst í sögunni og svo veit ég líka ekkert endilega hvað mér á að finnast gjörðir persónanna, með hverjum ég á að vera í liði, þarna hvað mér á að finnast starfið hennar. Hún kynlífsverkakona, hún strippari, hún vendiskona, það kallar kynlífsverkakona í dag. Það ekki svona, ertu ekki sammála mér? Maður veit ekkert, sko, í rauninni það ekki neitt svona boðskapur endilega einhvern veginn starfið hennar, hún bara svona vinnur við þetta og þetta ekki svona móraliserandi einhvern veginn mynd. Þetta ekki aðdánavert fólk sem eru fyrirmyndir í þínu lífi? Hvað segirðu? Þetta ekki svona aðdánavert fólk sem eru fyrirmyndir fyrir okkur hinn? Nei, þetta náttúrulega bara karakterar svona þversagna. Já. Og það það sem náttúrulega gerir karaktera áhugaverða, sko. Og hún alveg fyllir upp í það, sko. Og líka eins og Lóa segja, þetta svona ferð án fyrirheits. Þetta svona einhverju tveir heimar sem mætast og það verður einhver svona sprenging og úr því hefst einhver atburðarás sem ófyrirsjáanleg. Já, og spennandi og alltaf því mann líður alltaf eins og það sé eitthvað hræðilegt að fara að gerast. Það getur bara hreinlega ekki enda. Skiptir atburðarás máli eða vill bara svo til að þessi atburðarás svona hægt og bítandi segir okkur eitthvað persónunar? Já, bæði og, sko. Bæði og. Því að það segir okkur eins og bara titill myndarinnar, Anora. Það náttúrulega fjallar hana og gætir alveg sagt að þetta væri, sko, Pretty Woman for the New fyrir þessa öld. Þar sem vendiskona kynnist auðkýfingin nema í þessu tilviki þá hann lægra settur í stígveldinu. Það einhverjir aðrir sem eru raunverulega við stjórnvölin að gefa mikið upp. Þannig að þetta eru svona... Náttúrulega gefa eitthvað upp að þeir sem hafa ekki séð myndina og eru hræddir að við kjöftum sögutræðinu, þeir geta bara slökkt. Nei, bara að ekki ræna upplifuninni. Við hljótum að geta fengið að tala myndina svona... Já, þannig að þetta sem sagt, þetta eru svona, allir þessi karakter eru pínu svona leiksoppar einhverja afla sem þeim æðri eða þannig. Og í rauninni mjög klassísk saga, þú getur alveg sagt þetta sé svona prinsessusaga og hvernig Öskubuska, hún ekki í náðinni, þetta af sama meiði, sko. Öskubusku sem skilað. Já, Öskubuska sem á endanum ekki velkomin, sko. Þannig að þetta náttúrulega bara, þetta náttúrulega stigveldi og heimar sem mætast. Þetta eins og Pretty Woman plus The Wire. Já, þú
vantilega búin að horfa á The Wire. Já. Þetta er eitthvað svona social realismi í fantasíunni. Já, þar sem þú sérð hvernig gangverkið, þú sérð svona glitta inn í gangverkið, hvernig hlutinir virka, hverjir, þú veist, allir hafa sitt hlutverk og svo náttúrulega þarna gæinn Handrukkarinn. Já, hann sem skilin eftir með henni. Já. Sem Ungi handrukkarinn. Handrukkari. Já, sem alltaf á bíl ömmu sinnar. Og geggjaður, sko. Og og einhvern veginn að reyna að vera næs við hennar í þessum hræðilegu aðstæðum. Og hún getur ekki hugsað sér að vera næs við sig, veist, þarna, sko. Já, þetta er bara manneska sem það hefur bara enginn verið næs við hana. Nei. Og líka út að hún í þannig stöðu einhvern veginn að hún vill einhvern veginn berjast fyrir þessu, sko. En eins og sé að berjast fyrir, sko, að hugsanlega komast inn í eitthvað ríkidæmi eða bara að þessi gæi valdana. Hún er einhvern veginn löngu búin að missa af ævintýrunni en er samt ennþá að berjast fyrir því. Það er kannski það sem er í gangi. Já. Og nei. Ég veit ekki alveg hvað að mjög oft þetta sko alls ekki áhugaverð mynd, alls ekki góð, ekkert sko, mjög oft hún alveg ofbáslega fyrirsjálega, því ég yfirleitt horfa myndir og geta aldrei áttum á plottinu eða veit aldrei hvað gerist næst, en einhvern veginn í þessari mynd, þá vissi ég bara nákvæmlega, þú veist það er mjög oft að bara svona, það er myndin þín þá líklega, ef þú nærði ekki öðrum plottum. Nei, bara því hún er svo, eins og Árni segir, hún er náttúrulega svona bara klassískt ævintýri og það er það flotta af þessum við hann, ég veit ekki henni það, hún er mjög svona flott, bara grind, hvernig hún er raunverulega fyrirsjáanleg og svo væmið þarna í lokin þegar hann er búið að sætur, handrukkarinn, þegar hann segist vera á bíl ömmu sinnar og hann ætla að vera góðu við hana, þú veist, mér þetta svo vandræðaleg mynd, sko, einhvern veginn að hún greiðist með enginn að vera góðu við og loksi sér einhver sem er góðu við hana og við einhvern veginn áhorfendurnar erum svona okkur er stilt upp í það að vera, þú veist, ekki mynd dómhörð á kynlífsbransan, mér þetta einhvern veginn þetta með kynlífsbransan og hver er góður og ekki góður, mér þetta bara vera einhver umræða sem að, ég veit ekki átt sér stað fyrir 20-30 árum og klámið og það en ég meina kynlífssenurnar voru góðar þú veist, sjálfar kynlífssenurnar voru alveg, ég meina þessi leikona hreyfir sem voru fallega og svona þetta er, þú veist, erotíst, ég myndi alveg gefa því alveg plús, sko, þú veist, þetta er svona klám þú veist, sérstaklega ef að fólk er ekki búið að horfa klámmyndir lengi og þú veist, þá er þetta bara hressandi svona klám og erotík, myndi ég segja, fara út í það en öðruleit, ég myndi segja klámið og erotíkin fái bara nokkuð hátt hjá mér en allt annað ekki hátt. En ég hef veit fólk tala þegar skrifum þetta kannski og þá er meðal annars að því að þetta byrjar inn á svona kynlífsklúbbi er eiginlega þar í 40 mínútur eða ég veit ekki, cirka og mér fannst María sem tala að það var næstu óbærilegt að vera þann inni, af því að það sé sko að klámið sé einmitt ekki sko svona komin að þessi upphafið. Já, nei, það sé frekar bara erfitt að vera þarna. Já, þú veist, klám og ekki klám, sko. En er það ekki þannig? Já. Á það ekki að vera þannig? Ég myndi halda því að Árni er að segja að þetta hafi verið sko erotíst, að þá hef ég frekar talað að þetta væri svona yfirþyrmandi. Já, kannski síðasta senan er erotísk frekar, þú veist, hitt er náttúrulega bara þú veist, meira klám, en það er alltaf verið svona í að því að þetta geti verið að þarna þú veist, maður sér alveg frá upphafið þarna handrukkarinn að hann verður ástfanginn af henni og hún muni einhvern veginn, þar muni kvikna ást og mér finnst það bara eitthvað svo væmið, ég skil ekki alveg og mér finnst það svo næs Já, en þú veist, það var engin gagnrýni þetta vakti mig ekki til umhugsun ekki neitt sko. En sko mér fannst erotíkin í henni, ef við getum kallað það erotík, mér fannst hún þjóna ákveðin tilgangi í svona af mennsku, eða veist, þetta er svona, hún er alltaf að setja sig í svona þessar stellingar sem svona ætlast til af henni, hún er svona hlutgerð, algjörlega og það er svolítið svona rauði þráðurinn líka þannig gegn. En er það eitthvað nýtt, þú veist, er það ekki bara eitthvað kona sem er í kynlífsiðnaði? Nei, ég held að þessi mynd snúist ekki nýtt og ekki nýtt, ég held að hún snúist bara frábæra karaktera og sagnagerð og ákveðna svona tesu og spennu sem er bara mjög sönn held ég því sem sé svona raunveruleikin í dag sko. Mér fannst þetta alltaf snúast bara manneski sem var í þjónustu við annað fólk og bara
konu sem að vinnur fyrir aðra og einhvern veginn upp á aðra komin og hún hefði getið verið að vinna í bakari, hún hefði getið verið hún hefði getið verið að þrífa. Það var tilviljun að hún vinna þarna. Hún hefði getið verið Hún hefur ekkert pláss í þessum heimi sem stjórnað af öðru fólki og bara í eigu annars fólks heldur það að þjóna því fólki. Við fáum ekkert að vita hann allumis, ekki neitt. Hvaðan hún kemur og svona? Nei, hún ekkert, hún bara eins og skuggamynd, og við sjáum bara þetta ofbeldi og það... Mér fannst maður sjá í svona litlum dítelum í svipnum á henni þegar hún inn í þessum aðstæðum, hún alltaf að halda einhvern veginn composure, hún einhvern veginn alltaf að halda sér saman og því að hún einhvern veginn ætlar ekki að gefast upp. Hún að leita að einhverju svona leið út, einhverju breyki og bara einhverju svona pingulítil detail. Mér fannst það vera að segja okkur hver hún væri. Að hún væri, survivor. Bara einhvern veginn, Hún bara að reyna að lifa af. Já. Eins og allir. Allir í myndin að reyna að lifa af, eða ekki? Jú. Það eitt flott finnst mér atriði þegar hún öskrar og köllunum sem eru búin að öskra finnst það svo óbærilegt að hún sé að öskra þetta verður svona alveg hvað eitt öskur getur verið einhvern veginn öflugt og hvað þeir eruðu einhvern veginn ráðalausir og það líka ákveðin svona og mér finnst hann Sean, vinnur okkar, Sean Baker mér finnst hann gera það svo vel að hann svona oft lokkar mann inn í einhverja aðstæður og svona heldur mann eða svolítið svona kannski óbærilega lengi alveg svo þegar hún hann föst í húsinu og allt þetta skrýtna ofbeldi, þetta svona eins og bara einhverjir svona nett slapstick, en samt mjög raunverulegt, en bara einhvern veginn meira svona kannski eins og hvernig ofbeldi kannski það ekkert eitthvað svona... Það bara pingu fáránlegt. Já, það bara svona einhver fáránlegt í því og oft bara klaufaskap, og svona... Og lítið fáránlegt út með staði. Já, og eitthvað svona... En ég menn alveg þegar þú veist, bara... Tarantino kom með sína myndir, hvað það mörg ás? Ég svo gömul, þú veist. Já, það allt svo strikk og stælast, Það miklu meira glorification, Já, en svona, þá byrjaði svona umræða, þú veist, ofbeldi og hvernig þú veist, það væri og síðan hefur það verið svolítið svona í gangi. Ég finna að það vantar bara svo marga blaðsíður hjá mér í einhvern veginn, þú veist, mér vantar svo marga lykla til að skilja, til að fatta hvað þið eru að meina. Það er augljóst, því ég sá ekkert svona nýtt eitthvað hvernig ofbeldi væri sett í eitthvað áhugavert samhengi, þú veist, ég heldur fjall ekki það er bara búningurinn sem hlutinir eru settir í, og bara svona tóninn sem hann velur sér að segja söguna og mér finnst hann vera alltaf bara mjög trúr þar, og hefur bara gert það mjög konstantli í gegnum sinn feril, En einn að fáum svona bandarísku leikstjórum sem eru með svona stjættarvingil í sínum myndum? Já, allavega eitthvað svona vitundum eitthvað svona, hvernig svona hlutinir virka og kannski að fjalla líka einmitt eins og í Florida Project, ég meina bara eitthvað fólk sem fær aldrei neina athygli, þannig að hann er alveg það. Og bara eins og kannski margir eru bara eiginlega hent í einhverjum heimi sem stjórnað af einhverjum sem eiga og mega, að þá þetta bara þetta svona afgangsfólk. Já, ég meina hann hafði orðaði til dæmis eins og hann talaði það áskornum. Hann hefur talað mjög marga skemmtilega hluti núna á þessu festivalrönni sínu. Eins og hann frábæra ræði á Independent Awards, þar sem hann var bara að tala stöðu kvikmyndagerðarmanna. En þannig áskornum þá einmitt hafði hann orðaði að hann vildi þakka öllum þessum kynlífsverkamönnum, verkafólki, sem hann hafði greinilega leita til, þau höfðu deilt sögum og eitthvað svona ágreinilega kveikt eitthvað í þessu handriti og ég held að þetta snúist ekki eitthvað byltingu sem var fyrir x árum bara í þessum kapitalíska heimi, sérstaklega svona hörðum amerískum heimi þar sem allt bara til sölu og þú átt einhvern veginn, þú þarf bara að vega og meta alla möguleika, að þá hann ekki að stilla sér upp einhvern veginn að dæma eða reyna einhvern veginn að hvernig fólk hegir heldur bara að reyna að skilja og kannski reyna svona varpa einhverju ljósi eins og með hana Annoru okkar, þá það svo bersýnlegt og það svona punktur með lokasinnum finnst mér að hún svona algjört tilfinningalegt úrrek eftir, út af því þú þarft að leggja ekki bara líkamæðin, líka tilfinningalíf og sál og allt einhvern veginn að veði og svo bara einhvern veginn reyna að renna fyrir og halda kúlinu og eins og þú segir, gera þetta ekki þess að
Mér finnst það svo flott hjá hún, sko. En nauðgarinn, eða þú veist þarna maðurinn sem að hún síðan myndar tengsl við þarna í lokin og sem þarna bíl ömmu sinnar. Býtu, ég held að hann hafi ekki verið nauðgari. Nei, umræðan það, hvort hann hafi verið nauðgari og hvort hann vilji verið nauðgari og svo leiðis. Það er hennar hún kann ekki að sína þakklæti Nei, líka hún að reyna að poti hann, sko. Byrja að segja, þú ert með hennar nauðgara augu. Ég þurfa að veða og það er hennar svona pot í hann, sko. Að reyna að vera nasti og vond við hann, sko. Það hún fattar að hann greinilega. Já. En hann var samt svona alveg aðfara nauðgani, var ekki? Nei. Nei. Það er bara hennar, hvað ég var að segja, rýtingur í að íta honum bara frá sér og reyna að meiða hann. Hún hefur kannski ekki góða reynslu af karlmönnum. Nei, líka át af því að hann í því hlutverki að haldinni í ákveðnu stöðu. Hann heldur henni niðri langtímum saman þegar hún vill fara eitthvað annað. Já, en hann náttúrulega líka bara í sömu stöðu. Hann í þjónustu hlutverki fyrir sína gæja, og hann líður ekki vel með það. Það ekki góð vörd fyrir fangaverðin. Hún var eiginlega felld í Hurberg. Já, ég veit að fangaverðir með rosalega slæmtur upp, sko. Sko, hann líka vanur, Sean Baker, að þú veist, hann finnur fólk til þess að leika í bíómyndunum sínum sem að þekkir þennan heim, skilur, hann með ungt fólk, þú veist, hann gerir þetta öðruvísi, þú veist, það finnst þetta vera svo stutt á milli þess að einhvern veginn leika og vera, þú veist, það einhvern veginn opið þarna á milli strippklúbsins og inn á tökusvæðið, inn á tökustæðin. Og mér finnst það skína í gegn í þessari mynd og svona einhver heiðarleiki og bara tilbúin að vinna með fólki sem að þekkir annan raunveruleika heldur en fólk sem að fer vanalega út í kvikmyndagerð og langar að vera leikarar. Þannig að mér finnst það líka og nær þar er eitthvað svona raunsægi sem að snerti þig. Þú trúir þessu. Já. En Oddný trúir þessu ekki? Jú, ég hef alveg séð aðra myndir líka sem fara inn í þennan heim og heimildamindir og þú veist þannig bara, og mér finnst það alveg stórkostlegt auðvitað, finnst mann það jákvætt að einhver skuli fara inn í alla heima, þú veist, án fordóma og hérna. Ég er bara að tala svona stílinn hans sem svolítið, þú veist, þetta eru langar selur, hreyfanlegar kamerur og þú veist einhvern veginn hálflokuð inn í einhverjum heimi, þú veist, sem árandi og þetta er svolítið einkenni á honum. Já, ég held að þetta snúist líka hvernig þú njótir myndarinnar, sko. Ég sá henni í bíó og mér fannst það geggjað, mér fannst það algjör bíómynd og þið veit ekki hvernig maður horfir á myndir í bíó, það er ekkert að trufla mann, sko. Þú er ekki símann? Nei, ég veist, allt annað að horfa á þetta kannski í einhverju tölvu eða eitthvað, ég veit ekki en þetta var svona, fyrir mér var þetta bara svona upplifun sem gjörsamlega heldtók mig frá fyrstu mínútu og svo bara einhvern veginn sparkaði mann út og það er náttúrulega bara einhver galdur þar, sko. Og enda er það staðfest, 4 Óskarar, fyrsta skipti í sögunni. Við erum sammála akademíunni. Og það sem er líka svo fyrsta skipti í sögunni hvað? 4 Óskarar til hans. Hann er sem sagt leikstjóri, handritshöfundur, besta mynd og svo sem er breytan, stóra breytan, er hann klippir myndina sjálfur. Sem er náttúrulega ekkert lenska og Steven Soderbergh skýtur oft myndina sína sjálfur. Kannski Chaplin hefði getað náðu þessu, hann hefði náðu líka músikinni, sko. Svona menn sem að gera allt í myndurum. Þetta er svona höfundamynd. Já, bara svona beyond allir þessi stóru gæjar eins og Scorsese og veist. Hann er raunverulega indie. Já, og ég myndi segja að hann er líka bara nýbylgja, sko. Bara eins og franska nýbylgjan sem tók bara fólk oft út á götu og lét alvöru fólk leika, það er það sem hann hefur, eins og þú ert að nefna. Og þetta er aðferð sem Íslendingar gætu raunverulega tekið upp. Íslendingar hefðu efni á að gera þetta. Já, ég meina, Frikki Þór gerði þetta svolítið með skittunum. Ég meina, aðalhlutverkið þar voru bara 2 dútar sem þekktu heiminn og það er, held ég, galdurinn við þá mynd til dæmis. En þú þarfst líka að vera góður leikstjóri til þess að leggja í það, skilur að vinna með fólki sem er ekki fagmenn í því að leika. Það er alveg flókið, sko, getur ekkert hver sem er gert það og
Hrafn Gunnlaugsson vildi það alltaf, hann var alltaf að velja eitthvað svona Viðar Víkings og eitthvað svona. Hverjir segir? Hrafn Gunnlaugsson, hann var alltaf að velja eitthvað sem voru ekki leikarar. Hann fannst leikarana og meila eðalegja leikara. Já, en það gekk ekki alltaf hjá honum. Nei, hann var kannski í einhverjum öðrum raunveruleika. En já, ég meina, þannig að það er rosa margt bara mjög merkilegt við myndir hans og ég held að það sé bara algjörlega uppskýra. En það er eitthvað svona... Og líka held ég, afsakið, má ég klára, að þetta er svo ófyrirséð, svona lítil mynd, veist, og þetta er svona, ég held að þetta sé líka pínu svona... Það gerist nú reglulega, það er ekki Little Miss Sunshine eða eitthvað svona... Jú, en ekki svona... Það er langt síðan. Nei, ég segi, það gerist reglulega. En hvað heit hún Moonrise King. Já, líka hvað heit hún náttúr? Moonshine. Já, Moonshine. En það var svona litla myndir unnið, en ekki svona afgerandi. Þannig að það er skemmtilegt. Þannig að þessi myndi er bara ódýr og svona bara, þetta er bara ódýr myndi eða eitthvað. Já, það var 840 milljónir og það getur það ódýr. Hún kostaði $6 milljónir og krúið allir sem komið að henni, bara leikarar, krú og allt, teljaði eitthvað í kringu 40 manns, sem er alltaf bara mjög lítið, sérstaklega á amerískan mælikvarða. Það er nú jákvæmt bara, svoleiðis myndi bara geti náð. Já, en hann hefur líka fetað, fyrsta myndina, Tangerine, hafið þið séð hana? Hún er bara stórmerkilega líka og hún er skotin á iPhone og 2 aðalhlutverkin þar eru ekki leikarar sko. Og hún er geggjuð sko. Það er svona fylgir þessari mynd svolítið svona, þetta er mynd af mannfélaginu. Það er frekar anstíkilegt. Samfélaginu. Fólk er að reyna að fá eitthvað hvort frá öðru og það er ekki mikið við mikið talað handrukkarann og hana í lokin sem er svona eitthvað sem gæti verið eðlileg samskipti en það er eiginlega þar með upptalið. Þetta er fólk sem er svona háð hvort öðru með einhverjum hætti. Fólk að reyna að grípa í draum hvors annars eins og samverkakonur hennar á stripstannum að reyna að stela því og það er allir að kúa hvern annan og kúarinn eða ríki maðurinn hennar er sonur eitthvað ennríkari og ekki er fallegt samskiptið milli þeirra hjóna og dómskerfið er í höndunum á þeim sem hafa pening til þess að bara borga sig í gegnum það og sumuleitt er þetta bara fallin veröld skítapleis heimurinn. Já, en það er líka rosalegt sætgjast í henni að því leiti að náttúrulega þeir sem koma hann inn og ráði í raunu veru öllu eru náttúrulega einhverju ólíkarkar sem er mjög lýsandi fyrir okkar tíma og veist. Þannig er Rússland og þannig eru Bandaríkin, það eru ólíkjarkar sem hafa bara tekið þetta yfir. Ég má þetta, mennirnir eiga bara heiminn. Já, ég meina, er ekki núna Rússland og Bandaríkin bara orðin svona eitthvað svona ólíkarka samband, veist. Þannig að, já. Finnst ykkur myndi verið að segja þessar svo? Að þetta sé svona snapshot af okkar tíma til þess að lýsa sko bara föllnu samfélagi. Hefur þetta ekki alltaf verið svona? Það er sem ég er að spyrja eða er þetta lýsing á því að svona er mannskepnan og hefur alltaf verið. Já, allan hún kemur á einhverju svona tíma þar sem hún er að varpa upp svona spegli sem er alveg í dúrumál við það sem er að gerast. Burtséð frá því hversu svona meðvitað það er að tíminn sé réttur og eitthvað svona en auðvitað eins og Lóa segir kannski ríkikallinn sem ræður öllu og allt það hann náttúrulega hefur verið til mjög lengi. Þannig að ég er að hugsa þetta svona í sambandi við vinnu bara almennt sko, mér finnst bara fleiri og fleiri vinnur verða bara eins og einhver kynlífsvinna og mér finnst þetta líka fjallið sko eins og með öll að runga ríkamanninum. Nei, ok, ég veit það ekki, ég myndi aldrei segja það, aldrei nota þessi orð en þú veist, bara þarna, þetta er líka já, bara þessi, aftengdi heimur þarna þú veist, eins og hann, bara strákurinn, ríkistrákurinn sem er bara með tölvuleik bong, kókain, vændiskonu partí,
nammi, partí, allt sem tölvuleik unga drengi dreymir þú veist, en allt of mikið af því skilurðu og stöðugt að þú veist, hann hefur svo mikið aðgang að öllu að hún líður bara illa yfir því skilurðu, það að gera hann vansælan það ekkert nóg fyrir hann ég meina þú veist, þetta ég veit ekki að horfa á þessa mynd og vera mann langar ekkert að vera ríkur eftir að maður horfir á þessa mynd, skiljiði mig það virkar eins og það sé bara eitthvað frekar ógeðslegt að fair og bara eiginlega hræðileg bölvun að eiga ógeðslega mikið pening skiljiði mig, þannig að en svona einhvern veginn það nú svolítið gamalt svona boðskapur já, einmitt, ég veit það ekki en svo einhvern veginn eru þau, þú veist já, allar þessi litlu þjónar, þú veist, það eru stelpunnar á strippklúbnum og handrukkararnir og bara svona ég veit það ekki mér veist þau svona já, mér veist þau svona þessi vinnumarkaður sé bara stækka skilurðu. En það talir þetta einu það því við vitum bara núna nýverið á Íslandi með vinnuleigurnar og hérna allt mannsælið og ræstingafólkið okkar sem að þú veist fær bara ógeðslega laun og hræðilegar svartar skýrslur sem komum það einna reglulega og bara svartu blettur náttúrulega á okkar svona atvinnu sögu verður að segja eins og og þannig að mér finnst svona já þetta vera ég meina það eru þetta fyrst manni sláandi og gott að taka það fyrir þú veist mér finnst það vera komment á vinnu jú, pólitískt, ég er ekki að gagnrýna ég myndi ekki segja, ég bara segja hún snerti mig ekki sem eitthvað svona skiljið eins og bara þessi orðum þetta sé bara merkilegasta mynd einhvern veginn áratúri það fer alveg svona fram mér finnst svona samt alveg ég bara skil það ekki sko en hins vegar finnst mér hún alveg einmitt þegar sko ég þarf að sjá náttúrulega eftir að þið eru búin að segja mér þetta allt þá getur vel verið að þegar maður veit þetta allt hvað hún er eitthvað svona flottur leikstjórin og þú veist ég þekkti ekkert leikstjóran og vissi ekkert þetta einhvern veginn þannig að kannski bara taka bara þetta eru bara 4 myndir taka bara Sean Baker movie night já, seríu varðandi þetta hérna sem að Lóa er að segja að að þetta er ekki bara þeir sem eru lægst í starfsmannalegunum sem eru að þjóna innum ríku, heldur er þetta bílstjórinn og lögfræðingurinn og allt heila settið sko. Það er einhvern tíma var kaldaðsnir setning sem var að reyna að lýsa sem sagði þú veist að hérna, við erum allir töskuberar það er allir bara að bera tösku fyrir ríkakallinn og það er alveg sama hvort þú sett í jakkafötum og hvort þú sittur á þingi eða hvort þú sett sko hérna formaður sjálfstæðisflokks og svona því endanum þá ertu bara að bera tösku fyrir ríkakallinn og sumuleyti er það bóðskapur eða svona, ég sé ekki bóðskapur það er þessi veröld sem er verið að lýsa þann inn í að þetta er eitt stórt bara en finnst ykkur ekki við búin að sjá þetta margar myndir mér finnst ég bara búin að sjá svo margar myndir með þetta bara þessi veruleiki, þú veist, einhver bara þeir sem eru ríkir og eru með öll völd og eru bara svakalega spiltir beita ofbeldi, kom inn þarna og svolítið sætur sjoppustrákurinn sem að reynir eitthvað, þú veist, reynir eitthvað að sýna þeim einhverja viðspyrnu og þá er hann bara brotinn þú veist, hann er bara, þá kemur bara meira ofbeldi og orðið fuck, það segja allir, það er alltaf líka svolítið fyndið, það lítur að vera að ráði gert sko, að það er bara engin setning í myndinni sem ekki eru svona 20 fuck Já, ég skil gott við en mér finnst þetta samt gert á ferskan hátt og mér finnst þetta samt einhvern veginn tímahelgi fyrir bara árið 2025 skilurðu, ok, hún kom út í fyrra en þú veist, mér finnst þetta að vera bara mér finnst hún ná bara einhvern veginn tíðarandanum, mómentinu þú veist þarf ekki að, eða þú veist, ég veit það ekki það er ekki takt að segja svo margar sögur En við erum alltaf að segja sömuna en auðvitað er þetta bara svona já, einhver spegill og eins og þú segir, það er alltaf verið að segja sögunum en að ríka kall og bla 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 en síðan er það bara hvernig þú gerir það hvað karakterinu stillur þetta er ekki alveg þannig sko að við sem alltaf segja sögum sem er bara föst í ykkur lúpu sko heimurinn er að breytast og þessi mynd hittir samtíma okkar hún á mjög ákveðin og sterkan hátt sko. Já, hún alveg hittir naglan á höfuðið og gerir það á ferskan hátt og líka eins og þú komst inn á en þessi sko tilgangsleysi hans og ofgnótt og bara instant gratification endalust sem er bara veist, eitthvað sem held ég að muni verða epidemic sko eftir nokkur ár og sé nú þegar orðið það að vissuleiti Hvað?
svona þessi bara instant gratification bara hafa allt við höndina 20 vídeo og bara fast food forever eins og ég reynda orðað þegar Lóa var að tella þetta upp að hann nýtur alls þess sem að ungi drengi sækjast eftir og þetta er ungsmannskultúrin er bara komin hérna já, nema að það er náttúrulega algjörlega án allra hafta eða hamla því að hann náttúrulega getur bara fengið hvað sem er þannig að það er bara líka geggjur lýsing og mér finnst eitthvað í þessu vera svona þú veist, líka bara hver má vera hamingjusamur og hver getur fengið eitthvað, látið drauma svona rætast og ég veit ekki, mér finnst það svona sorgleg út af því að það er svona þú veist, hver má slaka á og finna ástina og bara lifa og vera til það er svona eins og enginn geta það í þessari mynd einhvern veginn, en bara svona það er einhvern veginn og kannski minnstu líkurnar á því að Nora upplifi eitthvað tímann frið til þess að geta einhvern veginn bara verið til en svo er hún samt svona, þú veist, vel vaksin og við sjáum alltaf rassin á henni og einhvern veginn, ég veit ekki, og svo er þarna maðurinn sem kemur í þessari sjoppu, kemur svona maður sem er á grillinu, er að gera hambúrgara greinilega og maður hugsaði bara hann er búin að vera mjög lengi í sminki, það var alveg svo special effects búið að gera eitthvað á hann og hann kemur svona fram í myndflötinn og segir ekki neitt og þetta er bara 2 sekúndur þess að hann einhvern veginn hann hefur ekkert hlutverk þarna í þessari mynd fannst til með honum og líka þessar konur, þetta ræstingakonurnar sem eru að koma þarna og það eru auðvitað flott, eins og þú ert að segja þá skilur maður, þetta er ekki bara einhver þú veist, myndin nær því auðvitað að maður hugsar þetta, ég er alveg sammála ykkur því sko, sérstaklega þegar þið eru búin að nefna að þá fattar maður að það er ekki, þú veist, þetta er ekki bara þessi kynlífsiðnaður, heldur er þetta sko kynlífsiðnaðurinn og bara ræstingariðnaðurinn og bílstjóri, bara allur iðnaðurinn, þú veist, og allir eru undir einhvern settir og þannig að það auðvitað kemur en mér finnst þetta svona mér finnst maður ekki finna svona ég hugsaði þegar þessi kall hérna kom hambúrgarakallinn þá hugsaði ég svona, nú kemur einhver fallegt sjónarhorn á þetta ofbeldi frá þessum kalli sem var í eldhúsinu fylgdist var að steikja hambúrgara og fylgdist með þessu hræðilega ofbeldi en þá var það einhvern veginn ekkert með Það er eiginlega ekkert breyk sko þegar þið voru að tala svona með enginn mætti tegja sér eftir hamingjunni Það er systirinnar sem hún býr með, er ekki systirinnar og sem eru frekar leiðileg systra samskipti þeirra á milli og þegar hún fer svo heldur hún sé búin að finna draumaprinsinn og þá situr systirinn svona inni með einhverjum gaur eitthvað og þú fær ekki svona tilfinningunni hann er nú 2 fallega sálir sem að fundu hvora aðra það er ekki þannig þú færði þetta frekar svona kaldranarleg sín á allt, því að þú nefndir sko Florida Project sem að þar er nú sannarlega sko svona gimsteinandir að glitra í mannsorpinu sko og þar er bara eiginlega snýst það liggur við að sé óður til svona samkendar og samhygðar og hversu mikið afl það er þótt að fólk margir í þeirri mynd eigi erfiðleikum eða viðhalda því eða hafi kannski ekki sko aðstöðu til þess að blómstra þá er það er fílgútmynd, þetta er ekki fílgútmynd Vá, ég upplifði öfugt með Florida Project ekki fílgútmynd Já, það ekki? Nei, með að gera mann hræðilega vonlausan sko En það er samt vísað í sko hvað Já, en er það ekki líka handrukkarinn í þessari mynd? Willem Dafoe í Florida Project og handrukkarinn í Anoru eru þeir sömu? Þeir eru svona voninnar sko Já, eitthvað svona stundum er ein manneska sem er góð við kannski nóg ég veit það ekki En þar voru kannski fólk á leið sem eða ég bjó í aðstæðum sem voru leituð til tortímingar en þau voru samt ekki svona mér fannst það bara annar fílingur yfir þeirri mynd sko. Hún var jákvæðri, hún var hlýrri þessi er bara stálköld sko. Já, hún er mjög köld en veist, tala bara fullkomlega inn í samtíman sem er kaldur Já, hann er mjög kaldur og bara eins og Lóa er að segja veist, svona, þetta er að færast svo mikið út sko, þetta er ekki bara við kynlífsverkafólk eða bara þetta þjónustu og hvers virðið ertu og hvað pláss hefur í samfélaginu
og sérstaklega eins og þú segir, hver hefur leyfið til að mega vera til, sko, í raun og veru. Og allt það, sko. Og ég held að það sé bara þessi miklu skárra á mörgum öðrum stöðum hérna á Vesturlöndum en til dæmis í Bandaríkjum. Bandaríkin bara mjög harður staður, sko. Ég alveg saman því að þetta með kynlífsiðnað, en það bara hluti af sögunni og eftir 40 mínútur var maður að fara að hugsa á ég að fara að sitja í 2,5 tíma undir þessu. Af því að sumuliti hafa verið gerðar svona myndir sem eru, en hún bara sveigir síðan út úr þessu og þá kemur í ljós að þeir sem eru í kynlífsiðnaðinum að þetta hórirí út allt samfélagið og það eru allir að þjóna líkamanninum og því allir ekki nota sama orð færðu ég að nota hérna á hann. Nei, en móðgekki ráseitt. Nei, en þessi mynd bara einstök að mörgu leyti þó svo að Oddný sé ekki alveg að sjá það, en hún þarf bara að kíkja á Við höfum alltaf svona eitt sem... Já, það er bara mjög nöðsynlegt, en það er líka einstakt við þessa mynd hvað hann búin að vera lengi í bíó og ég held hún sé ekki búin í bíó, sérstaklega núna eftir þetta. Það kemur bróðið bíóstjórans. Þú kynntu myndina, ég hvet fólk til að sjá þetta, mér það skemmt að því að Ég bara veit að hún búin að vera með theatrical run í Bandaríkjunum í meir en 10 mánuði, sem bara einstakt, sem út af því að hún ekki að sigra heiminn, hún sigra heiminn í litlum skrifum. En ég verð bara að segja að því að þið nefnduð, sko, þú spurðir á hann, hefur þú ekki séð þetta og eitthvað svona sem lyklar, ég meina auðvitað, listaverk eru bara mjög oft þannig að maður þarf ákveðna lykla, maður þarf svona pínlítið að fá, þú veist, einhver svona svona smá hvað heitir aðgangsorð og hérna, ég bara hafði það ekki og ég fer mjög lítið í bíó sko undanfærin ár og ég hef mist bara úr þú veist, kannski, ég veit ekki 10 ára í bíó, sko nokkurn veginn, þú veist, þannig ég bara játa mig sigraði líka, ég meina þannig, ég fattaði hann einhvern veginn ekki, sko. Nei, en bíó náttúrulega bara alls konar, það bara dagsformi líka, maður alveg séð myndir sem maður bara alls ekki var að kveikja á, bara þegar mann leiði einhvern veginn, og svo séð maður hana árið síðar og hún bara geggjur. Síðasta mynd sem ég sá í bíó, sem ég varst rosalega góð, hún hét Beautiful. Já. Það er svo langt síðan hún var sitt í háskólabíó. Ég held ég að sé hann í stóra salnum í háskólabíó, það er svo langt síðan. Sko. Já, ég líka mitt. Sem að það var ekki búið að... Ég var alveg 7 myndir eftir síðan þá, sko, en ég meina, það er eiginlega síðast skiptið sem ég sá einhverja mynd og ég veit ekki út af hverju. Svona bara einhvern veginn slærað mann. Ég var hérna þegar ég horfði á þá mynd að hugsaði, þessi mynd er algjört kaflaskil. Nú munum við sjá myndir þessa veröld. Síðan bara komu þeir ekki, sko. Hvað er það eiginlega? Hvað er veröld? Beautiful, það er aðra mynd, kannski búið við til borðum að ræðum hana. Ég þarf að rifja hann upp, en ég er bara mann eftir henni. Er það ekki að Maldovar eða? Nei. Nei, ég veit ekki hvað hann heitir sem að bjóta líka. Ég veit ekki, þetta er náðu að fletta því upp. En hvað, vil ég ræða fleiri myndir? Það sem ég ætlaði að segja, því að þú ætti að segja, hefði verið kannski betra að fá einhvern tíma bjó ég til svona í leikhúsi sem heitir Fordómar, það var að skrifa verkin áður en að frumsýningin er og mér fannst þetta að vera að skipta máli vegna þess að ég er sammálaði sem þú ert að segja, að stundum við betra að koma einhvers þar að verkunum sko, með einhverjum hætti og það skiptir ekkert máli hver tekur að sér að tala þetta meðan þú tala að þú hefur sko bara fallið bara látið myndina draga þig og þú líka, að veist gaman átt að sögumannin draga þig eftir svona óvæntum brautum. Ég satt undir myndinni og var svona í sko linnulausu samtali við hana og átti í erfiðleikum með hana mjög lengi framan eftir. Mér finnst þetta líka vera mynd sem minnst gaman að tala eftir hana. Ég hef bara ekki fundið nógu marga sem að hafa séð hana til þess að tala hana. En ég er bara að fara yfir þetta því að myndi geta verið svo bara... Þú varst hrifin að þessari mynd, ekki? Mér finnst hún vera mjög áhugaverð og var alltaf að hvetja fólk til þess að sjá hana til þess að ég geti farið og rætt hana af því að ég átti erfiðleikum með að sko settla hann einhvern veginn í mér. Ég var í svona hálfgerðu stríði við hana í allan tíman sko. En, satt í þér? Algjörlega, mér finnst þetta að vera, ég sagði bara einhvern tíman helgin að þetta veri myndir sem að myndu vilja vinna Óskarinn. Já. En svo ég verði alltaf að spá og ég er svo ánægð með hvað ég oft rétt fyrir mér en ég sagði, og það var ástæð fyrir því að hún væri sko ágeng mynd mikilvægt málefni í okkar samtíma og það, ég meina að það verði ekki tekið af henni sko. Nei, ég held að öllum þessum myndum, hvað voru 10 myndir útnefndar núna og af þeim öllum
þá er þetta mest aðkallandi myndin, by far sko. Þannig að burt sér frá því síðan hvernig tekst til og allt það. Það er nú gaman að sjá hinna myndirnar og hittast aftur hérna og að vita hvort við erum svona ósammála líka. Mér finnst eins og María Pérez og Substance og svona mörguleiti sniðugt eitthvað svona, en mér finnst það bara ekki í sama flokki á þessar. Mér fannst Substance er nú talað líka svolítið inn í. Jú, en hún finnst hún ekki náði að verða góð bíómynd. Ég var ekki fan. Nei, mér fannst hún ekki vera bara nógu góð bíómynd sko. Nei, ekki í líkingu við þessa. Hún fer svolítið í svona genre dæmið en sem slík þá finnst mér nú samt alveg halda haus upp á vatni sko. Og Dylan myndin og svona fannst mér bara snirtilega gerð mynd sko. Sem ég veit að Lóa fór tvisar á hana í röð. Já, þetta var eins og immersive Bob Dylan tónleika experience. Tribute, þetta voru svo immersive tribute tónleikar með Bob Dylan. Ertu búin að sjá hana? Nei, ekki ennþá sko. Ég á alveg eftir að sjá hana sko en ég fór alltaf inn að hugsa en byrju, ertu ekki búin að horfa á hana 5 tíma Scorsese heimildamyndina? Bob Dylan? Nei, vá, þá bara get ekki beðið fyrir að Herru, við erum byrjað að tala margar aðra myndir en við mælum með þessari mynd, ekki? Nema, Árný, mælum með þessari mynd? Nei, jú, bara alltaf ræðum hana þá, þú veist, en ég myndi ekkert mæla, ég myndi freka bara mæla með myndinu þínum Óla Prygg eða Kúrika Norðursins. Já, ég sá hana ekki, sko. Þú verður að horfa á hana. Hún er á RÚV sarpunum. En þið mælið með henni, eða viljið mæla með einhverju öðru myndu? Ég mæli með Anora út af því að þetta er náttúrulega líka bara ástarsaga. Já, hún er það. Og ástarsaga, það er alltaf gaman að sjá góða ástarsaga. Væmin ástarsaga sem að þykist vera eitthvað svona talallir raunveruleikans. Ég fíla það. Ég fannst þetta alls ekki væmin, sko. Þú veist út af því að En við mælum með henni ég mæli með henni og meðal annars út af þessu sem er komið fram hérna það er gaman að fara í bíó og stundum er gaman að sko tala myndirnar eftir það er til þess aðstæða til þess í Bíóparadís að fara bara og setjast fram og eftir og spjalla myndir. Ég held að það sé nóga plássið þar sko. Kærar þakkir Árný, Lóa og Oddný en það er eitthvað prógram hérna eftir við Rauðaborðið næsti kafli er eftir augnablik. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Já, komið sæl og velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér eru góði gestir sem myndir að nær. Það eru hér Ása Lind Finnbogadóttir, framhaldsskólakennari og plötusnúður og Valgerður Árnadóttir, nemi og aktivisti. Verið velkomnar. Takk. Við erum, núna samankomnar svolítið til þess að velta fyrir okkur svona í samhengi við formannsslaginn í Sjálfstæðisflokknum, ekkert endilega bara út frá honum, en þessum pælingum um svona óþekku embættiskonuna og hvað konur þurfi að gera til þess að sækja fram í stjórnmálum og fleira. Og þetta er kunnulegt stef. Við getum bara litið til Margaretar Thatcher í þessu samhengi. Þetta eru svona konur, þær einhvern veginn svona hjúpa sig með ákveðinu hörku og verða oft svona harðari og svona kaldlindari, af því að við erum nú að tala um Thatcher heldur en kallandir og fyrir vikið þá einhvern veginn öðlastar vinsældir og þá fer maður að velta fyrir sér sko, er það þá að þeirra eiginverðleikum eða ekki og þar fram til göttunum hvað svona í þessu samhengi sjáu þið eitthvað í þessum formannslag og líka bara eftir köstunum, fréttunum og eftir og svona sem að fer með hugan svona að þessu og svona feminismannum í þessu að konur sé nú kannski ekki alveg alltaf æskilegar svona innan gæsalappa í svona stjórnunarstöðum. Já, fyrst þú myndist á Thatcher þá náttúrulega liggur það svolítið beint við að hugsa til Áslaugar Örnu sem að hefur nefnt hana sem svona sína stjórnmálalegu fyrirmynd í fleiri en einu viðtali. Hún tekur þennan svolítið pól einmitt sem hún varst að lýsa að vera svona svolítið eins og kvenmannskall, bara vera ákveðin, vera svolítið köld. Áslaug Arna notar gjarnan húmor
sem þó á kostnað annara eins og við sáum í sko formansræðuninnar á laugardaginn þá, þú veist, voru margir sem að hlusta á hann og sagði bara, hún með Kristrúnu Frostadóttur á heilanum? Hún vísaði til Kristrúnu sexinum. Hún rosalega mikið að vísa til vinstri fólk sem að henni finnst vera að gera eitthvað ránt og benda þeirra mistök en rosa lítið að segja hvað hún ætlar að gera öðruvísi. Og það svona hennar leið til þess að láta í sér heyra og náttúrulega algjörlega ólíku karakter við svo Guðrúnu Hafsteins sem að var í framboði mótinni. Mín upplifun af Guðrúnu Hafsteins, þar sem ég var náttúrulega sjálf varaþingkona, var sko að mér þótti ótrúlega þessi ljúfa kona sem var ekkert nema kurteisinn og elskulheitin gæti tekið svona slæmar ákvarðanir og þingi, eins og bara útlendingafrumvarpi og fleiri. Vegna þess að hún var svo eina af öllum konunum í Sjálfstæðisflokknum sem að heilsaði mér til dæmis. Ég náttúrulega var pírati, ekki uppáhaldi hjá sjálfstæðismönnum, en sko 1-2 þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem heilsuðu mér voru Birgir Ármannsson og Guðrún Hafsteinsdóttir. Og svo voru hina meira svona eins og einhver mean girl sem að bara algjörlega svona útilokuðu mann og gátu ekki einu sinni heilsað sko. Þannig að mér þótti það svona, þú veist, ég hef kannski ekkert mikla innsýn inn í hvernig hlutinni virka hjá Sjálfstæðisflokknum þar sem ég hef aldrei verið í honum og ekki persónulega kunnug fólki þar. En svona að hafa aðeins kynnst þeim þá sér maður svona regin mun á framkomu og því að Áslaugu Arna, ég sé að fólk tala mjög vel hana sem eru vinir hennar og tala hana mjög góða vinkonu og trausta og stuðningsríka en hún svona kannski típan sem að vinur þeirra sem hún græðir eitthvað á að vera vinur, þú veist án þess að ég ætla neitt að vera persónu greinana en mér þótti það svona aðalega munurinn á þeim tveimur að Guðrún Hafsteinsdóttir talaði um þessu gömlu gildi því miður hún nota því miður það hugtak sem mjög umdeilt, stétt með stétt vegna þess að nýnasistar hafa líka tekið það hugtak upp og eru bara núna að dreifa límmiðum allan bæ þar sem stendur stétt með stétt og þá eru þeir að tala um íslensk stétt með íslenskri stétt og Íslendinga vera að styðja hvern annan og þetta svona þjóðernisrembingur sem mjög leitt að Guðrún Hafsteinsdóttir skuli segja þó að sjálfstæðismenn hafi líka notað þessa orðræðu lengi en hún svona stendur fyrir gömul gildi stendur fyrir að gera Sjálfstæðisflokkin great again þú veist, á meðan Áslaugu Arna var kannski meira í þessum bardagaham meira líta fram á við, hún vil kannski meira frjálslindi og Guðrún Hafstein vil kannski meira íhaldssemi þú veist, þetta var svona svolítið íhaldssemin og frjálslindi að takast á þannig að já, þetta var samt svo mjótt á munum á milli að það í rauninni ekki að segja að Guðrún Hafsteins hafi borið einhvern svakalegan sigur og bítum. Þú veist, þetta eru 19 atkvæði sem munar. Vestmannaeyingarnir eru brjálæðir. Já. Að 19 atkvæði, ég meina þeir hefðu, á úrslitin hefðu mögulega farið á annan veg ef að þeir hefðu ekki verið viðtæftir í einni sinni heima. Já. Og þannig að þetta alveg, þetta svona 19 atkvæði, þetta ekki neitt. Nei, þetta já, þeir voru með 15 atkvæði og þá hefði þurft að endur kjósa, sem sagt hefði þeir komið með það á móti þessum 19. Já, ég verða viðurkenna, ég sko horfði ekki á stefnuræður þeirra alla, ég sá bara í fréttum, sem sagt, þannig að ég svona, en sko, ég tók alveg eftir þessu með Áslaugu Örnu mitt, hvað hún svona, upptekin af að vera alltaf að skjóta á vinstra fólk eða á stjórnvöld. En varðandi óþekku stelpuna, ég svona bara, sko, já, ég hef ekkert sko krufið þetta neitt eitthvað sérstaklega, en svona bara það sem ég séð af þeim í fréttum, þú veist, þá finnst mér að því við ætlum að tala um það, mögulega, eða hvað, óþekku stelpuna, ég meina, kannski af því hún yngri, ég veit ekki, þá finnst mér Áslaugu Arna vera miklu meira svona óþekk stelpa, en það kannski, einmitt, Guðrún meira svona hefðbundnari og náttúrulega eldri og svona, hún var kannski með, það var sagt í fréttinu, hún hafði talað svona verið svona persónulegri nótum, kannski svolítið móðulegri eða eitthvað svona, Áslaugu Arna meira reyna að vera svona hörð og sína
já, ég veit ekki. Svo, já. En svo erum við náttúrulega komið með sko nýjan borgarstjóra og nýja borgarstjórn sem eru bara konur. Við erum með ríkisstjórn sem stýrt af konum og sjáu þið eitthvað minnstur þarna sem að þið greinið svona bara út frá þessum svona feminísku fræðum þetta svona óþekkar konur eða sko þær eru auðvitað mjög ólíkar? Það eru mjög ólíkar, sérstaklega í borgarstjórninni. Og en það er líka bara skemmtilegt. En nei, ég veit það ekki sko. Það er þetta með sko að vera óþekk, nei, maður er kannski ekki beint óþekkur til þess að vekja athygli, en svo er spurning sko ef manni verður eitthvað á, að þá er einhvern veginn alltaf, finnst mér miklu svona strangara tekið á því ef að sá sem að verður á er kona, að þá allt í einu er það eitthvað rosalegt mál og þú veist, segja einhver sé risaðla, ég meina þegar hann er með risaðlu viðþorf, ég meina það er bara eins og manneskjan hafi bara gert ég veit ekki hvað, og nú er ég að vísa til Höldu Tölge sko, hvernig þú veist, það er eins og hún hafi farið með einhver landráð sko, að kalla einhvern sem er með mjög gamaldags viðþorf eins og þessi að segja fólki hætt að væla sem er að glíma við einhver vandræði. Þú veist að tala um Þorgrím Þráinsson Ég er að tala um þá Þorgrím Þráinsson og Huldu Tölge, þú veist, talandi sko, þú veist, ef að kona segir eitthvað, þú veist, segir eitthvað óvarlega eitthvað, þú veist, mér finnst eins og kallar megi bara segja, ég veit ekki hvað og allt og ekkert, sko, og það er eitthvað eins svona, já, þú veist, það er ekkert gert svo mikið mál úr því. Þú veist, mér finnst það svolítið svona, þú veist, ef okkur verður eitthvað aðeins á og þá er það svo mikið mál og þá eru við svo mjög óþekkar, þú veist. Já, það er svona, ég sammála því og líka sko ef maður horfir á það bara ef að Þorgrímur Þráinsson hefði verið kona og Hulda Tölkis hefði kallað konuna risaðilu, ég held að hafi bara enginn kipt sér upp við það. Þú veist, þetta er Þorgrímur Þráinsson, þetta er kallmaður sem að margir aðrir bera virðingu fyrir og hafa fyllt bara alla sína ævi. Og mér sýndist nú á kommentarkerfinu, það voru aðalega fólk á hans aldri sem að vita hver hann er og þú veist, ég hef ekkert út á hans persónu að setja en það má gagnrýna hann og það má gagnrýna gamaldags viðhorf og það er, þú veist, það áður ekki að vera stórmál að kalla einhvern risaðilu sem er með svolítið risaðilu, þú veist, sjónamið. Þetta er ekkert eitthvað hræðilegt skammaryrði, það er að segja svo miklu verri hluti og risaðalur, miðalda eitthvað, þú veist, það er oft verið, maður er ofta að tala um kannski, ég segi svona mögulega einhvern í miðflokknum að tala um eitthvað og mann finnst þetta svona risa, þú veist, mér finnst eins og hún hafi gert, ég veit ekki hvað. Ég meina, hún sagði líka að vera ómenntaður sem hann er. Ég meina, hún sagði bara sannleikan. Ég meina, og það fyrir eitthvað rosalega fyrir brjósti á fólki, sko. En það er náttúrulega því að hann er með eitthvað plattform eitthvað í öllum skólum landsins ár eftir ár og áratu eftir ár og ég meina, þú veist, hvað með allir menntuðu uppeldisfræðingun og sálfræðingana. Ég fór á fyrirlestur hjá Þorgrími Þráinsinni þegar ég var í grunnskóla. Já. Þá var nú bara eitthvað svona að segja okkur frá Tárbros og takkaskór og Lalla ljósastur eða og svona í mínum huga hefur hann alltaf bara einhvern veginn verið svona karakter en ég tók eftir þessu svona þessum snúning í deilunum. Það er annars vegar að hún kemur hérna fram, kallar hann risaðilu, það fyrir brjóstöðu fólki og sko þá einhvern veginn verður eitthvað svona fúkirða súpa og þetta gerist nú yfirleitt ekki í einhverju tómi, þetta gerist nú yfirleitt líka með aðstoð ákveðna fjölmiðla. Af því að þeir nefnilega eru ansi flinkir að búa sér til smelli út frá andlundum kvenna og fólks í kannski svona femínískri baráttu eða bara fólk í mannréttindabaráttu eða þau sem að svona tala kannski gegn ríkjandi gildum og að því að fólk smellir á það og verður alveg brjálað og þannig að þetta er líka þetta ábyrgð fjölmiðla er ansi stór í hvernig svona við fjöllum konur og það er áhugavert þú myndist að áður en við fórum í loftið að það hefði nú einhverjir kallar verið að tjá sig sigur og sigur og tap
sjálfstæðiskvennina í gær. Já, það var hann Össur Skarphéðinsson sem tjáði sig Sigur Guðrúnar Hafsteinssonar sem Sigur Guðlaugs Þórs af því að hann vildi meina að á bak við þessara kvenna væru einhverjir hrútspunkar sem hann sagði sem að voru þá, þetta væru ennþá stríðandi fylkingar Guðlaugs Þórs og Bjarna Ben og Hádegismóum, hann reyndi að tala meira um Hádegismóu heldur Bjarna Ben í þetta skipti en eins og fræktur orðið þá hefur Guðlaugur Þór og þá hafa þeir tekist á formans embættið, þannig að strax var einhver kall, þú veist, komin með þá skoðun að þær væru einhvers konar brúður þessara, eða þú veist aukaleikarar eða bara fylgja einhverju handriti þessara karla Guðlaugs Þórs og hrútspunkarna í Hádegismóum sem hann kallaði þá og það var líka áhugavert að leið og kona er valið til embættis þá einhvern veginn svona, það eru kallar á bakveðana og það svona skoðun karla og ég svo sem ekkert heldur að rengja það vegna þess að þetta sjálfstæðisflokkurinn og sjálfstæðisflokkurinn byggður upp á karllægum gildum og íhaldssömum gildum og til þess að ná frama í sjálfstæðisflokknum þá þarf kona að samsama sig þeim gildum og ekki vera mjög óþekk og við sáum það nú þegar að konur, mjög reyndar stjórnmálakonur í stríðum straumi flúðu flokkin þannig að 2015-16 eins og bara Þorgerður Katrín, Ragnheiður Elín Klausen, Elín Hirst Unnur Brá fór reyndar kom aftur Þórey, já þær flúðu flokkin vegna þess að þær áttu ekki upp á pallborðið, þær buðu afhróð í kosningum, í prófkjöri og þær sáu bara að þeirra, þú veist, ekkert eitthvað brjálæðislega róttæku femínísku sjónamið, heldur bara svona sjónamið að það eigi sem konur einnig að hafa pláss í flokknum og að það eigi að hlusta á þeirra sjónamið líka, það átti ekki upp á pallborði á þeim tíma og það einu sem voru eftir voru Þórdís Kolbrún og Áslaugu Arna sem voru náttúrulega ofbúslega ungar á þeim tíma og ekki reyndar þannig að það er líka að skoða það og svo sér maður bara Þórdís Kolbrún verður pínu óþekk, hún fer svona pínu gegn stefnunni með sínum skoðunum í utanríkismálum og þá leið og líka bara að fara fram í þessu prófkjöru gegn Jóni Gunnarsinni að taka hans sæti eins og hann eigi þetta annað sæti í Suðvestur út á já, að hún skuli dirfast já, tekið út á kvölunum að hún skuli dirfast að bjóða sig fram í annað sæti þú veist, og það, þú veist hún allavega ákvaða að bjóða sig ekki fram til formans, hún svona sá fyrsti kosti sem ég hefði haldið þegar að Bjarni Ben ákveður að stíga til hliðar, þá hélt ég að hún myndi fara í frambúð en það greinilegt að þetta olli það mikil andstöðu innan Sjálfstæðisflokksins að hún skildi hafa tekið þetta sæti af Jóni Gunnarsinni að hún sá ekki að hún myndi fá nógu mikil stuðning í þetta embætti. Já, það var allavega ekki nógu mikil hvatning einhvern veginn. Það var ekki nógu mikil hvatning. Hún fekk ágæti stöðu í Evrópuþinginu sem talskona barna í Úkraínu sem bara rosalega flott staða fyrir utanríkisráðherra frá Íslandi og unga konu einhvern veginn og upplið. Þetta svona talar kannski svolítið inn í einmitt hennar svona utanríkisstefnu og hennar stefnu. Já, og hún var líka mjög óþekkt núna á laugardaginn. Hún gagnrýndi Bandaríkin og sagði að þau vera á rangri vegferð og það hefur bara ekki gerst. Segja spekingar í ræðu hjá sjálfstæðismönnum að þeir svona taka svona afdráttarlausa afstöðu gegn svona utanríkisstefnu Bandaríkjana. Menn þess að þetta hefur alltaf verið mjög svona kapitalískur auðvitað flokkur sem hefur verið fylgjandi svona bandarískum stefnum. Ég ætlaði einmitt að nefna þetta með Þórdísi Kolbrúnu einmitt. Hún var svolítið svona, var í annari stöðu en þær tvær náttúrulega og gat kannski lyft sér að gaggrina aðeins þá og mér fannst það dálítið flott hjá henni að því nú hef ég ekki verið sérstaklega hrifin af bandarísk til dæmis hernum hér eða
eða svona þeirra það er nú hennar svolítið ég hennar veit það sko, en þess vegna var það ennþá svona svolítið flott sko, að hún skildi einhvern veginn svona alveg markvist nefna það að þetta væri nú ekki góð þróun og þeir væri nú eiginlega skrifa sjálfa sig sem já, ekki lengur leiðtoga hins frjálsa heims eða hvernig sem hún orðaði það sko, bara með sinni framgöngu. En mér langar aðeins að staldra við og svona krifja þetta, af því að þetta er svolítið merkilegt, einmitt út frá þeim sjónum að Þórdís Kolbrún er einn helsti talsmaður hernaðarhyggju Bandaríkjanna hér á landi og ég meina að það var auðvitað Lilja Alfreðs sem að skrifar upp á eitthvað tímann hvenær 2015-16 að herinn komi aftur og hafi aftur einhvers konar svona viðveru. Þetta gerist svo stigmagna svo næstu ár. Katrín Jakobsdóttir, hún allt í einu einhvern veginn orðin í forsvari fyrir NATO og her á Íslandi. Og svo það Þórdís Kolbrún sem tekur við og hún talar þetta mikilvægi og það fjallaði það á RÚV í desember. Mér minnir að hafa verið í desember, það var allavega seint á síðasta ári, að hér væru hátt í 1000 hermenn og gríðarleg uppbygging á Suðurlandi, hernaðarlegum skilningi. Og þetta kom svolítið flatt upp á marga, kannski ekki alla friðasinna sem að hafa fylgst rosalega náið með öllum þessum málum, en þetta er mitt að Þórdís Kolbrún sem að þá talaði Bandaríkin sem bara vinaþjóð og þennan mikilvæga bandamann og hér eigum við að fjölga í herliði og það verður gert markvisst núna næstu mánuði, segir hún. Hún stendur þannig upp á sviði nokkrum mánuðum síðar, 3 mánuðum síðar og svona eiginlega úthúðar Bandaríkja stjórn og talar að þeir séu kannski að bara einhvern veginn missa tökin. Þetta setur okkur í svolítið kjánulega stöðu akkurat núna. Lítur að vera svona gagvart þessum ákvörðunum hennar að vera með risastóran bandarískan her. Já, mér finnst það náttúrulega bagalegt út af fyrir sig að við skulum vera í þeirri stöðu og það er alveg rétt. Hún náttúrulega stóð fyrir því einhver leiti eða stutti það og þannig að mér finnst þetta hressandi óþekkt eða hvað við að tala en ég meina bara, nei og af því að það er náttúrulega búin að verða viðsnúningur í bandarískri utanríkisstefnu og bara stefnu yfir höfuð, þannig að er samt ekki? Já, ég meina margt búið að breytast sko. Þú veist, varðandi mannréttindi eða varðandi tolla og varðandi ýmsar hluti sko, þannig að eins og Guðrún sagði, þau eru náttúrulega svo fylgjandi frjálsum viðskiptum, þannig að þetta kemur illa við Sjálfstæðisflokkinn sko, þessi hótunum að hækka tolla. Þetta er náttúrulega, mjög mikill viðsnúningur og mjög stuttum tíma. Þú veist, það er sögulega ekki hægt að sjá að neinn forseti hafi tekið sér til og gert margar forsetatilskipanir á einu mánuði eins og Trump gerði og margar af þeim bara mjög mikil stefnubreiting fyrir bara bandarískt þjóðfélag og hvernig það er uppbyggt. Þannig að vissulega er þetta algjör viðsnúningur hjá Þórdísi Kolbrúni en það fylgir greinilega því að Trump er núna forseti. Eða annað sem ég velti fyrir mér, fyrir ekki að grípa fram í, hvort að það sé bara svo staðarind að hún er ekki lengur í brúni í Sjálfstæðisflokknum. Hún er alltaf einu bara farin að tala út frá sínu einhjarta en kannski ekki sem ráðherra í Sjálfstæðisflokknum. Það geti verið mikið til í því vegna þess að og líka kannski bara smá pilla á þau sem ekki stuttana til dæmis að vera formaðir út af því en skoðunum sko en ég allan að kann að meta það við fólk og sérstaklega stjórnmálufólk þegar að það vegna nýra upplýsinga ákveður að breyta skoðun og hún er alltaf búin að vera í stjórnmálum núna í 8 ár og hefur greinilega, þú veist, vaxið og tekið inn nýjar upplýsingar og það að hún fái þessa stöð hjá Evrópusambandinu sýnir náttúrulega að hún er að miklu leyti Evrópusinnuð og maður sá það í formannsræðum bæði Áslaugar Örnu og Guðrúnar Hafsteins að þær voru sko ekki á því að við ættum að fara í Evrópusambandi og þeim fannst það algjörlega ámælisvert hjá nýrri ríkisstjórn að ætla að fara í þá vegferð sem er áhugavert vegna þess að það, þú veist það eru allir búin að gleyma því að Bjarni Ben varð formaður á sínum tíma þarna 2009 vegna þess að hann var stuðningsmaður
evrun, að þess að taka upp evru og Evrópusambandsins og á þeim tíma þá þótti meiri hluta sjálfstæðismanna það góð hugmynd eftir hrun en hann bara fór aftur, hann fór inn í þetta íhald og varð alveg eins og hinnir hrútspunkarnir hana og já, þetta áhugavert. Kannski sjáum bara Þórdísi Kolbrún að fara yfir í Viðreisn. Ekki ólíklegt. Það væri ekki ólíklegt. Ég setti status fyrir nokkrum vikum. Af hverju Þórdís Kolbrún ekki Viðreisn? Og setti svona litaðan bakgrunn. Já. Ég man ekki alveg hvað samhengi þetta var. Jú, örugglega eldhúsdagsumræðum eða eitthvað, nei, ég man ekki. Þú veist, ég held að það hafi verið það. Já, einmitt. En hvað, svona, að því við vorum að tala svona óþekkt, þessi, þú veist, svona óþekkar konur sem að svona brjóta reglur og þá annarkvort haldið niðri og það svona, svona einhvern veginn lattar til áhrifa af félögum sínum og samfélaginu og svo það óþekkar konur sem einhvern veginn svona brjótast fram og einhvern veginn af því að þær eru svona sérstakar og uník og fólk tekur eftir þeim sko, þú veist, hvort erum við að tala í þessu samhengi, í stjórnmálum, erum við að tala sérst, og vinstri konur öðruvísi hvað þetta verðar heldur en hægri? Já, sko frjálslyndu feminismi og róttækur vinstri feminismi eiginlega tvennt ólíkt. Frjálslyndu feminismi gengur út á það að þú sért í þessum kapitalíska, karlæga heimi og þú styður hann og að þú viljir fá pláss við þeirra borð en þú viljir ekki breyta borðinu eða breyta forsendunum. En róttækur feminismi náttúrulega að taka á þessu vegna þess að við viljum breyta samfélaginu. Við viljum taka á þessum kynbundna mismun. Við viljum uppræta kynbundið og kynferðslegt ofbeldi gegn konum og þess vegna erum við mun róttækari. Þannig að vinstri konur eru alltaf óþekkari heldur en hægri konur. Vegna þess að hægri konur eru að ýta undir kallaveldi sem hefur verið við lýði í mörg 100 ár. Þó þær séu þó að koma sér að borðinu með þeim. En það bara á meðan þær eru innan viss ramma og við höfum séð það að þegar þær taka ákvarðanir sem stríða gegn þessu karlaveldi þá bara eru þær útskúfar eins og hefur gerst í Sjálfstæðisflokknum og í mörgum hægri flokkum víðsvegar heim. Þannig að já, sjálfsög eru vinstri konur óþekkari og tilbúnari í að taka óvinsælar ákvarðanir. Við sjáum það til dæmis bara Ingibjörg Sólrún. Það tók hana mjög mörg ár að verða borgarstjóri. Ferðalag hennar eftir að kvennalistin var stofnaður og þangað til hún var borgarstjóri voru 20 ár. Það sem að hún var bara að berjast við þessa hrútspunka. Hún var í borgarstjórn eina konan í kvennalistanum, hún var ekki með neitt með sér á móti Davíð Oddssyni sem var með ótrúlegan meirihluta í borgarstjórn á þeim tíma og þú veist, það sýnir bara alveg ótrúlega elju að gefast ekki upp. Þú veist, þær þurft að berjast svona, já, það bara mjög harðan skráp. Bara Ingibjörg Sólrún, Jóhanna Sigurðardóttir og kannski nýlegri dæmi eru Svandís Svavarsdóttir. Þú veist, við sjáum hvað gerðist þegar að hún ætlaði ekki að hlýða og það bara því miður varð endalok vinstri grænna eins og við þekktum þann. Kannski mun hann eiga einhvers konar uppreist en maður veit það ekki. Sjáu þið að því að já, þú nefnir Svandís Svavarsdóttir og þá veit að hugsa ég til Katrínar Jakobsdóttur. Það svona töluverðu munur á því hvernig annars vegar sko svona umræðan var í kringu það þegar hún ákveður að skipta starfsvettvang og draga sig í hlé og svo þegar Bjarni Benediktsson hann boðar til kosninga og dregur sig svo í hlé. Þetta eru tveir svona stórir viðburðir, þetta alveg svona lýðræðislega svona bara svona svolítið sögulegir viðburðir báðir þessir að hún annars vegar sem forsætisráðherra fer og ætlar í forsetaslag og segir sér þá frá öllum skildum og svo aftur með Bjarna sem að þau í rauninni töpuðu bæði svolítið á þessu sem þau gerðu en hætta bæði og draga svo stjórnmálum.
sjáið þið eitthvað mun á því hvernig samfélagið hefur tekið þessu fólki? Og það þá vegna þess að annað þeirra hægri maður og hinn vinstri, eða það vegna þess að annar kalla kona, eða? Mér fannst eins og fólk svona voðalega þetta drengilegt hjá honum Bjarna, svo flott hjá honum. Mér fannst einhvern veginn rosalega mikið einhvern veginn gert og hann hildur rosalega mikið. Já, að stíga til hliðar, bara stórt hjá honum. Ég meina, þú veist, hann búinn að vera með marga skandala einhvern veginn á sínum ferli og þú veist, og svo einhvern veginn og aldrei bara nei, ég sko ekkert að íhuga mínu stöðu og eitthvað og svo þegar hann gerir það þá allt í einu bara, já, mér fannst fólk alveg, ég held að sé, já, spurning hvort það af því hann karlmaður, já, ég held að það hafi áhrif, en svo spurning með vinstri og hægri, ég veit það ekki, ég sammála Völu, ég held að vinstri stjórnmálakonur séu kannski aðeins óþekkari eða svona þær eru allavega en að fara á móti þessu kerfi þessu feðraveldi, þessu stigskipta kerfi, þessu kynjakerfi eða hvað við kallum þetta þar sem að karlagildi eru metin hærra og þess vegna segi ég stundum sko já að ég vil fá meiri til dæmis tilfinningar á Alþingi það að segja og meira innsæi og meiri mildi og meiri kvenlega eiginleika, þú veist, af því að einhvern veginn fyrst þurftu konur að verða einmitt svolítið karlalegar, sterkar, sjálfstæðar, þú veist, frekar og ekki einhvern veginn svona til að verða komast að, en núna held ég að sé komin tími til að bæði ekki bara konur, heldur líka kallar, sem sagt að þeir presenteri meiri kvenleg gildi. Ég til dæmis, mér finnst alltaf, ég alltaf eins lítil íþróttakona og ég nú þá hef ég alltaf svolítið gaman af íþróttamönnum sko eftir leiki, þú veist, og körfubolta landsliðsþjálfarinn, þú veist, sem að fekk alveg tár í augunum þegar hann var að tala. Og mér finnst alltaf það svo gleðilegt þegar þeir til dæmis sína tilfinningar. Og ég var nú búin að segja það einhvern tíma fyrir löngu, ég líka ánað með annað hjá íþróttafólki eftir leik, þau segja bara við vorum bara drullu lélegir, eitthvað í leiknum. Nákvæmlega, taka stjórnmálafólk segir aldrei og viðurkennir aldrei að þau hefur gert eitthvað rangt eða verið léleg eða tekið ranga ákvörðun eða neitt. Þannig að mér finnst það hressandi, þannig að kannski ættum við að taka íþróttafólk okkur og og já, og karlar og konur að upphefja meira kvenleg gildi. Það er ekki að meina að upphefja konur, heldur bara þessa kvenlegu eiginleika sem allir hafa í mismiklu mæli og já, ég held að við þurfum að samfélag þurfum að þróast meiri þá átt að þessi gildi fái meiri virðingu og þessi gamla tugga sko taka ákvarðanir út frá skynsemi og rökhugsun, ekki tilfinningum. Þú veist, þessi tvíhyggja að gera þeim einhvern veginn eins og þessu minna virði sko. Þú veist, auðvitað á maður ekki verið einhver taugaveiklun að taka ákvarðanir en ég meina ég held að það sé fáar skoðanir sem fólk með sem að ráðast einmitt ekki af tilfinningum og tilfinningarnir eru kompásin okkar. Það segja okkur þegar okkur misboðið og bak við marga skoðanir okkar eru einmitt tilfinningar sem að eru, já, eiga bara að vera leiðaljós, þú veist. Já. En ég tek undir það, sko, mér finnst einmitt mjög mikilvægt að stjórnmálafólk taki meiri ábyrgð þegar þau gera mistök, að þau séu hóværari og auðmjúkari og segi bara ég gerði mistök hérna, nú ætla ég að gera betur og viðurkenni það og mér finnst því miður allt og margar, þú veist, talandi að þetta sé kannski svolítið kvenleg gildi, en þess að konur eru oftar tilbúnar til þess að taka á sig að þær hafi gert mistök og svoleiðis. En mér finnst einmitt margar stjórnmálakonur hafa tekið það upp að vera ekki að viðurkenna að hafa gert einhver mistök. Það sem Katrín Jakobsdóttir gerði til dæmis í viðtali eftir að hún hætti og fór svo beint í forsetaframboð og náði ekki að vinna það og þá fór hún í viðtal og sagði ég hef ekki gert neitt öðruvísi. Hún svona viðurkenndi ekki að þetta hefði kannski
verið mistök og ég er samt alveg sammála því að það var mikið harðar tekið á Katrínu Jakobsdóttur og jafnvel á óréttlátan máta en hún fór beint frá því að vera forsætisráðherra í að sækjast eftir því að ég var að forseti. Það er svolítið stigsmunur á því og að bara hætta sem formaður Sjálfstæðisflokksins og sem óbreyttu þingmaður og ætla að fara úr stjórnmálum. Já, en meira svona, hann boðaði til kosninga náttúrulega, svona öllum að óvörum, allavega samstarfsflokkunum virtist vera og boðaði til kosninga og sko kallaði eftir þeim bara á mjög skömmum tíma sem var til þess að það varð hérna bara svona handagangur í öskunni, þú veist, það var bara stuttur tími í kosningabaráttu og litlir flokkar, einmitt eins og Píratar og sósíalistar, sko einhvern veginn og svo Vinstri græn, einhvern veginn svona algjörlega hérna svona urðu gjörsamlega aftur úr bæði vegna fjármagns og svo auðvitað líka bara vegna mannskaps og tengsla því að það var engin tími til þess að undirbúa neitt en svona, já, bursi kannski frá því þá hérna, en það hann auðvitað tekur þessa risastóru ákvörðun líka sko. Þannig að það er kannski svona frekar í því samhengi, þú veist að hann hverfur ekki fyrst frá stjórnmálum, þú veist, hann sprengir stjórnina sem að hann langar að yfirgefa. Að vera við stjórnvölin, já, það er rétt. Það hefði verið smartar á honum, hefði hann bara sagt og ég segja mér sem formaður og sé að, þú veist, það er einhver annar sem að þarf að taka þetta áfram, en hann gerði það ekki. Hann var það sjálfsörugur að hann hélt að hann myndi hafa þessar kosningar og það myndi ganga betur. Þetta voru náttúrulega versta útkoma kostninga í sögu Sjálfstæðisflokksins. Þannig að já, hann hefði náttúrulega líka mátt segja af sig bara í einhverju öðrum skandal sem að hann hefur verið viðloðin, skiluru, sölu Íslandsbanka eða borgunar enn fyrr og þú veist, þetta er svo margt sem hann hefur gert sem að var algjör ástæða til þess að segja af sér en hann gerði ekki. Ég ætla að segja einmitt já og svo sjálfsörugur að hann tók aðna nokkur ráðherra, er það ekki embætti? Jú. Voru ekki 1-3. Þú gaf út þetta helvitis kvalveilefi en hérna skulum ekki láta þetta snúast það og mína gremju. Nei, nákvæmlega. Já, þetta er áhugavert en sko, nú myndu sumir segja að þið værið algjöru vitleysingar að halda þessu fram að konur í þessu samfélagi hefðu það eitthvað slæmt. Hér erum við með kvenborgarstjórn, kvenríkistjórn, við erum með konur í öllum stjórnum fyrirtækja af því að það er bara búið að innleiða það samkvæmt lögum. Það eru hérna eitthvað sem heitir jafnlaunavottanir sem er, þú veist, fer svona tvennum sögum afrendar. En hérna konur sækja fram í háskólanámi, það eru í sko meirhluta þeirra sem að bara kenna börnum og þær eru sko svona mjög víða í mjög áhrifamiklum hlutverkum. Eru konur kannski bara komnar á sama stað og kallar í íslensku samfélagi? Vilt þú taka þetta? Já. Þú sér mér mjög góða Já, ég veit ekki hvað, við þurfum bara að hætta að væla. Við ráðum öllum helstu hérna einmitt. En svo er einmitt spurning, sko, þetta er flókið vegna þess að sko bara svo staðreind að þú veist 1 af hverjum 4 konum verður fyrir kynferðisofbeldi, stór hluti á barnsaldri, bara það eitt og sér og 90% gerenda eru karlmenn, þótt að það séu þetta til hvern gerendur. Að já, þannig að bara þetta með kynbundna ofbeldið, sko, það er einhvern veginn og það að það séu núna í öllum helstu stöðum, sko, og fólk er bara, hvað er bara komið mæðraveldi og ég var eitthvað, þú veist, tjá mig þetta, ég meina, ég segi, já, kannski ef við höfum þetta svona í 2000 ár, þá kannski verður komið mæðraveldi, en ég meina, þú veist, þetta er eins og maðurinn, einhver gamall maður á samfélagsmiðlum þegar það var einhver listasýning sem að kona stóð fyrir og kona var hérna listamaðurinn og sá sem að setti sýningun upp var líka listamaður
og eitthvað og þá kom kallinn á hérna samfélagsmiðlum, hvað, bara útiloka kalla frá listasýningum, þú veist, af því það var ein sýning þar sem allt voru konur og ég meina hvað með all árin og áratugin og árhundriðina þar sem alla listasýningarnir voru bara kallmenn, ég meina, þú veist, þetta svo mikil, þetta svo, ég skil það ekki, mér finnst svo skrítið einhvern veginn, hvað, já, margir eru hörundsárir og hvað margir eru óöryggir með sína stöðu og einhvern veginn finnast þeir þurfa að fara í einhverja vörn bara af því að einhver annar hópur að styrkjast. Getum við ekki bara leyft öðrum að styrkjast á þess að við förum eitthvað að halda það sé verið að taka eitthvað frá okkur? Ég meina, Já, og þó svo að sko jafnræðið sé meira í stjórnmálum núna, þá kynjahallinn mjög mikill á atvinnusviðinu. Launamunu kynjana ennþá rúm 20% og það út af því að kvennastörf, þessi típisku kvennastörf sem umönnun, kennsla, læknar, það eru fleiri konur sem eru læknar, ég ekki að segja læknar séu reynda með láglaun, en þetta eru láglaunastöður sem konur eru meira í og þess vegna kynbundin launamunur ennþá 20% þrátt fyrir þess að jafnlaunavottun sem var sett á fyrir 20 árum af frjálslyndum konum, nota bene, þær gerðu það. Það eru kannski ekki einu sinni sammálaði í dag, en þær gerðu það þó, mega eiga það og í stjórnum fyrirtækja, það settur á kvóti að það verður að vera að minnstakosti 1/3 í stjórnum fyrirtækja þar sem eru fleiri en 50 sem starfa sem eru konur og það ekki komið á, það ennþá hallar enn á konur og ég held að sé innan við 30% kvenna sem eru framkvæmdastjórar í þeim fyrirtækjum líka, eða forstjórar. Þannig að svona á einkamarkaði, á atvinnusviðinu, þá eru færri konur í ábyrgðarstöðum. Það opinberi markaðurinn sem að konur virðast vera fleiri. Eða bara jöfn staða kynjanar meiri en við erum ekki einu sinni að sjá jafna stöðu kynjana og í alþingi ennþá en þann dag í dag eru fleiri karlmenn og þingi heldur en konur þó að þær sem eru við stjórnvölu núna séu konur þannig að þetta einhver bylgja, við erum á einhverju góðri bylgju að það séu fleiri konur við stjórnvölun akkurat núna en það mjög fallvalt kerfi þetta þú veist, við höfum séð það sögulega að það hægt að kippa því undan okkur bara á næsta kjörtímabili. Við sáum það eftir hrun, þarna voru, þegar Jóhanna Sigurðardóttir var forsætisráðherra, þá voru fleiri konur í ríkisstjórn í fyrsta sinn, en leið og Sjálfstæðisflokkurinn og Framsókn tók við á næsta kjörtímabili, þá minnkaði hlutur kvenna. Þannig að, þú veist, þetta við þurfum einhvern veginn alltaf að vera þessa bardagakindur. Við þurfum alltaf að vera að passa okkar stöðu og gera betur. Það líka það, við sem konur, við þurfum alltaf að vera betur menntaðar með meiri reynslu og hafa okkur betur til þess að fá þessa stöður. Við þurfum alltaf að gera betur en karlmaður. Við þurfum ekki, þú veist, það ekki séns að við sem einhverju jafningjar með jafnmikla reynslu, menntun og slíkt fáum stöðurnar. Það einhvern veginn alltaf kall sem maður fær. Við þurfum alltaf að vera betri en þeir til að fá þeir. Þannig að nei, auðvitað ekki, við erum ekki búin að ná jafnrétti, ekki einu svona Íslandi þó við séum best í því og Íslandi virðist vera, þá langt í land og líka eins og nefndir áðan með þessu orðræðu sem við fáum á okkur leið og við gaggrínum þetta kerfi þetta karllega kerfi eða gaggrínum einhvern ómenntaðan karl sem að predika til barnan okkar hvernig þau eiga að vera og hætta að væla að þá erum við bara tekin fyrir bara við erum teknar fyrir sko, og það því miður bara hræðilegt til dæmis eins og Hulda Tölkis lendi í bara hatrið sem maður sér og fólk leyfir sér að segja á internetinu bara svo hræðilega hluti að manni hefði ekki getað dottað í hug. En hvers vegna það þá kannski bara svo við svona lókum hringnum og förum aftur hérna í Guðrúnu Hafsteinsdóttur. Hún ekki manneskja sem að ég hef til dæmis séð dregna svona sko hérna og tjargað og fiðraða í fjölmiðlum. Það vegna þess að hún svo þægileg og hún stendur vörð þessi gömlu kerfi? Ég myndi að halda það. Hún svona frekar íhaldssöm og svona eða líka smá svona kannski móðuleg, ég veit það ekki. Ég veit ekki okkur ég eitthvað að nefna það við hana en
þú veist, og allir eiga mömmu og þykja vænt mömmu sína og svona, en nei, hún, en sko varandi þetta sem Vala var að segja og varandi það hvort að þær séu orðnar jafnmargar í framkvæmdastjórnum eða, þú veist, bankastjórastöðu hvað það er. Sko ég stundum tala þetta svona, sko ég persónulega mér alveg sama þótt að sé ekki jafnmargar konur bankastjórar og kallar, sko. Þú veist, það ekki markmiði sjálfu sér að helmingurinn af bankastjórnum verði konur. Heldur finnist mér markmið þetta vera sko að leikskólastjórar og bankastjórar væri á sömu launum. Það að segja það að stjórna börnum og menntun og fræðslu og þroska væri metið til jafnhárra launa og það að stjórna peningum eða einhverju húsum eða gröfum eða ég veit ekki hverju. Að það þessi kerfisbundni launamunur milli kynjana, já, hann ennþá til staðar. Og jafnvel þótt hann sé leiðréttur og þá samt örlítill munur, sérstaklega á einkamarkaði, sko. Hann minni kannski þú veist, í ríkis, en samt möguleiki til yfirvinnu og alls konar svona hlutir hafa stundum verið, sko. Þetta svona lúmst, sko. En sko, við þurfum ekkert jafnmargar konur í karlaheimi, við þurfum að taka kvennaheimin og kvenlegu gildin og borga almennilega fyrir þau og meta þau. Já, við viljum þessa eiginleika. Við viljum fólk með þessa hæfileika, innsæi, næmi, mildi. Við viljum það og við viljum að það sé borga almennilega fyrir það. Vegna þess að þetta krefst mikillega tilfinningarlegar orku. Það voru erfitt að mæla það. Nú ég svona að skauta inn í virðismats starfa, skilurðu. Og tilfinningarlega og andlega orka sem að fer í ýmis ummennunar og fræðslu og heilbrigðisstörf og öll þessi sem eru borin upp að stórun hluta konum. Einhvern veginn, fólk sem vinnur á sambýlum eða fólk sem vinnur með fötluðu fólki, það fara ekki áhættu bónusa, meðan þeir sem eru með byssur í bílnum, löggur, kallastörfin einhvern veginn eru metin til miklu hærri launa á svo mörgum sviðum, ekki bara grunnlaunin, sko, heldur líka bara allt svona, sko, að því að mögulega það eitthvað efnislegt, en ég meina við þurfum að fara að meta þessa andlegu tilfinningarlegu hluti og meta þá til launa af því að það skiptir máli. Nú eitthvað sem ég myndi segja, sko, þetta rosalega hvítur feminismi. Já. Þetta mjög hvítur feminismi. Við erum bara að tala einhvern veginn, sko, einmitt að það hann tekur ekki tillit til svo margra annara þátta. Þetta bara, við viljum hugsa menntakonur fyrst og fremst og þær sem eru kannski minna svona jaðarsettar og eru komnar upp á ákveðin svona pall í samfélaginu og við einhvern veginn svona tölum fyrir feminisma fyrir þær með jafnlaunavottunum og öðru slíku eða að jafna laun þeirra á vinnumarkaði ef að þær hafi ákveðna ábyrgð samkvæmt þær sem kennslukonur eða læknar eða hvernig sem það er. Erum við dottnar í þá grefju hér til dæmis? Ég myndi ekki segja það og eins og ég skildi leðamis Ásu, þá var hún ekki bara að benda á kennslustörfin og menntaðar konur heldur líka umönnunar aðila sem eru að megninu til konur líka. Ég hef sjálf unnið á sambýli, það voru svona 90% konur á móti karlmönnum sem að unna á því sambýli. Af erlendum uppruna líka? Fólk af erlendum uppruna líka og auðvitað, þú veist, þurfum við alltaf að vanda okkur að við séum líka að berjast fyrir þeirra réttindum. Það rosalega auðvelt fyrir okkur, hvítar konur á Íslandi að falla í þá gryfju að vera bara boða hvítan feminisma. En ég tel svona allavega hjá vinstri konum í okkar samfélagi meira svona verið að víkka þetta hugtak út. Ég hef sjálf til dæmis út af því að ég vann nú hjá Eflingu og minn stærsti hópi voru konur í ræstingu. Þannig að ég hef reynt að beita mig fyrir því bæði á þingi og í ræðu og riti
að ræstingakonur fái betur laun, að þær séu betur metnar á vinnustöðum og ég hef til dæmis gagnrýnt það að opinberar stofnanir og ríkisstofnanir hafi boðið út ræstingar vegna þess að þessi ræstingafyrirtæki þau að taka stóran hluta þess fjés sem að þessar stofnanir borga fyrir ræstingar á meðan konurnar fá lægri laun og ég var sjálf í ræstingu þegar ég var einsta móðir og fór frá því að vera að vinna hjá Reykjavíkurborg bara með einn vinnustað sem að ég gat þrifið auðveldlega á 2 tímum í það að ISS sem nú heitir Dagar tók það yfir ég fekk 3-falt stærra svæði til að þrífa fyrir sömu laun þannig að ég var í 5 klukkutíma til 6 klukkutíma að þrífa það svæði en fekk jafn há laun og ég hafi verið fyrir 2 til 3 tíma vinnu. Þannig að þetta náttúrulega einmitt gildismatið okkar í samfélaginu. Þetta eru ómissandi störf. Það þarf einhver að þrífa hérna skítinn eftir okkur og það ekkert sjálfsagt að fólk fari í það og fólk gerir það ekki af einhverju hugsjón. Það gerir það vegna þess að það fær ekki önnur störf og kannski og þú veist og við erum að flytja inn fólk í þetta, það rosa lítið af Íslendingum sem að vinna við þrif í dag miðað við bara fyrir 20 árum þegar ég var að vinna við þetta sem einsta móðir þá voru við eiginlega flestar bara íslenskar og þú veist en við sáum þetta gerast en við létum ekki bjóða okkur þetta og fórum í önnur störf og nú eru þú veist innflytjendur að taka þessi störf og það verið að níðast á þeim þess að þau viti ekki einu sinni réttindi sín. Það ekki þannig að Vinnumálastofnun rétti þeim bækling þegar þau mæta til landsins, það var allan ekki þannig þegar ég var inn vinnu í Eflingu og það var eitthvað sem ég rifst með Vinnumálastofnun og Vinnueftirlitið. Þá sagði ég bara, eru þið með bæklinga sem að þið eru með á allum helstu tungumálum sem það skilja þeirra réttindi? Við þess að þegar ég fer út í vinnustaðaeftirlit þá virðast þar hvorki vita að það séu stéttarfélagi, né hvað stéttarfélagi gerir fyrir þær eða hvert þær eiga að leita ef á þeim brotið. Og það var bara eins og að koma tómum kofunum, bara þú veist, það var ekkert búið að þýða efnið yfir á einu sinni ensku á þeim tíma. Þannig að við verðum náttúrulega líka að gera okkur grein fyrir því að veruleikin á Íslandi allt öðruvís en hann var. Við erum 20% fólk sem að býr á Íslandi af erlendum uppruna og við megum ekki falli í þá gryfju að vera eins og Bandaríkin og bara níðast á þessu fólki og En nú myndi kannski einhverju segja, já, en staða karla af erlendum uppruna sem eru til dæmis ekki íslenskumælandi, flóttakarlar, arabískir karlar, brúnir, svartir karlar, nú er þeirra staða svona mun lakari heldur en svona meðal konu á Íslandi og er það þá ekki orðið eitthvað skonar öfugmæli að berjast svona fyrir svona kjörum og feminisma þegar þessi maður eða þessir menn sitja þarna svona einhvern veginn á hakanum? Það eru margir menn í mjög vondri stöðu sko, sérstaklega brúnir og ég verð nú bara svona, þú veist, til að bregðast aðeins við þessu sko, þótt ég hafi nefnt leikskólastjóran sko og bankastjóran sem eiga að vera jafnháum launum, en það er ekki af því að hann er menntaður kennari, ég hef getað sagt ræstingastjórin og bankastjórin að því ég er ekki að tala heldur er ég að tala að þeir sem að vinna kvennastörf eiga að fá jafnhálaun og kallastörf og þá er ég ekki bara að tala þá sem eru menntaðir. Það er bara algjör miskilningur. Ég meina ef að leikskólastjórin er með jafnhálaun og bankastjórin þá er að sjálfsögðu menntaða kennararnir með hærri laun og þá er sjálfsögðu ófaglært fólki sem er að starfa það líka með hærri laun sem er að leysa þá kennarana af. Ég meina, þú veist, þá erum við að meta starfið sem mikilvægt starf og þá að borga hátt fyrir það, hvort sem það er ræstingastarf eða umönnunastarf eða kennslustarf eða heilbrigðisvísindastarf eða hvað sem er. Þannig að ég er ekki sammála því allavega að tala það að við þurfum að hampa kvenlegum gildum meira og meta þau til launa, að það sé einhverju yfirstéttar feminismi. Bara, ég er algjörlega ósammála því en þótt ég hafi tekið svona en þú veist, leikskólastjórinn, hugsa ykkur ábyrðina sem hann ber. Og ég meina, hvað rugl er í gangi, þú veist, með laun, þú veist, einhverja sem ég veit ekki, yfir einhverju verkfræðstofu, en ég meina,
þetta börn og þetta framtíðin og hérna, af hverju þessi störf? Hvað sem það eru faglærð eða ófaglærð ekki metin til hærri launa. Þú veist, það náttúrulega, það skekkjan sem við þurfum að leiðrétta. Og hún á alveg að biðja efri stétt eða millistétt eða menntaða eða ómenntaða. Þetta sama baráttan í mínum huga. En hvað með kallana sem eru Já, á það náttúrulega, þú veist, það eru rosalega margir og sérstaklega einmitt brúnir svartir menn sem eru í vondri stöðu og margir hvítir líka. En mögulega eru þeir kannski, ef við tökum eins og hvítumennina, þeir eru kannski ekki í vondri stöðu af því að þeir eru kallmenn. Þú veist, þeir eru í vondri stöðu af því að kallmenn eins og konur búa við fátækt og búa við alls konar og ofbeldi og hitt og þetta og er í vondri stöðu eða hvað sem hérna, en það þessi auka breyta að sko að vera búa við skort af því að maður er kona, að verða fyrir ofbeldi af því að maður er kona. Sko, já, og þurfa að gera betur af því að maður er kona. En femínísk barátta og rétti í samfélaginu, það gagnast líka köllum sem að hallar á. Öll mannréttinda barátta gagnast fleirum og femínísk barátta það náttúrulega í grunninn. Og ef að við erum að upphefja og tala máli svarta og brúnna kvenna sem í ræstingastörfum, þá gagnast það líka köllunum sem í sömu stöðu. En það líka þannig, nú vitna ég aftur í Eflingu og þar sem við höfum skoðað tölur yfir kalla í láglaunastörfum og konum í láglaunastörfum, að það var mikill launamunur á kvennastörfunum sem voru mikið til ræstingar og umönnun á hjúkrunarheimilum og annað og á kallastörfunum sem mikið til í byggingar iðnaðinum og í matvæla framleiðslu og annað, þeir voru með hærri laun, þó þeir væru ómenntaði kallar af erlendum uppruna, þá voru með hærri laun heldur en konurnar, ómenntar konur af erlendum uppruna. Fyrir utan það líka, eins og við nefndum hérna áður en að við fórum í loftið, að það fullt af fólki á Íslandi í dag sem er vel menntað en fær ekki að starfa innan sín sviðs. Við erum að tala hjúkrunarfólk og sjúkraliða, röntgentækna, tannlækna sem að hér hafa komið, bæði flóttamenn frá Úkraínu, Venezuela og frá öðrum löndum sem fá ekki að starfa. Þau eru ekki metin inn í Íslands samfélag með sína menntun og eru bara að vinna einhver láglaunastörf sem ekki þarfnast menntunar. Þannig að það líka eitthvað sem við þurfum að gera betur. Og ég vil meina að það séu feministar sem að halda uppi allri þessari réttindabaráttu. Þú sérð ekkert hvíta kalla vera að berjast fyrir útlenskum köllum hérna á Íslandi. En þú sérð konur vera að berjast fyrir öllum hópum á Íslandi. Hvort sem að það minni hlutahópar vegna uppruna eða hvort að það hinsegin fólk eða annað. Þá eru það konur sem að halda uppi þessari baráttu vegna þess að við þekkjum kannski svona pínulítið, þú veist, forréttinda blindan okkar alltaf aðeins minni en kallana og við skiljum betur hvað það að verða fyrir mótlæti og þess vegna getum við betur sett okkur inn í annað fólk og hvernig þau verða fyrir mótlæti og reynda að hjálpa þeim. Þannig að ég myndi helst vilja bara að kallar, bara hvítir íslenski kallar, hvort sem eru menntaðir eða ekki, þeir séu líka virkir í baráttu fyrir ýmsum mannréttindum. Að þeir einhvern tímann standu upp og viðurkenni sín eigin forréttindi og þú veist, hafi með þessi kvenlegu gildi sem Ása var að minnast á, bara samkennd og innsæi og tilfinninga til þess að sjá að kannski þurfa þeir að hjálpa öðrum. Eitt að lókum, sjáu þið fyrir ykkur að þetta eftir að gerast með konu í brúnni á Sjálfstæðisflokknum? Hér verði ykkur skonar femínísk framtíð? Nei, stuttasvarið nei. Sjálfstæðisflokkurinn stendur fyrir karlagildi og kapitalisma. Innan þess rúmar mjög þröngt svið feminisma. Það flott að Guðrún Hafsteinsdóttir sé komin í brúna og sé þarna bara til að representa konur, en það mun ekkit skapa neinn
neinar sérstakar breytingar tel ég innan hvorki Sjálfstæðisflokksins né bara hjá hægri sinnuðu fólki yfir höfuð. Hún þarna vegna þess að hún fylgir karllægum gildum og upphefur þeirra málstað. Og ef hún gerði það ekki, þá væri hún ekki hann. Nei, ég sammála sko. Hún einmitt stendur fyrir ákveðna íhaldssemi og ákveðna svona kynþáttafordóma finnst mér sko. Hún er svona, setur þessi nýju eða svona útlendingalög, stimpla sig inn þar og ég held að hún hafi mikið til unnið út af það sem miður. En einhver í vinnunni hjá mér sagði nú kannski bara ágætt að það sé einhver svona rasiskur sem tekur við að já, ég veit ekki, minkarflokkurinn ennþá meira eða stækkara meira eða það ruglar allt með miðflokkinn eða hvað, þú veist hvað að gerast og að það sé betra, þar sé fyrir þá sem á móti Sjálfstæðisflokknum, að það sé betra að það taki einhver svona íhaldssamur við. Ég held einmitt að veri að það hefði verið einhver óþekkur sem að taki við. Já, ég var persónulega, sko, ég hélt með Áslaugu Örnu líka, sko. Að því að hún aðeins fyrir álslindari svona finnst mér heldur en Guðrún sko. Já, ég sá bara fyrir mér að hún myndi eyðileggja flokkinn eins og Bjarni. Já, þú meinar. Vera svo óþekk. Nei, sko, ekki kannski beint að því hún óþekk, heldur bara, þú veist, hún á til að segja bara mjög óvinsæla hluti og gera ýmis mistök, hún hugsar ekki nú kannski áður hún talar. Hún mjög vönduð, hún Guðrún Hafsteinsdóttir. En ég tel samt að hún muni þurfa að ef að þessi flokkur býður afhróð núna í sveitarstjórnarkosningum eftir 1,5 ár, þá mun Guðrún Hafsteinsdóttir þurfa að taka ábyrgð á því og það verður miklu harðar sótt að henni heldur en var við Bjarna Ben, bara vegna þess að hún kona. Ég öfund en ekki það hlutskiptið að vera formaður Sjálfstæðisflokksins og ég veit það mun vera henni og bara hvaða konu sem mjög erfitt. En svo, þú veist, bara erfitt kannski fyrir okkur að vera að meta þetta þar sem við erum bara svo innilega báðar ósammála Sjálfstæðisflokknum í þeirra stefnum og gildum. Já, stelpur, takk kærlega fyrir að koma. Stelpur, konur, þeir eru yngar stelpur. Já, stelpukonur segja alltaf svona. Ég svona stelpukona. Já, það bara mjög sætt. Já. Maður heldur alltaf í stelpunni í sig líka. Já, maður verður að gera það. Já, Valgerður Árna og Ása Lind Finnboga, þakka ykkur kærlega fyrir að ég bara svona spá í spilin með mér og það búið að vera virkilega gaman að hlusta á okkur. Og ég beð ykkur hlustendur og áhorfundur að doka við því að það meira hér handa við hlýja. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Komið sæl og verið velkomin í samræðu málefni líðandi stundar við Rauðaborðið. Ég heiti Oddný Eir og til mín komin góður gestur, það Haukur Arþórsson, stjórnsýslufræðingur við Reykjavíkur Akademíuna, starfandi. Þú hefur nú svona látið svolítið í þér heyra bara á síðustu dögum, eins og alltaf þegar kannski eitthvað er í gangi, þannig að ég bað þig að koma svona til að bara taka stöðuna svona, taka stöðuna á heimsmálunum, hvað þér finnst helst þessi, náttúrulega bara þessi sumir kalla pólanir og allt í nú komin 3 pólar í stöðuna og óöryggi í hver með hverjum í liði, hvað finnst þér svona þessa bara stöðu? Já, þakka ég fyrir að kalla á mig. Ég veit ekki hvar ég á að byrja að því að við erum í svo fjölbreyttum og mótsagnakendum heimi. Við fáum nýjar fréttir kvölds og mótna og hvað rekst á annað og það hægt að taka þetta frá svo óbúslega mörgum sjónarhornum. Ég skal byrja á sjónarhorni sem ég kynntist þegar ég var ungur. Ég fór að vinna við tölvur 1980 og síðan hef ég fylgt svolítið með þeim heimi og núna þegar Musk orðin helsti ráðgjafi við að rífa niður bandaríska stjórnkerfið þá kannast ég við svo margt
úr þessum heimi því hugmyndirnar lýðræðið í tölvuheiminum þær hafa langmest komið úr Kísildalnum og úr Bandaríkjónum og frá Massachusetts þar sem var nú einsunni annar Kísildalur og og þær hafa borist heiminn og þannig að bandaríska lýðræðið með sinni hugmyndum beina lýðræðið og öllu slíku það hefur borist og ég þykist þekkja ýmislegt í hans málflutningi. Já, hjá Musk. Já, hjá Musk og hjá þessum snillingum í Kísildalnum heitir hann ekki Thiel sem gerði bók hugmyndafræði þessa rífa niður lýðræðið og það kom fljótt í ljós í upplýsingatækninni að lýðræðið stendur í vegi fyrir nýsköpun og það er þannig að það er valddreifingin og það er í rauninni að takast á hugmynd Vesturlanda sem verður til eftir frönsku byltingarnar og gengur svo Evrópu þrískiptingu valdsins sem allt gengur út á valddreifingu allt gengur út á að losa vald kóngsins, einvaldsins, keisarans og meðan að til dæmis Putin og Xi í Kína eru einvaldir ráða öllu og þá gengur evrópska hugmyndin út á valddreifingu, þrískiptingu valdsins. Síðan verður gríðaleg valddreifing á síðustu öld, sérstaklega síðustu áratugunum með stofnununum. Sko það er mannréttindastofnun sem setur þjóðfélaginu stóli fyrir dyrnar, það er persónuverndarstofnun og það er... Þessi hugmyndum að séu valddreifingin til þess að ein stofnun geti, eða einn valdakjarnin geti tjekkað annan af. Algjörlega. Til að garantera að það verði ekki misbeiting valds, að þá sé svona hver tjekkar af eftirlitið og þessi eftirlit með eftirlitinu og svo leiðis. Já, algjörlega og hugmyndin er svo að það skipti í rauninni ekkert megin máli þó það verði stjórnarskipti. Þannig að stóra sveiflur hjá þjóðinni, hún sveiflast til hægri, hún sveiflast til vinstri, ekki með vinstri stjórn eða hægri stjórn og hún getur ekkert breytt þjóðfélagsgerðinni mjög mikið. Vegna þess að breytingar taka langan tíma og það eru löng ferli, það eru lýðræðislega ferli, löng ferli. Þetta allt saman og svo reglugerðir og samþykktir og persónuverndarlög og allt þetta hindrar nýsköpun upplýsingatækninnar þar sem menn vilja bara vera frjálsir og gera það sem er sýnist. Hvað sem það er í félagsmiðlum eða öðru. Þannig að þegar að þessi Thiel fer að skrifa þá fer hann að skrifa að það vanti miðlægt vald, það vanti sterkt framkvæmda vald sem getur bara gert það sem er sýnist og taka burt reglugerðirnar. Og þetta fellur mjög vel við klassíska nýfrjálshyggju hjá hægrimönnum, sko. Þannig að hann er að sömu leyti klassískur hægrimaður en sömu leyti sko nýsköpunar maður og hann er svona vann mikið með Musk og er þarna í Kísildalnum og það var sagt frá honum í útvarpsþættum daginn ágætti sig yfirferð hans hugmyndafræði. Þannig að þarna sjáum við takast á hugmyndir valdreifingu og hugmyndir virkilega öflugt miðstýrt vald. En að meðan sko, já, við náttúrulega heyrðum þetta á Íslandi líka strax hjá Davíð Oddssyni þegar hann raunverulega talaði glundróða, raunverulega alltaf ef það var einhver vísir að einhverju valddreifingu og tilraun til að gera valddreifingu að þá fór hann í hina áttina á þeim forsendum að þetta væri bara, sem sagt, já, þetta væri til trafala og þá kannski nota hann ekki orðið nýsköpun en bara framkvæmda gleði. Já. Og þetta leiðir okkur að svona yfirstæðum hugmyndum. Sko, ég er einn af þeim sem hefur kannski gagnrýnt þjóðfélagið og þar með lýðræðið alla ævi. En þá spyrir maður sig, er ekki komið að því að við verjum lýðræðið? Vegna þess að það er þó innan þess sem við fáum að gagnrýna. Við fáum ekki að gagnrýna annar staðar. Og svo framvís. Og ég tel að í Evrópu séu þróuðustu samfélög í sögu mannkynsins.
og ef að við förum eins og varaforseti Bandaríkjanna til Evrópu og segir vandamálið bara þið getið ekkert og skiljið ekkert og hérna þá erum við komið þangað að það sótt að evrópska módelinu, það sótt að lýðræðinu, Evrópusambandinu og hérna sem eini aðilinn í heiminu sem hefur gert eitthvað gegn veldi upplýsingatækninar, hefur gert á persónuverndarlög, sektað Apple, sektað Facebook og Google og fyrir einokunar tilburði, endalausar einokunar, bandarísku auðhringana og svona. Og þarna falla saman Pútínistanir en Pútín og rússneska leyniþjónustan með endalausan áróður gegn Evrópusambandinu eins og við sjáum hægri öflin fá áhrifa hér og nú kemur Bandaríkin með líka og síðan erum við með Íran, síðan erum við með Kína og við erum bara í heimi sem svolítið að loka á lýðræði. En mér finnst svolítið sérstaklega að þú segir sko að við séum hérna í Evrópu meðal þróuðustu ríkja. Ertu að meina þróuðustu lýðræðisríkja eða hvað? Þar sem að því að ég hef svolítið tekið eftir í núna bara síðustu dögum að þá sprettur upp þessi einhver varnarmekanismi hjá okkur Íslendingum að tala okkur í hópi hérna siðuðu þjóða og þróuðu þjóða og eitthvað svoleiðis sko sem að manni finnst bara ég skil ekki alveg á hvaða einhver eins og gömul nýlöndu hugsun maður skilur ekki alveg á hvaða grunni það byggist Sko það byggir á þessum eigendum sem eru í lýðræðisþjóðfélögum Vestur-Evrópu og erum við tilbúin að henda því frá okkur? Erum við tilbúin að henda frá okkur mannréttindunum? Við höfum þau ekki annar staðar. Hversu virði eru þau? Hversu virði eru félagsmálakerfin? Hversu virði baráttu verkalýðshreyfingarinnar? Gamalt fólk í Rússlandi getur étið þessum út í frís. Hversu virði allt það sem við höfum? Við höfum fátækt. Við höfum lýðræði sem viljum laga betur til. Við höfum allt mögulegt. En við höfum þó meiri hjálparkerfi og betra samfélag en sennilega nokkuð tíman í sögu mannkynsins. Og það ekki bara sko derringur og einhver yfirstéttarhyggja að segja þetta. Þetta raunverulegt og við getum orðið að standa upp og berjast fyrir þessu. En ertu samt vissum að við stöndum undir því þar að segja ég skil vel að þú viljir ekki bara leggja jöfnu allar þjóðir sem sagt einræðisríki og lýðræðisríki þótt eins og þú segir að þú hefur tekið sjálfur þátt í því og við getum vissulega ennþá gagnrýnt lýðræðisríki fyrir að vera ekki nógu lýðræðisleg og við höfum talað hérna saman valda elítur til dæmis sko og spillingu og annað þar sem að raunverulega þessi samtrygging verður þá verður þetta lýðræðis fyrirkomulega svolítið óþarflega líkt einræðis fyrirkomulögum og tala nú ekki tæknirissana og stórveldis auðhringjana sko sem að okkar lýðræðisríki virðast ekki hafa mjög mikið bolmagn til þess að stoppa sko, eða tjekka af sko. Þannig að sko, hvað stendur þá eftir af því ef að við erum til dæmis og svo Bandaríkin hafa náttúrulega talið sig vera lýðræðisríki hver opaslega hann hérna einráður enginn að fara að tjekka hann af hann Trump og Musk og þessi Kísildals lið á móti honum sko hvar liggur línar þá eiginlega hvaða lönd þetta þá sem þú ert að tala sem eru svona lýðræðisleg Þetta góð spurning hjá þér sko þetta sko Bandaríkin að sömu leitum eða flestu leitum með sömu uppbyggingu stjórnkerfis og Vestur-Evrópa hún með fullt af stofnunum og hún með njósnastofnanir, hún með skattheimtu og hún með félagsmálastofnanir, hún með heilbrigðiskerfi þótt allt sé þetta kannski lakara enn í Evrópu. Hún ekki með samneyslu eins og lestarkerfin í Evrópu sem kannski að flottast í sögum mannkynsins og svo framvegis og sem við stundum gleymum, svo ég segi það nú eins og enn. En það sem að stjórnsýslufræðingum myndi segja að Trump og Musk mistakast að eyðileggja bandaríska stjórnkerfið vegna þess að valddreifingin svo mikið. Það tekur alltaf einn við að öðrum. Það tekur réttarkerfi við, það tekur við dómstóll, það getur við stofnun með völd og svo framvis og svo framvis. Þannig að þegar þú ætlar að fara að brjóta þetta kerfi niður,
þá kemur í ljós að valddreifingin sko svona eins og vietnamski herinn var þegar Bandaríkjum var ráðast þar. Þegar að þeir náðu einni víglínu þá kom reis bara önnur upp og það bara var endalaust af því að það var fólkið sem reis upp. Í Bandaríkjum er ekki að tala um fólkið, ég er að tala um stofnanirnar og þú hefur þessi flóknu ríkiskerfi. Það er ekkert auðvelt að brjóta þau tilbaka. Það sem er raunverulega vilji þeirra í Kísildalnum, það er að brjóta það tilbaka og búa til miklu einfaldar og skilvirkara kerfi með svona einræðistilburðum. Það er miklu fleira í þessu. Það er til dæmis þessi óskaplega, við skulum halda okkur við þetta til að byrja með. Tæknimálin, hvernig raunverulega, að þú segir að tækni geirinn, þessi með háþróuðustu tækni samfélögum eða geirum, þetta er samfélag stórfyrirtækja í Kísildalum og sem að með einhvers konar samtryggingu eða hvað notar hótunarvald gagnvart ríkisvaldinu og ef að þetta er það að þau vilja frekar fá einfalda valdastruktúruna og koma í veg fyrir valddreifinguna til þess að með því yfirvarpi að vera stuðla frekara nýsköpun og koma hlutunum í framkvæmd. Hvað getum við gert í því? Ég veit það ekki. Við höfum náttúrulega séð kerfi hrynja. Við sáum sovéska kerfi hrynja 1990. Við sáum samband íslenska samvinnufélaga hrynja, það var 80 ára. Við höfum séð kerfi sem hafa verið vel byggð af verkafólki, byggð af alþýðunni, séðu hrynja og þannig, og það getur vel verið við eftir að sjá lýðræði hrynja. En eins og ég segi, það er mikill innbyggður varnarmekanismi inn í. Ég vildi kannski nefna fleira sem fylgir þessari tæknihyggju þarna í Bandaríkjunum. Af hverju er ráðið svona að þessu vók? Það byggir á því til dæmis, það byggir á kynþáttahyggju. Þá segir sem sagt, af hverju fæ ég háskólakennari sem er svertingi? Við vitum að DNA-ið er lakari svertingum en hvítum. Og menn fara bara að segja svona hluti. Hvað á það þýða að ráða konu í þetta starf? Menn ganga svo langt að segja að það veikti lýðræði mjög mikið þegar konu fengu kosningarétt. Og menn segja bara, erðafræðilega er fólk svona skipað niður og menn segja kannski ekki ég er rasisti eða ég er fasisti en menn segja svona hluti og þetta er bara sóta og búða ofur hraða búða skilgreina transfólk ólöglegt að sé ekki til og þetta gerist með fulltingi einhverja valda hópa sem þetta er eitt af þessum einkennum sem er þarna og síðan er annað einkenni til dæmis að lýðræðið hindri okkur í að verða rík og þá það er nokkuð til í því að allt þetta reglugerða kerfi stoppar nýsköpunna svolítið af og ef við höfum séð í Kína þar sem er einfaldar boðlínur þá höfum við séð að millistéttin hefur tvöfaldað sínar tekjur á 10 árum að minnsta kosti 2 ef ekki 3. Þetta var aldrei gerst í sögumankinsins áður og í Bandaríkjunum sem eiga met í þessu þá tvöfaldaðu tekjur millistéttarinnar á 30 árum. Nú, þegar að þeir segi í Kísildalum þið stoppið okkur all í að verða rík þá þeir raun að segja að þið stoppið okkur sjálfa við að verða rík vegna þess að þeir sem í Kísildalnum og fá nýju hugmyndirnir og eru í sprótunum þeir vilja vera eins og Zuckerberger eða eins og hjá Meta og þeir vilja vera eins og Musk þeir vilja verða gríðarlega auðir af uppfinningum sínum af hugviti sem þeir segjast hafa umfram allt annað fólk svona yfirstéttar hugmyndir eða yfir elítu hugmyndir svona og
En ef við síðan horfum á myndina þá hefur allt þetta tímabil uppkvæmtana í bandarískri upplýsingatækni ekki skilað millistjættin í bandaríkjónu krónu. Hún hefur ekki fengið neitt af afræsturinnum meðan við höfum séð hitt sinns og þetta í Kína en þeim finnst þess að haldið aftur af sér af gróðahyggju sinni. En sko þessi nýsköpun sem að ég ætla nú að segja svokallaða nýsköpun en bara örugglega nýsköpun, já, teknilega nýsköpun, er hún einhverju leyti tengd bara hernaðar framleiðslu og hernaðar uppbyggingu? Já, hún verður auðvitað mjög mikið til í hernaði. Að því að sko einhvern veginn finnst manni það vera dálítið sem að sjaldan rætt beinlínis Núna byrjað að tala íslenskan her og möguleikunum sko umræðan hernaðamál hefur bara eiginlega ekkert verið á dagskrá svo núna kemur hún upp og ég meina tölurnar þegar maður heyri tölurnar hvað fer af landsframleiðslu og hvað fer til hergagna framleiðslu og hvað umverulega ég veit ekki, þessi business þrífst mikið á þessi nýsköpunar teknibusiness virðist þrífast mjög mikið á stríðum Er það ekki bara svolítið staðreynd? Jú, það algjörlega staðreynd og þegar við erum að tala bandaríska nýsköpun sem öll eignuð einkageiranum og kapitalismanum og það hann sem býr hana til og magnar hann upp. Hún öll fóðruð af almannafé vegna þess að það eru geimferðaráætlanirnar hjá NASA og það er kaup ríkisins á nýjum hertólum. Það þetta tvend, það þetta almenna sko peningarnir skila sér ekki til almennings. Almenningur borgar fyrir nýsköpunna í hertólum og í geimferðaráætlunum en síðan það einstaklingar sem hirða gróðan. Þetta svona stóra myndin. Jú, og það við erum að tala í svona fyrirsögnum sko. Og það sé sko almenningur njóti góðs að það komi einhver uppfærsla á tölvuna og það sé svolítið góða og þannig og fleiri geti notið tækni og svoleiðis en þegar, það náttúrulega meira bara það fer alveg fram hjá þörfum almennings þessi nýsköpun að mestu leyti líklega sko ef hún fer mest í hernað en það sem ég spurði áðan hvað við að gera við náttúrulega getum kannski ekki mikið gert í þessu hérna á Íslandi nema í okkar afstöðu þú veist og okkar kannski að vera kannski viðbúin svolítið eigum við líka þá að eyða okkar almannafé til að hernaðar uppbyggingar eða sem sagt að kaupa einhver vopn og senda til Úkraínu eins og hefur verið umrætt. Sko mér finnst skemmtilegt að hugsa það hvað eigum við að gera vegna þess að við sko þurfum líklega að gera eitthvað. Það var grein í Vísi í morgun það að ef Bandaríkin losa tengsl við NATO þá þurfum við að endursemja hervarnarsamningin með Bandaríkin. Hvað ætlum við að gera þá? Hvernig ætlum við að fara því? Síðan spurning, hvað ætlar íslenska pólitíkin að gera? Hvað ætlar nýr formaður sjálfstæðisflokksins að gera? Er hann Evrópusinni eins og breskir íhaldsmenn eða fáum við allt í einu Trump-flokk í sjálfstæðisflokknum? Hvað ætlar sjálfstæðisflokkurinn að verða? Sko, fær nýja ríkisstjórnin stuðning frá ábyrgum aðila sem sjálfstæðisflokkurinn eða förum við að sjá miðflokkin og sjálfstæðisflokkin í einhverju bölvaðri vittleysu. Sko, íslenski stjórnmálamenn þurfa að ákvæða sig hvað þeir ætla að gera og það skiptir miklu máli fyrir okkur hér heima fyrir hvernig við tökum á málunum. Síðan það Evrópusambandið. Þar getum við í rauninni þar getum við í rauninni ekki annað en verið á samband á norðmenn. Af því að norðmenn halda EES uppi og meðan þeir gera það, þá voru við velsett. Við tollfrjálsan aðgang að Evrópusambandinu og við þurfum ekki að fara í borgarastríð út á ESB sem við myndum annars líklega þurfa. En ef norðmenn fara inn, ef Evrópusambandið fær sér hér, ef hún þjappar ræðnar, ætlum við þá að fara þangað. Og þá held ég að til dæmis landbúnaðurinn og sjávarútvörun verða að taka afstöðu vegna þess að við munum aldrei fara inn í Evrópusambandinu með stuðningi atvinnuvegana. Ætlar landbúnaðurinn að fara eins og finnskur landbúnaður að fá evrópska stuðning til þess að vera heimskunda landbúnaður eða sér hann bara sko gróðan í heimahögunum. Hvað sjá í land? Hvað sér útgerðin? Og svo framvegis.
og við stöndum fyrir svo algjörlega nýjum heimi og þannig það reynir svo mikið á stjórnmálumennin okkar núna. Og það reynir á að líka setja hlutin í kannski svolítið nýtt samingi eða tengja upp á nýtt, af því að er ekki tilfellið að umræðan hleypur að rekkur svolítið í svona kaldastriðs umræðan, eins og til dæmis þetta hvort að menn eru á móti Trump og sumir tala hann sem hann hefði talað máli friðarins og vera á móti Putin, en ef að þeir eru nú saman í liði og hvað með Kínverja og ef það er talað þriggja póla valdastruktúra eins og er talað hérna þetta rauða borð núna helgina, sko það er eins og einhvern veginn og hvar kemur Evrópusambandi þá einmitt inn í málið og til hvers þurfum við að flýta okkur að taka þátt í eða sína okkur meðal viljugra þjóða í hernaðar uppbyggingu eða hernaðar sem sagt þáttöku einhvers konar. Af hverju þurfum við að gera það fyrst og fremst ef allir og ert að segja ef valdreifingin þó það mikil í Bandaríkjunum að við eigum ekki á hættu endilega. Ég meina, hvað hefur breyst samt varðandi okkar stöðu á einni nóttu og af hverju það fyrsta eiginlega hugsun að við eigum bara að vera aðeins viljugur að vera með einhverjum í liði, sko? Ég held að við höfum ekkert val í því efni. Ég held að mótsögnin sem við segjum í gamni alvöru varnarleysir mesta vörnin. Ég held að hún sé bara vitleysa. Því miður, hún bara mótsögn. Hún er skemmtileg og hún svolítið sniðug, en hún bara mótsögn. Já, þú skrifaðir það á Facebook að menn væri að segja það að Íslendingar hefur sloppið við bombur af því að þeir hefðu verið hlutlausir en þegar betur að það gáð hefðu við aldrei verið hlutlaus að því hér hafi verið amerísk herstöð. Jafnvel kjarnorkuvopn. Já, en það sem ég vildi nefna að sko, mér finnst nú svolítið leiðilegt að sjá á netuna að menn séu að gera sig að trumpistum eða pútinistum og það sé verið að saka menn svoleiðis vegna þess að sko, málin eru svo miklu flóknari og eitt af þessu svo kalluð landafræðipólitík. Sko, út af hvað gengur hún? Jú, við skulum taka eitt dæmi. Ég hef aðeins verið að lesa The Economist til dæmis þörf heimsins fyrir málma. Sko, rafbíllinn eitthvað að allra versta sem fundið hefur verið upp og það algjör slys fyrir mannin að hafa ekki tekið vetnisbílinn framfyrir. En rafbílinn var fljótlega að gera. Rafbílinn svo einfaldur að hann ekkert mikið flóknar en ryksuga og hann bara gerður. En hvað gerist þá? Jú, hann lagar loftslagið en hann eyðileggur jörðina af því hann þarf svo mikla málma. Japanir hafa ekki málma í bílana. Bandaríkjamenn í algjöru vandræði með málma í bíluna, Musk vantar málma og Japanirnir og engir með nóga málma heima fyrir og í Afríku aðrir en Kínverjar. Þeir geta mókað út þessum ryksugum sem eru þessi nýju rafmagnsbílar alveg endalaust. Og hvað gerir Bandaríkin þá? Þau segja, við þurfum Grænland með alla sína málma fyrir Musk eða við þurfum Úkraínu með alla sína málma. Þannig að máli snýst ekki lýðræðið ekki. Máli snýst kapitalisman og gróðhegjan og þá spyrir maður sig þar sem helmingurinn að námum Úkraínu eru Donbass og í austurhluta Úkraínu. Hvað voru Rússarnir að gera þangað? Og þeir að gera nákvæmlega það sama og eigum við eftir að sjá Úkraínu skiptast í tvend eftir námum milli Bandaríkjanna og Rússlands, alveg svo Póllandi var skipt í tvend milli Hitlers og Stalin í aðdraganda seinni heimsstyrjaldarinnar. Sko, þetta þessi landafræðilega og auðlinda barátta, hún alveg á fullu og hún svo alvarleg að Musk talin eiga vetnisbíl tilbúin fyrir framleiðslulínuna ef hann fær ekki Grænland eða Úkraínu. Japanir búin að sýna á bílasýningum vetnisbíla ef þeir fá ekki nóg mikið af málmum og svo framvís. Þannig að það rafmagnsbílinn sem þarna bakvið þessi stríð og það breytingar í tækni sem bak við þessi stríð en
ekki hugmyndafræði. Menn mistu nú svolítið kúli sem að ókum á Teslum þarna þegar Musk var með þessa nasista kveðu sína og núna bara afgreiðir þú rafmagnsbílana bara á einu bretti að þeir séu á bakvið stríðin, þetta er svolítið svona skuggalegt. En þannig að raunverulega líðræði, svo erum við að tala um líðræði skiptir máli en Íslendingar eru náttúrulega eiga kannski ekki mikið af svona málmum, en við eigum náttúrulega rafmagn og við eigum mikið af auðlindum og ég hef heyrt marga að segja að ég veit ekki að það hafi raunverulega engin áhuga á Íslandi í sjálfu sér þessar þjóðir að því letinu séu við örugg. En einhvern veginn er það ekki bara vitleysa, við hefum það mikið landsvæði og aðgang að siglingaleiðum og auðlindir að ég skil ekki okkur við erum ekki bara að hugsa svolítið okkar stöðu út frá auðlindum þá og líðræði kannski. Já, ég er ekkit vissum að við förum illa út úr þessu. Við getum alveg farið illa út úr þessu tollastríði til dæmis gagnvart Evrópu og Bandaríkjunum. Ég held að við höllum okkur að Evrópu, við erum í EES og ég held að Evrópa setji ekki tolla á okkur. Ég held hins vegar að Bandaríkin skilja okkur ekki eftir út í kuldanum og ég held að við séum þeim megin vegna þess að ef að Bandaríkin ætla sér að taka Grænland með hervaldi, til dæmis ef þeir ætla að taka auðlindirnar þar, þá gera þær með hernum á Keflavíkurflugvelli. Þeir taka það frá Keflavíkurflugvelli, landið. Þannig að við erum hluti af varnarmekanisma eða sóknarmekanisma Bandaríkjanna og þannig að ég gerir ráð fyrir að við fáum ekki slæma tolla. Við gætum á þessum átökum, hvað sem það verður stríðið ekki, þessum tolla átökum og hugmyndafræðilegu átökum og valda átökum auðlindir. Við gætum rætt á öllu saman, eins og við höfum gert hingað til á stríðum. Ok, en Haukur, er ekki svolítið skrítið þá, ef við erum samsek í yfir töku Grænlands, að því að hún verður gerð hérðan þá, eins og þú segir, og við kölluðum nú gjarnan grænlendingja, skrælingja til þess að svona upphefja okkur sjálf til aðgreiningar og ef að þú ert áfram með þessa hugmyndum Evrópulöndin sem þessar þróuðustu þjóðir og setur jáfnvel Bandaríkin þar og við höllum okkur helst að Bandaríkjunum raunverulega á hvaða forsetu getum við samt dreigi línuna þá eins og bara til austurs, þú veist, af hverju við sem sagt er það rétt að við áfram bara hengjum okkur í tengsl við Bandaríkin á þessum forsendum að það sé líðræði í gangi sem að augljóslega er það náttúrulega ekki kannski svo mikið líðræði og er ekki þá önnur þú veist, ef að þessi líðræðisríki leiða til algjörs yfirgangs og ofbeldis í heiminum, þú veist, er það þá nóg að vera með að haka í það boks að þetta sé þó líðræðisríki? Sko, mér finnst að í stóru línunum, þá höfum við verið efnahagslega í samstarfi við Evrópusambandið. Við erum innan þess mengis, Evrópusambandið og við erum saman í liði. Síðan eru Evrópusambandið og Bandaríkin liði í NATO og við erum varnarlega í liði með Bandaríkjónum og þar leiðandi með NATO. Þetta gæti breyst þannig við séum bæði efnahagslega með Evrópu og hernaðarlega með Evrópu. En ég á vona því að okkur sé ekkit, við höfum ekkit endilega val, Ég á vona því að við verðum hernaðarlega með Bandaríkjónum áfram. Vegna stöðu okkar á Atlantshafinu. Og til dæmis gagnvart Úkraínu að við séum þá að taka þátt í að það sé bara eðlileg þekkskylda okkar verandi í þessu bandalagi að halda áfram raunverulega stríðinu þar, að taka þátt í því á eitthvað nátt. Mér sýnist nú að Bandaríkjum muni ekki taka þátt í því, þannig að ef við erum með Bandaríkjunum í herbandalagi þá er það ekkert sjálfsagt, en ef við erum með Evrópuþjóðunum þá væri það sjálfsagt. En er ekki tímabært heldur eða raunsætt að við einhvern veginn slítum okkur bara frá þessu og eins og endur skilgreinum okkar stöðu? Fyrst að svona er breytt staða og nokkuð breytt staða í heiminum, getum við ekki
skoða okkar stöðu út frá einmitt lýðræðis sjónarmiðum, út frá auðlindasjónarmiðum og öðrum sjónarmiðum. Sko, ég hefði gjarnan vilja svara þessu jákvætt. En ég held að sé ekki raunhæft að svara þessu jákvætt. Ég held að heimur sé þannig að sá sterki þarf alltaf að tryggja sig. Við höfum haft smáríkjafræði upp í háskóla í áratugi núna. Baldur Þórhallsson hefur kennt smáríkjafræði, hann hefur skrifað lærðargreinar og sýnt hvernig Ísland hefur verið í skjóli, stóra aðila, meira og minni gegnum aldirnar, og hvernig smáríki þurfa að tengja sér blokkum til þess að tryggja sinn hag. Sko, ég held ég get ekki svara því að við getum myndað okkur einhverja sérstöðu. Að öðru leyti því að það að vera kannski efnahagslega í einni einingu og hernaðlega í annari, það er auðvitað staða sem kannski engin annar er í. En svona í umræðinu, bara finnst þér daglegri umræðu núna, ekki sko sem á stjórnmálasviðinu, heldur bara á kaffistofunni, finnst þér erfiðar að ræða máli núna? Finnst þér þetta hafa svona einhvern veginn snúið svolítið, vera einhvers konar umpólun þannig að fólk eigi vandræði með að staðsitja algjörlega sig, sko? Já, algjörlega, og þetta eru mjög erfið tímar. Sko, ég er alltaf að leita fréttum, ég er alltaf að leita góðum greiningum og ég finn ekki á alþjóðlegu vefum mjög mikið af góðum greiningum. Sko, maður er svolítið fóðraður af fyrirsögnum og það er ósku hætt við því að við erum í upphafi þróunar, við erum í upphafi breytinga. Við sjáum ekkert hver þetta endar og það er svolítið hætt við því að við sofum ekki vel á nóttunni og við séum áhyggjufull og við tölum annarkvort í frösum eða í svona öfgum og við förum að tjá okkur í stórum fyrirsögnum í raun og veru, sko. Og það er kannski það sem ég hef gert hér, sko, í samtalinu núna við þig, vegna þess að það er hætt við því þegar við stöndum fram fyrir breytingunum, við stöndum fram fyrir ógnunum en við höfum ekkert séð þær. Nei, en það sem ég er að hugsa með þessi krafu að ennþá að þú einhvern veginn sért annarkvort sé Zelenski þinn maður eða ekki, annarkvort sé Trump þinn maður eða ekki, eða Putin þinn maður eða ekki, þetta eru svona helstu leikendur er ekki núna og annarkvort viljum við gangi Evrópusambandið eða ekki og þetta eru tóldi vandræðaspurningar. Sko, er ekki hægt svona, ef við tölum bara stjórnsýslufræðilega eða leikjafræðilega eða ég veit ekki hvernig svona getgátu fræðilega en ekki í raunveruleikanum, eins og þú ætti að segja áðan, sko, ekki í raunsæginu. Gæti maður ekki þá sagt, sko, mér finnst Íslendingar eigi að vera bara stuðla að við styðjum við valddreifingu í heiminum, að valdið þjappist ekki á þessa fáu póla, við styðjum viðleitnin til þess að búa til viðhalda eftirlitsstofnunum. Já, þú veit að, sko, þetta er nú það sem ég hef sagt. Sko, ég skrifaði núna bók 3 ákvæði stjórnarskrá. Ég hef svolítið skoðað stjórnarskrána og eitt af því skemmtilegasta í stjórnarskránu okkar eru ósögð orð. Og það er þessi danski lögfræðilegri stíl frá 1848 á dansku ríkisstjórn sem gerir uppkastið að stjórnarskráni. Og fyrsta greinin segir við erum með þingbundna stjórn. Síðan ekki færið mannréttinda ákvæði sem er allt í einu komið prentfrelsi, tjáningafrelsi, fundafrelsi, alls konar frelsi. Og þá komum við að því að við erum með óskrifað lógískt kerfi í stjórnarskránu okkar og öll Evrópuríki. Óskrifuð lógískt kerfi sem þýða að að stjórnkerfið kallar á að þú hafi mannréttindi. Þú þarft ekkert mannréttindi í Rússlandi, þú þarft ekkert mannréttindi í Kína vegna þess að stjórnkerfið kallar ekki á það. Þú þarft ekkert tjáningafrelsi, ríkisstjórnin sér það og þetta er að verða sama í Ameríku þar sem að stóru félagsmiðlarnir sjá bara upplýsinguna og ef að stjórnkerfið kallar ekki á að þú sért upplýstur kjósandi, þú sért upplýstur þetta og til þess að
þú sért fullgildur þáttakendi í lýðræðinu, þá verður að hafa einhvern lágmarksjöfnuð. Þú getur ekki haft sko mansal þar sem þú ert með lýðræði vegna þess að þú þarft að hafa einhvern lágmarksjöfnuð gagvart því að allir eiga að taka ábyrgan þátt í að stjórna ríkinu. Þannig að við erum með óskrifað kerfi í stjórnarskránni okkar og í Evrópu mannréttindi og lýðræði. Þetta hvergi annars þeir í heiminum og hefur verið í Bandaríkjunum og stjórnkerfi þarf þess ekki. Og ef við hættum að vera með lýðræði, þá þurfum ekki mannréttindi, þá þurfum við ekki tjáningafrelsi, þá þurfum við ekki neitt af þessu. Bara óþarfa vesen. Og síðan höfum við tryggt þetta enn betur með stofnanastruktúr sem getur vel verið að ganga á land. Og ég hef nú verið tilbúið sem stjórnsýslufræðingur að tala hvernig á að draga kerfin saman, en ég þori ekki að segja það neitt núna þegar verið að brjóta kerfi. Þá þori ég ekki að tala það. En við höfum byggt upp rosalega mikil kerfi og allt það og þau ganga öll í sömu átt og við viljum, ég tel að okkar sérstað eigi að vera í því að vera með Evrópu og vera með evrópskum hugmyndum og ég tel að við höfum að leggja niður ýmsar deilur sem við sjáum á netinu vegna þess að þegar kemur á svona örlagaríkum tímum þá verðum við að hugsa stóratriðin. Hvað eru stóratriðin? Stóratriðin að við höfum frelsi til að segja það sem við viljum, að við höfum valdreifingu, að það get ekki komið einhver einræðisherrar og lamið allt í klessu og svo framvegis. Þannig ég tel að við þurfum að saminast við sérstaklega vinstri menn og líka öfgahægri menn sem höfum gagnrýnt lýðræðið. Ég hef gagnrýnt lýðræðið fyrir mér ekki nógu gott alla ævi. Nú þarf ég að standa upp nú á þessum örlega tímum eins og aðrir til þess að verja lýðræðið. En hefur gagnrýni þín sko alla ævi? Lagar lýðræðið? Nei, en ertu svona núna að hugsa með þér, þú veist, ef það hefði verið hlustað á þig, þína gagnrýni, að þá væri við ekki í svona vondum málum núna, eitthvað svoleiðis? Nei. Það held ég ekki. En hins vegar sko, skulum en ekki halda að raddir í þjóðfélaginu séu áhrifalausar. Og ég hef oft skrifað eitthvað í stjórnsýslunni eða eitthvað stofnanir eða eitthvað og svo eftir 2-3 ár sér maður að það tekur breytingum og eins hefur maður sér til dæmis skýrslu ríkisendurskoðunar stofnanir og ríkið og allt þróast og allt breytist og raddirnar í þjóðfélaginu, ekki bara mín rödd, heldur allar annara þau hafa áhrif. Og maður hefur stundum séð sko forseta frambjóðan eins og núna síðast þeir komið fram segir, ætla þú að beita þér fyrir þessu, ætla þú að beita þér fyrir þessu en þá kannski áttaspyrjandi sé ekki á því að sér hver rödd í þjóðfélaginu getur, þú þarft ekki að fá eina sláandi eða góða hugmynd og setja hann í vísi til þess að eftir 2 ár verði búið að breyta í þjóðfélaginu, þannig að við öll sem látum í okkur heyra við höfum áhrif. En það er náttúrulega þeir sem eru sko í allræðisríkjum þá er mikill ótti við frjálsa orð, frjálsa raddir, þannig að það er ekkit ósegju svo ótti en nú ætla ég nú að fara að sleppa þér með í bólukaffið í munnlegu prófi eða svona yfirherslu en sko ég er samt aðeins að hugsa þetta þú voruð að tala sko mannréttindin en við höfum aldrei kannski látið sannfærast að við getum haldið þessum grundvallar mannréttindum okkar með gríðarlega ójafnrétti sko og nýfrálshyggju kerfi og svo það er raunverulega sé samrýmanlegt sko og svo eru þessi stórfyrirtæki sem á einhvern hátt bara eiga samskiptamiðlana þannig við finnum núna að það er svolítið svona að þessu til dæmis málfrelsi og mannréttindum sótt sko með beinlínis vegna eignarhaldsins þannig að og svo núna næsta er þetta að sko þessi stríðsrekstur allur hann sé raunverulega bara samrýmanlegur mannréttindum og jafnrétti eða sé óhjákvæmilegur það er þetta óhjákvæmilega kapitalismin sé óhjákvæmilegur til þess að viðhalda einhverju grunni og svo núna er þessi nýsköpun eins og voruð að segja þessi nýsköpun sem verði bara eiga sér stað en þegar maður veit að nýsköpunin er mest í hernaði sko þá náttúrulega pælir maður í því hvort að
Sko, hvort að við getum ekki bara verið óraunsæ og sagt bara, við viljum bara frið, mannréttindi og frið og göngum út frá því og hvað þurfum við að gera til þess, hvaða nýsköpun þurfum við, hvaða samninga þurfum við. Við höfum alveg þessi sömu element hér eins og í Bandaríkjunum, við höfum alveg villta gróðahyggju. Við höfum allar þessar mótsagnir í kapitalisman. Það sem er að gera í Bandaríkjunum getur gerst í Evrópu, getur gerst hér vegna þess að ef að kapitalismin fer úr böndum og við segjum alltaf á Norðurlöndum, þar hafa sósíaldemókratarnir í samvinnu við auðvaldið sett reglusetningu í kringum allt auðvaldið og í Evrópu, það er reglusetning í kringum þetta. Þess vegna eru þeir að sekta stóru bandarísku fyrirtækin sem eru með einhverjum burði í Evrópu. Það er raunverulega hindranir fyrir brjálæðislegan gróða. En við höfum alla þessa mótsagnir eins og þú ert að nefna. Og við höfum það. En við höfum eftir að tala margt. Það er til dæmis, það er ekki bara upplýsingatæknin sem er á fullri ferð, það er líka líftæknin og líftæknin á engan við þetta borða því er virðist í Bandaríkjunum sem er svolítið skrítið vegna þess að líftæknin tók gríðarlega forystu á COVID-tímanum með því að leggja svolítið á ráðin með viðbrögðin og gera mótefni og bóluefni og allt þetta sem var gert og þá fannst mannum kannski lyfjafyrirtækin vera orðin ansi fara að taka lýðræðið af fulltrúunum en þau eiga engan við þetta borð og Kennedy sem er orðin heilbrigðisráðherra í Bandaríkjunum hann er á móti lyfjarísunum og hann er meira sem móti bólusetningum og öllu slíku þannig að þeim er haldið aftur en það sem ég hef verið að tala ég hef náttúrulega bara fylgst með upplýsingatækninni en ég hef svolítið verið að tala bæði upplýsingatæknina og líftæknina vegna þess að hún hvort tveggja keyrir svo rosalega hratt allt það er eins og maðurinn verði fljótlega eilífur vegna líftækninu og svo framvís og það eru svo stóra spurningar þar sem enginn þorir að svara og þegar að amgena og blóðprufur á meirinn helmingi Íslendinga er þá hægt að klóna alla þjóðina? Já, svarið er já, þú gæti búið til íslenska þjóð í Kaliforníu, amgen gæti gert það, þú getur klóna alla þjóðin. Það eru svo stóra spurningar í líftæknin og þær eru bak við þetta líka og framfæriðnar eru svo skelfilegar vegna þess að maðurinn er svo illa fallinn til þess að sjá fyrir afleiðingar gerða sinna. Og hann er fæddur til þess að búa í kyrrstæðu umhverfi og ef þú ert í kyrrstæðu umhverfi þá lærir þú alltaf betur og betur og fær meira og meira reynslu og þá er gamla fólki viturt. Núna er gamla fólki þannig að það er að tala við 14 ára barnabörnir sín til þess að vita hvernig það var nota appið sitt og svo framvís og við erum á ekki bara vegna Trumps og stríðsins í Úkraínu við erum mannkynið á mjög skrýtnum stað sem hefur aldrei komið upp á áður. Og er ekki svolítið einmitt, þetta er núna tími hefur og tilfinningar, núna þurfum við einmitt svolítið að fá fram upplýsingar áður við tökum ákvarðanir. Það er svona einhvern veginn virkilega þessi löngun til þess að pæla í hlutunum. Þannig að það er gaman að takk fyrir að koma Rauðaborðinu Haukur Arþórsson, stjórnsýslufræðingur í Reykjavíkur Akademíunni. Ég bara vona að þú komir aftur og talar aðeins líftæknina kannski við okkur á næstunni. Ég les mér aðeins til og hlustendur og áhorfendur, ég þakka ykkur fyrir að fylgja okkur eftir í þessari samræðu og hérna í allt kvöld. Við erum búin að vera bara með, metnaðarfulla umræðu í allt kvöld og verðum aftur á morgun. Ég þakka öllum viðmælendum og þáttastjórnendum og ykkur helst hlustendum og áhorfendum sem að gerir þessa samræðu að bara frjálsri fjölmiðlun og við viljum náttúrulega gjarnan að þið svona takið þátt í samræðinu á samfélagsmiðlum og deilið efnin okkar og segið fólki frá okkur í útvarpinu 89,1 og sjónvarpi Símans nr. 5 og YouTube og síðan okkar samstöðin.is. Þar má líka styrkja okkur enn frekar eins og með áskrift 2500 krónur til þess að styrkja hérna við dagskrágerðina og munarum minna. Ég þakka Pétri Fjellsteð, Laufey Líndar Ólafsdóttur fyrir að vera með okkur og varpa þessu yfir til ykkar og ég segi góða nótt.
Sameiki, stéttarfélag í almannaþjónustu, óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki borgar- og bæjarstofnana með færri en 25 starfsmenn, í fyrsta sæti félagsmiðstöðin Síin, í öðru sæti frístundaheimilið Frostheimar og í þriðja sæti félagsmiðstöðin Fjörgin. Og hástökkvari ársins 2024 íbúðakjarni Rökkvatjörn. Sameiki, stéttarfélag í almannaþjónustu. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1.